Matou te faatalofa ma toe ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga masani o lenei aso Lulu, o le aso 13 lenei o le masina o Aokuso 2025. O le siufofoga lenei o le laumua ua toe amatalia foi lana tautua aua oe Samoa le atunuu pele i lenei aso. Ae ao ona tatou muamua i le tatou sauniga lotu faaleaiga pei ona saunia e le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Ieremia Allen o le Ekalesia EFKS i Porirua. Usi mai le faafofoga. Ia, faafetai Samoa i lenei taeao fou ua tatou maua. Faafoi pea ia te ia le viiga i lana tausiga ia i tatou lana fanau. Ia, ae alo mai loa mo le tatou tapuaiga i lenei taeao. O le a tatou tapuai atu i le Atua. O ai se alu ae i le mauga o le Alii? O ai se tumau i lona afioaga paia? O le ua i ai lima mamā ma le loto mamā. O le ua le naunau lona loto i le mea faatauvaa, ma ua le tautō faaoleole. Se o tatou tatalo. Le Atua lo matou Tamā Paia e, e le uma lava le agaga faafetai i lau afio, auā matou mafaufau lava taimi o lo matou nei ola. O lau afio lava matou te faamoemoe i ai. Alafa'i manuia mai si o matou atunuu i lenei aso fou. Sauni foi ma tapena i fuafuaga masani faaleaso. Ae valaau atu i lau afio, afio mai, faatasi mai lo Agaga Paia ia te i matou, a o matou faia lenei sauniga faaleaiga. O le matou tatalo lea, i le suafa lava o Iesu lo matou Alii Faaola, ua matou tatalo atu ai. Amene. O le a tatou faalogologo i upu mai i Afioga Paia a le tatou Atua. O le a maua lea i le tusi mai le Feagaiga Fou. Tusi a Evagelia a Luka lona mataupu e 16. Ae ou te faitauina mai le fuaiupu muamua seia oo atu i le fuaiupu e 9. Luka, mataupu e 16, fuaiupu muamua seia oo atu i le fuaiupu e 9. Faafofoga mai i Afioga Paia a le tatou Atua ou te faitauina. Ua fetalai atu foi o ia i ona soo. O le tasi tagata mauoa sa i ai le auauna e pule. Na molia o ia ia te ia, ua ia faamaumau ana mea. Ua na valaau atu ia te ia, ua fai atu i ai, O le a lenei mea ua ou faalogo ai ia te oe? Tala mai ia le tala i mea na e pule i ai. Auā e le toe mafai ona fai oe ma auauna e pule. Ona fai ifo ai lea o le auauna i lona loto, Se a le mea ou te faia? Auā o le a faateaina a'u e lo'u alii i le faiva o auauna e pule. Ou te le mafai ona eli, ou te mai aisi. Ua ou iloa le mea ou te faia, ina ia talia a'u i o latou aiga, pe a tuueseina a'u i le faiva o auauna e pule. Ona amiami lea e ia o tagata taitasi uma, o e na aitalafu i lona alii. Ua fai atu ia i le tasi, Pe fia lau aitalafu i lou alii? Ona fai mai ai lea o ia, O kalone o suauu e 1000. Ua fai atu ia ia te ia, Inā tago ia i lau tusi, ia vave nofo i lalo, ma tusi e 500. Ona fai atu lea o ia i le tasi, Pe fia lau aitalafu? Ae fai mai o ia, O taga saito e 100. Ona fai atu lea o ia ia te ia, Inā tago ia i lau tusi, ma tusi e 80. Ua vivii atu le alii i le auauna amio le tonu, auā ua na togafiti poto, auā e sili le poto o tagata o le olaga nei i lo latou tupulaga, i lo tagata o le malamalama. Ou te fai atu foi ia te outou, o le oa o le amio le tonu, ia outou fai ai uō ma outou, ina ia latou talia mai outou i fale faavavau, pe a oo ina le toe aogā ia mea. Ia faamanuia mai le Atua, tatou faitau faalogologo i ana Afioga Paia, tumau pea ia te ia lona viiga, nei seia oo i le faavavau. O le a maua se upu e taitaiina ai tatou i lenei taeao. Tusi lea na ou faitauina, a o le fuaiupu e 18 e faapea lona faitauina. Ua vivii atu le alii i le auauna amio le tonu, auā o ana togafiti poto, auā e sili le poto o tagata o le olaga nei i lo latou tupulaga, i lo tagata foi o le malamalama. Tatou matua lena, a o le autū o lenei lava aso, o le pule faitogafiti poto. O le pule faitogafiti poto. E mafai foi ona tatou faapea, o le pule poto leaga. O le pule poto leaga. Ou te talitonu, Samoa, ua tatou masani i le ola galulue. Ma so o se galuega lava e moomia ai ni tagata faamaoni, aemaise lava ia i latou o loo fai ma taitai o faauluuluga o galuega. O le upu moni, o latou ia o loo ave i ai le faatuatuaga, a le e ou le galuega, po le owner o le galuega. Auā o le upu moni lava, e lē manaomia e lē e ou le galuega ni tagata le faamaoni, o ni pule poto leaga, pei o le autū foi o lenei taeao. Auā so o se galuega lava ua outou silafia ma ou iloa, e lē asa ma ni tagata le faamaoni. E lē gata i galuega a le Malo, o kamupani, ae so o se galuega lava. Ua oo lava i galuega a le lotu, ua tatou vaaia ma molimauina ai nei vaivaiga ma faaletonu faaletagata. I le toatele o le au lē faamaoni. A o le mea e faanoanoa ai le agaga, e afua mai i taitai, po e o loo i ai le pule, ma e o loo ave i ai le faatuatuaga, ona le faamaoni. Faitauga la o lenei taeao, o loo fetalai ai Iesu i lona ausoo i le Faataoto, Faataoto i le mauoa e ou le galuega, ma le auauna pule e amio le tonu. Fai mai le tala, ua molia atu le auauna pule i le mauoa. Ona aami lea ma fesili atu ai le mauoa, po o le a lenei mea ua ou faalogo ai ia te oe? Ia e tala mai, o a mea ia ua e pule ai, Auā o le taimi nei lava, e lē toe avea ai oe ma auauna pule. Lea na manatu ai loa o ia i se mea e fai, auā fai mai ia, ou te lē mafai ona eli se mea. O lona uiga, ua matua le auauna pule lea. Ae le gata i lea, fai mai e mā e aisi. Aemaise ai, ua taumafai lava o ia e laveai lana galuega o le auauna pule. O lana togafiti poto lea sa fai. Fai mai, ua ia aami i ona uso a auauna, o e lo o nofo aitalafu i lona alii, ma fesili i ai, pe fia lana aitalafu i le alii. Ae fai mai, o kalone suauu e 1000. Ona fai atu lea i ai, tusi i lalo na o le 100, na o le 500. O ia faapea atu foi i nisi, ae fai mai, o taga saito e 100. Ae fai i ai, tusi i lalo na o le 80. Faauta i togafiti poto o le poto leaga, a le o loo i ai le pule. Ona ia avatu lea i le mauoa na faamaumauga. Ae fiafia le mauoa, ma vivii atu ia te ia, le auauna amio le tonu. Ua foliga mai, ua lelei le mea ua faia e le auauna pule. Ae leai, ua le faamaoni i ona tiute ma faiva o loo galue ai. E le o le uiga ea lenā o le tatou matua i lenei taeao. Ua vivii atu le alii i le auauna amio le tonu, ona o ana togafiti poto, auā fai mai, ua sili atu le poto o tagata i le olaga nei i lo lo latou tupulaga. E oo lava i tagata o le malamalama, fai mai ua sili atu. O le a ea le uiga Samoa o lenei faataoto. Atonu tatou te taofi eseese, pe mau eseese foi. A o lo'u a manatu ma lo'u vaivai, e foliga mai o loo faatauaina e le alii le tagata, ae le o le oa po o le tupe. Ioe, e taua le ola o le tagata i le alii. Ae le faapea o le aveesea lea o lou faamaoni. Ia faatumauina pea lo tatou faamaoni i le alii ma lona finagalo. O a lava mea tatou te faia, ia tatou faia ma le amiotonu. Talitonu Samoa, o le feau lenā mo tatou lenei foi aso. Ia tatou faamaoni i o tatou tiute ma faiva. Aua le faatauaina ia i tatou le tupe po le oa o lenei lalolagi, a ia faataua lo tatou ola i aso uma a o tatou i ai i lenei olaga. Manuia tele Samoa i lenei taeao, i le suafa o Iesu. Amene. O le a tatou pese atu i lenei taeao i le viiga e 138, 138 le viiga tatou pese ai. Mai. Se tatou tatalo. Le Atua lo matou Atua. Matou o atu i ou luma i lenei aso fou, ma le agaga vivii ae, ma le agaga faafetai tele i lau afio i mea uma. Faafetai i lenei aso, ua e faaopoopo foi i aso o si o matou nei ola. Matou faafetai atu foi i lau alofa ma lau tausiga i luga ia te i matou uma lava. Auā matou vaavaai faale-mafaufau le Alii e, i nei aso ma le olaga o lo o matou ola ai. O le upu moni ua le o toe faigofie le olaga. O lo o matou ola pea se olaga lamatia i lea aso ma lea aso. Ae faafetai i lau afio, auā e le o mavae lou alofa ma lou faatasi mai ia i matou lau fanau. Lea lava matou te lagona lou faatasi i mea uma o lo o matou feagai ai. E ui lava i le tele o faigatā o le olaga, tele o mea o lo o matou feagai ai, ae talitonu le Alii e, o lau afio o le Atua alofa ma le alofa motimoti-vale. Faafetai foi i au Afioga Paia i lenei taeao, matou faalogologo ai ma le manino, a o e fetalai mai. Ia aogā le feau a lenei aso i lo matou ola, toe fafagu ai pea i matou, ina ia matou tausisi pea i le faamaoni i mea matou te faia. Le Atua lo matou Atua, e maualuga le agaga faafetai i lenei taeao, i le faaolataga na e saunia. Lea lava na e maliu faalavaau ai luga o le satauro, ina ia ola i matou lau fanau. Ae pagā lea. Pagā lea le Alii e, matou te lagona foi i lenei taeao, lo matou faatauvaa i ou luma. Tele ma tele mea matou te faia e le tusa ai o lou silasila mai. Tele o mea ua matou manatu lava i matou ia i matou, ae ua matou le manatu atu i o matou uso a tagata. O a ni o matou faaletonu le Alii e, alofa mai, faamagalo i matou i o matou sesē, faamagalo atu foi ia i latou o lo o ita mai, fai i matou mo latou fili, ia maua i latou se agaga fou mai lau afio, ina ia mafai ai ona fefaamagaloa'i i matou i luma o oe lo matou Atua. Tatalo foi i lau afio le Alii e, talitonu lava i lou toto na faamaligina i luga o le satauro, e mamā ai i matou ma faafouina ai lo matou ola. Le Atua lo matou Atua, matou valaau lenei foi aso fou, i ai au faamanuiaga i luga o matou tagata uma lava. Lo matou alausu atu i feau ma galuega, o fanau foi i aoga i lenei aso, puipui ma e laveai, luga ia i matou i taimi uma. Faapena foi le tapuaiga a nai o matou tamā ma tinā matutua, o e lo nofo tapuai atu i totonu o maota ma laoa, ia i ai foi lo manuia i luga ia te i latou. Le Alii e lo matou Atua, matou tatalo mo e lo manaomia lau fesoasoani, latou o lo o saili matagi i so o se itu o lenei atunuu, aemaise foi le lalolagi, ia oo atu i ai a o faamalōlō lau afio. Latou foi o lo o faataotolia i totonu o maota gasegase, ia agalelei ma e fesoasoani atu. Le gata ia i latou, aemaise alii fomai ma tamaitai tausimai, faamanuia ia latou faiva ma galuega o lo o faifaipea mo lau fanau. Le Alii e lo matou Atua, matou manatua i lenei foi taeao le Alii e, i latou uma o lo o faanoanoa ona o mafutaga e pele ua motusia ona o le malaga a le maliu ma le oti, se i e faamaise atu ma e faamafanafana i o latou loto faavauvau. Le Atua lo matou Tamā, e le galo si o matou atunuu e pele ia i matou, aemaise o lenei foi masina ma le agai atu auā sailiga tofi mo e taitaia si o matou atunuu ma lana faigamalo. Tatalo i matou le Alii e, ia faatasi lau afio iā Samoa, faamanuia tusa ai o le faamoemoe o lenei masina. Matou valaau foi, ia i ai pea le manuia o lau afio i luga o si o matou atunuu ma o matou tagata. Faapena foi ia i latou e atunuu mamao, i mea o lo o aumau ma nonofo ai, ia oo atu i ai le alofa ma le agalelei o lau afio i luga ia te i latou. Le Atua lo matou Atua, matou tatalo foi, a o matou savalia pea lenei vaiaso, feau ma galuega o tiute ma faiva, ua e tofi ma valaauina ai lo matou ola, tatou lava ma lau afio i mea uma. O matou tatalo, ia faamanuia lau afio i lenei alaleo o lo o matou maua ai tala i mea o lo o tutupu, le gata i o matou aai nei, ae so o se mea o lenei lalolagi. Faamanuia lava lau afio ia i latou ma a latou galuega faifaipea. Faamanuia foi nai o latou aiga, aemaise nai o latou fanau. Le Atua lo matou Atua, talitonu e tele ma tele mea e ao ona matou tuu atu i luma o lau afio i lenei taeao. Ae muli lava ona matou tolaulauina, aualoa na e silafiaina. O le matou tatalo lea, faatasi ai ma manao lilo o le tagata lava ia, fia ofuina atu i lau afio, fai i ai lou finagalo, ae aua le faia o matou loto. I le suafa manumalo o le Atua le Tamā, le Alo ma le Agaga Paia, ua matou tatalo ma matou valaau atu ai. Amene. Ia nau faafofoga Samoa i le tatou sauniga lotu faaleaiga pei ona tapenaina e le auauna a le Atua, ia avea au fai ma sui o le aufaigaluega faapea le au faafofoga a le siufofoga o le laumua. Momoli atu ai le agaga faafetai lau susuga Reverend Ieremia Allen mo le tapenaga matagofie i lenei taeao. Tomatauina ai foi ma taialaina ai foi i le savaliga lenei aso. Momoli atu foi le agaga faafetai i lau Ekalesia i le tapuaiga a le EFKS i Porirua i aao alofaiva la outou auauna ia i le tatou sauniga lotu. Faafualoa pea e le Atua lou soifua, foai le soifua laulelei aua le feagai foi ma le tausiga o le lafu mamoe a le Atua. Lea ua toe tasi lava le minute afa le itula e 7 afa le 7 amatalia le tatou polokalame o le ata o le taeao. Ae ala o suita i le faiva mafaufau. Aunty Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Love of the morning. Amata mai le afa le fitu i le vaveao, sufoga laumua, ata o le taeao. Ioe, manaia le pesepese atu i o le tatou pokalame o le ata o le taeao lea ua amatalia. Te laitiiti le afa o le 7 i lenei taeao, tautua atu i fofoga o le laumua po o le Samoa Capital Radio i lenei taeao le aso 13 o le aso 13 o Aukuso 2025 i lona aso lulu. Malo le soifua manuia, malo lava le usu. Malo foi le alausu ia i latou le ua faafofoga mai totonu o falefaigaluega i lenei taeao. Ia, o a mai outou i lenei taeao, good morning. Mahalulu le tau ia tātou i Wellington i fafo atu o le tātou ofisa faasalalau. Ia, faagasolo foi tātou pokalame i lenei taeao, ia ae e ao ona tātou faatalofa le atunuu, faatuulima, ia, i le mamalu ma le paia ma le mamalu o le tātou au faafofoga i lenei taeao le aso Lulu, ia matou te ofo alofa ma faafeiloai faapitoa atu faapitoa ia i le aufaigaluega paia a le Atua i latou o lo o feagai ma le nonofo tatalo ia ma tausiga o lafu mamoe. Ia, talofa lava, malo le soifua manuia, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, afioga Patele, ia, ma le auauna uma a le Atua o lo o faapea ona talafaauto i so o se itu o lenei lalolagi, Wellington ma fafo atu o Wellington o lo o maua mai le tatou faasalalauga. Malo lava le soifua manuia, matou te faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faatalofa atu nai tatou matua matutua, nai tatou tamā ma tinā matutua, ia lea foi ua leo tele mai le tatou tautua i luga o maota ma laoa, matou te faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo tele i lenei taeao. Malo le alausu, malo le tatalo, malo foi le tapuai, ia o feagai foi si o tatou atunuu tiute ma faiva o lenei aso, le gata i lea o fanau aoga. Faatalofa i latou ua alausu i galuega, faafofoga mai totonu o falefaigaluega. Malo lava le onosai, malo le faamalolosi. Good morning. Faatalofa atu i latou lea o lo o mafuta mamao mai i luga o tatou upega o fesootaiga, i luga o le tatou Facebook, o le YouTube, ia ma le tatou website, lea foi o lo o ola le tatou website e mafai ona faafofoga mai mua mai ai. Ia, matou te ofo alofa ma faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei taeao fou, taeao manuia. Manaia le taeao o le Alii. Faatalofa i latou, nai tatou matua matutua, le mafuta mai i totonu o rest homes, ia po o fale ia tausia ai nai tatou matua matutua, auā le maua atu e i ai lava nai tatou matua le e mafuta mai le tatou tautua i aso taitasi. Ia, faamalo, faafeiloai atu i lenei taeao fou. Malo lava le, malo le soifua manuia ia outou uma lava o lo o maua mai le polokalame po o le tautua foi a le siufofoga o le laumua i lenei taeao. Faatalofa i latou ua alausa mai foi i lenei taeao, ia, i ni tala faanoanoa, ia, matou te faamafanafana ma faalototele atu. E ui o le tatou polokalame o le ata o le taeao, ia, ae le faagaloina lava i latou uma o lo o faapea ona feagai ma mafatiaga, le gata i mafatiaga o le tino, ia a mafatiaga foi i le mafaufau, matou te faafeiloai atu ai ma le agaga faaaloalo. Tautua nei a le Siufoga Laumua po o le Samoa Capital Radio, ia ua silia ma le 30 tausaga lana tautua ma o le uluai Leitio Pasefika foi i totonu o Aotearoa Niu Sila nei. Ia, malo lava, ua mai outou faavelevela na lau e le tele aiga na ua i le kipoki, le tipoti koko, ia, po o le kofe foi. Faavelavela nei mafuta mai polokalame le siufofoga laumua, tele a tatou polokalame i lenei aso se taimi faatasi mai le uso ia Savelina, ia, ma te faatasi atu i lenei taeao e faaauau le tautua a le siufofoga o le laumua. O le faafiafiaga tatala aloaia atu ai le tatou ata o le taeao mai le Mika Sisters, ia, ma le Siva Samoa, ia, saasaa mai lenei taeao. Malo le soifua, good morning. Say. Toe faatalofa atu ia o se vaaiga i le tala o le tau. Ia o le a faagasolo atu le tatou polokalame i lenei taeao. Tala o le tau ia mo Wellington ia ma se vaaiga foi i nisi o nuu i, si o ta, i lenei atunuu i lenei taeao. Wellington ia auaoa sulu manaia le matala i le aoauli faasolo atu i le afiafi. Masitone faasolo atu i Napier ma Taupo, Gisborne, timuga outou i nisi o taimi, ia e vaaia foi le matala i le aoauli, ia e tele lava ina, ina timu. Tauranga faasolo atu i, i le pito i luga o le, maute, o le motu i Mātū, Aukilani, Hamiltone, Auaoa, ia, ma sulu foi le la i nisi o taimi. O New Plymouth, le, New Plymouth le vaai le matagofie le sulu manaia o le la i lenei aso atoa faapena foi le motu i Saute. Faatalofa atu i latou le mafuta mai le motu i Saute le tele ina manaia le sulu o le la ia outou i le aso Blenheim, Nelesone, Kalaesitete, Timaru, Dunedin, Invercargill e oo lava i Stewart Island na e manaia le sulu leai ma se ao o le lagi ia e pe a fua atu ai i le lipoti mai le Ofisa o Vaai Tau i lenei taeao. Mo Wellington lava ia i le aso, ia, o le aoauli le manaia le sulu manaia o le la, ia afiafi o le auaoa, ia toʻulu nai timu i le afiafi ana nei faasolo atu i le aso a taeao. Na oso aʻe le la i le 12 minute tea i le 7. Faamoemoe goto i le toe 20 minute i le itula e 6 i le afiafi ana nei. Ia, o le Aso Faraile le vaai atu e manaia, e matuai manaia le sulu o le la, e fua agai i au fuafuaga. Se vaaiga i le tala o le tai mo i latou foi e fia fagota i lenei aso i gataifale o Wellington na pē le tai i le toe 13 minute i le 2 i le vaveao o lea o lo o sua i le taimi nei. Sua i le toe 15 minute i le 8, ona toe pē lea i le toe 5 minute i le itula e 2 i le aoauli. Mo gataifale o Mana ma Porirua na sua le tai i le tea o le 12 i le vaveao analeila, ona pē lea i le tea o le 6 i le taeao nei, toe sua i le afa o le 12 i le aoauli. Ia aua ne i galo ia lou ofu faaola ia po ma vaega foi e tatau ona ave i le sami ia ma tautuana le saogalemu. Tala na o le tau ma tala o le tai, fuaga i au fuafuaga i le aso, faafetai. Se vaaiga i le suiga o le tupe ia po le malosi foi o le tupe Niu Sila, tālā Niu Sila i le aso. Mo Ausetalia e 90 sene, tasi tālā Niu Sila maua le 90 sene Ausetalia. O le tupe Amerika i le aso e 59 sene, tupe Fiti, tālā 32 sene. O le paaga Toga, tasi tālā Niu Sila maua le tālā 34 sene o le tupe Toga. Ia mai latou e fia lafoina a latou tupe i Samoa, tasi tālā Niu Sila, maua le tālā 53, tālā 53 sene o le tupe Samoa o faamaumauga ia ma rates ia mai le upega tafailagi a le ANZ i le taeao nei, ia ae pei ona silafia ia e le tuua ai le tele o isi auaunaga na mafai ona lafo ai a outou seleni i Samoa. Faafetai le agalelei, manuia foi le lafoga o tou tupe i le aso. Ia, o faamanuiaga o aso soifua ma aso whanau mo i latou uma lava faamanatuina outou aso soifua i le aso. Ia po o i latou foi na soifua ane i le aso 13 o Aukuso. Aua ne i galo le tatou email pe mai foi sau comment i luga o tatou upega o fesootaiga e mafai ona tolaulau atu nisi e fia momoli ai au alofaaga faamanuiaga o aso soifua ma aso whanau. O le tusi faitau mo outou i le aso, e mau mai lea i le tusi o Faataoto i lona mataupu e 15, a o lona fuaiupu e 29. E mamao Ieova i e amio leaga, a e faafofoga mai ʻo ia i le tatalo a e amiotonu. Faataoto e 15 i lona fuaiupu e 29, e mamao Ieova i e amio leaga, a e faafofoga mai ʻo ia i le tatalo a e amiotonu. Manuia tele lava le faamanatuina o outou aso soifua i le aso. O le pese lenei mai le siufofoga o le laumua e aualofa atu ai mo outou uma lava faamanatuina outou aso soifua i le aso. Manuia tou aso fanau, manuia tou aso fanau, manuia tou aso fanau, faamanuia le Atua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tou aso fanau, manuia tou aso fanau, manuia tou aso fanau, faamanuia le Atua. Mai le siufofoga o le laumua, hip hip! Hooray! O le aso lenei i le tausaga e 1814, o le atunuu lea o Netherlands, o le aso tonu lava lenei na malie ai Peretania, o le a toe faafoi uma ia meatotino aemaise o le nofo kolone ai o Netherlands ia Peretania, tausaga lena e 1814. O le aso o le tausaga e 1905, na faauma ai le mafutaga a Norway ma le nuu lea o Sweden. O le aso o le tausaga e 1913, o le uluai fausiaina lea o le ituaiga uamea lea e tau o le stainless steel i totonu o le Malo o Peretania, o le tagata e suafa ia Harry Paley na ia gaosia i le aso lenei i totonu o Peretania. O le aso o le tausaga e 1914, o le tagata muamua lea e faapea na maliu i totonu o Niu Sila i le vaitaimi o le taua o le lalolagi. O le tagata lea e suafa ia Robert Arthur Hislop. O le fausia o ala foi lea o nofoa afi i Aukilani, na pau ai se tagata lea ia ma maliu i le ono aso mulimuli ane, a le vaitaimi lea o le taua muamua. O le aso o le tausaga e 1918, na faataga ai le itupa o tamaitai ona ofi atu i totonu o vaega au po o fitafita o le sami, o le Marine a le Malo o Amerika. O le tamaitai lea suafa ia Ofa Mae Johnson, o ia le uluai tamaitai na lisi ai lona igoa i tamaitai muamua lava i totonu o le Malini a le Malo o Amerika. O le aso o le tausaga e 1937, na osofaia e Iapani le nuu lea o le taulaga lea o Saina o Shanghai. O Iapani e laitiiti i le faafanua pe a fua iā Saina a laga la o Iapani e ulavavale a Iapani. O le aso o le tausaga e 1954, o le leitio a Pakistan e tau o le Radio Pakistan, ia na muamua a tā i le aso le pese lea e tau o le Qawmi Tarana po o Tarana, ia ua avea loa ma vi'i o le Malo o Pakistan, o le National Anthem, na uluai tāina i le leitio na Pakistan i le aso o le tausaga 1954. O le aso lenei i le tausaga e 1961, ia, o le fausiaina lea o le pa lea na vavae ai Berlin i Matu, a Berlin i Sasae ma Sisifo. O le aso lenei i le tausaga e 1964, ua faamauina le Tala Faasolopito o le Lalolagi. O tama ia e toalua suafa ia Peter Allen ma Wayne Evans, o laua tagata mulimuli na faasalaina i le oti i totonu o Peretania, tausaga 1964. O le faasalaga o le aualii na mafua mai ona ua ia lafa oo le maliu i se tasi foi tagata. O le aso i le tausaga e 2004, o le Olympeka lona 28 lea a le lalolagi, taaloga o le Olympeka o le tau mafanafana na tatala i le aso i totonu o le nuu lea o Atenai, i totonu o Eleni. Ia manatua foi, o taaloga ia i le Olympeka, o le tapuaiga lea a tagata Eleni i lo latou atua o Zeus, na mafua ai taaloga nei. O i foi na amata ai le Olympeka i totonu o Eleni. Ia, a lea ua avea ma taaloga ua tausinio uma i ai ma avea ma tumutumuga o taaloga i le lalolagi. Na tatala i le aso lenei 2004, lona 28 ai na o taaloga o le Olympeka i totonu o Atenai. O le 2005 i le aso lenei na maliu ai le Pelesitene a le Palemia o Niu Sila i tausaga mavae o David Lange i le 63 ona tausaga. 2012 i le aso lenei, o le tamaitai togi pulu mamafa Belarus, ia na toe aveesea lana pine auro i le aso ae ave ma Valerie Adams ina ua maua ia e le amiotonu foi le faiga o siana foi amio. Ia na mafua ai na maua lona malosi e togi ai le pulu mamafa. Ia, o le vaavaai i tatou tala o mea na tutupu i le aso, i le tala faasolopito o le lalolagi. Faafetai toe maua le avanoa, taimi masani, faafetai. Oh. Faafiafiaga mai le Kolisi a Leififi ma le pese lena Faatalofa. Faatalofa itumalo, ia faamalo atu. Lea ua toe 3 minute tali itula e 8 tautua le siufofoga o le laumua lenei taeao. Ia, maea atu nisi o tatou polokalame. Ta foi le 8 ona auina atu lea o le faaopoopoga muamua o tatou tala fou Samoa, ia le susuga ia Tasesa ma Niu Sila nei pei ona tapena mai ai Savelina Kasiano. Manaia tele foi le manatu autu o le tatou faigalotu lenei taeao pei ona saunoa i ai le susuga o le faafeagaiga, ia i le upu lea o le faamaoni. Manaia tele le faamatalatalaga foi ia ma le faalaeiau foi a le susuga i le faafeagaiga i lenei taeao, ia le faapea e le, e le, e le asa lava se falefaigaluega ma se tagata e le faamaoni. Ia le faapea mai foi, o le taua o le tele foi o faafaigaluega, o i ai foi ia pule poto leaga. Ia tusa la pei e lua itu o le tupe na na saunoa atu ai, pe na faalaeiau atu ai le susuga i le faafeagaiga i lenei taeao. Ia o le luitau mo tatou, faamaoni. O le upu e matuai faigofie le tauga, ia ae e pei e faafaigata ona faatino i isi taimi. O le faamaoni ia, faaeaina ai tatou i totonu o tatou aiga o nuu ma ekalesia. Le te maimoa mai i ata ena e avatu luga o tatou upega o fesootaiga, le Facebook ma le YouTube i latou o lo o mafuta mai o le se vaaiga na i le train station ia tatou i Porirua. Nana poe atu ai le ata lena, ia aua o lea foi ua tele i latou lea ua lausu foi le train. Toatele i latou e faaaoga lava le train e femalagaai ai i galuega. Ia aua e faigofie toe, toe tautaugofie, e faasao mai le tupe o le penisini, ia ae ua taugofie ai le ticket e alu i le train, ia ma le totogia ni paka mo i latou lea faigaluega i tai i Wellington, malo. Malo le alausu i galuega. Ia manuia foi ia ia outou galuega lenei aso. Manuia foi ia aoga pe faapea le te mafuta mai totonu o taavale a mom ma dad po o nana ma papa. Ia manuia le aoga tama le teine lenei aso. Ia lea ua le toe umi foi, le toe umi foi a tuua le tuua ia Setema. Ia ona toe ae loa mai lea i le kuata lona fa. Ia vaai lau mea aoga, aemaise tatou ia whanau le vasega 11, 12, 13. Ia vaai au au mea aoga, au assessments. E le gata i lea o nai whanau ia i le vasega 10 ma le vasega 9. Tele foi assessments ma mea aoga a tatou na e auina atu lava ia i aso taitasi. E le manaia foi o fesoasoani foi nei tatou mātua, o le manaia pe a e access nei i email a lau whanau. E te iloa ai aua nei o le email na e tele na faaaoga e faiaoga ia e fesootai atu ai i mea aoga. E tele ina share latou Google Docs. Ia e mafai ona e vaai ai lava i mea aoga ma e mafai lava ona e tago e log in ai lau telefoni, ia e te siaki ai. Ia aua e i ai le taimi e te fai atu ai pei e pepelo mai lau vaega na e leai ni latou mea aoga. Ia, lea ua ta tonu lava le itula e 8, manuia tele galuega ma aoga lenei aso, usi mai le faafofoga o a tatou tala fou mai Samoa ma Niu Sila nei. I le agaga fiafia ou te toe faatalofa atu ai lo tatou atunuu i lenei foi aso Lulu, e le isi foi faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i Samoa. O Samoa le atunuu muamua i le Pasefika, o lea o le a o latou aumaia i ai se tauvaga faava o Malo siisii ua mea mamafa, lea ua faatulaga i le aso 23 o Aperila i le aso 2 o Me i le tausaga fou 2026. Faailoa le Failautusi o Taaloga Siisii ua mea mamafa mai le Oceania ma Malo o le Taupulega. Na pau lenei o le taaloga i le atunuu o lo o maualuga lana taumafai ma le finau i taaloga faava-o-Malo a le lalolagi aemaise le Pasefika. Ua augofie ai atunuu tetele o le lalolagi o lo o maualuga i lenei taaloga e filifili ai Samoa e tali malo i ia taaloga faava-o-Malo i le tausaga fou. Faailoa e Paul Coffa, o se avanoa lelei lenei mo tupe maua a le atunuu, e le gata o pisinisi a o tatou faletalimalo, ma toe faalauiloa atu ai Samoa i atunuu o le lalolagi, e pei ona molimauina e le lalolagi le taligamalo o le fonotaga a Malo o le Taupulega na usuia i Samoa. O se tauvaga faava-o-Malo foi lenei o le a vaai ai sui tauva mai atunuu tetele o lo o maualuga foi i lenei faagatama, e i ai Saina ma Rusia. Ma e le o se fuainumera laitiiti foi sui tauva mai atunuu eseese o le lalolagi o le a tali malo ai le atunuu, ma o se tasi lea o fesoasoani i lana tupe maua. Ua toe fa mataupu o talosaga mo le faiga palota lea o lo o totoe nei i le Faamasinoga e lauina o latou faaiuga i le aso 15 o le masina nei, ma o le aso foi lea e faamuta ai mataupu tau faamasinoga. Ae o le mataupu na talosaga ai le Minisita Tausi o le Soifua Maloloina ia Valasi Luapitofanua Tafito Selesele e faasaga i le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia Tagaloa Leilua Tupou Afa, lea ua manino le vaiaso nei i le Faamasinoga le agavaa ai o lea sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tauva ai mo le faiga palota i lenei tausaga ina ua toe faaui i tua le tagi a Valasi. E le i auai ane le Afioga a Valasi i le valaauina o le mataupu i le Faamasinoga ona o lo o i Salafai, e na faailoa e le loia o lo o tulai mo ia i luma o le Faamasinoga le mafuaaga ua toe ave ai i tua le tagi ona o le fautuaga mai nisi o matai o lona afioaga ma lona aiga, lea ua toe lolo ai sona finagalo. A o mataupu e fa o lo o totoe, o le tagi lea a le Afioga ia Laaulialemalietoa e faasaga iā Faaulusau Rosa Duffy Stowers, o le tagi a Tuala Iosefo Ponifasio e faasaga iā Vaaoao Salumalo Alofipo, o le Atinuu Wayne Soialo e faasaga lea iā Ulugia Elon Betham, atoa ai ma le isi tagi a le Atinuu e faasaga i le sui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, iā Muaau Faalele Mary Taeu. Mai i le 44 o sui tutoatasi o lo o tauva i le faiga palota i le tausaga lenei, e toa-32 lea ua faamaonia ua tutu faatasi. O se mataupu na fesiligia ai le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP i se feiloaiga ma le au tusitala, pe afai ae toatele atu ni sui e manuia mai i le faiga palota, pe le o i ai se fuafuaga mo se Malo Soofaatasi. Ae na ia saunoa, e leai ni sui o le HRPP o lo o tauva tutoatasi. Ona o se tasi lea o vaega na faiaina ai le Vaega Faaupufai i le faiga palota talu ai. Ua le gata ina ave mo mea o tagata ua toateletele tagata ia sui, ae toe ave ma tutoatasi. I lena foi taimi i tagata ia foi lele e manatu e o tutoatasi. Ae toa-52 sui mautinoa lea ua resitala i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le HRPP. O nisi o atunuu o le Pasefika lea o lo o faatasi mai i le fonotaga mo le puipuiga o ogasami o le Pasefika, o lo o faimalaga mai lava i a latou vaa leoleo, lea e pei foi o le tatou vaa o le Nafanua, o se ato tuufaatasi ma le Malo o Amerika, e le gata e tete'e atu ai ae o le puipuiga e taofia faiga faasolitulafono lea o lo o agai mai i atunuu tetele o le lalolagi ma fagotaina faasolitulafono ona o ogasami, atoa ai ma le faaauala mai ai o fualaau faasaina e faaopeopea i o latou gataifale ma aoina i latou mai atunuu o le Pasefika o lo o latou faatauina atu. Ma o lo o taula ia vaa i le uafu faava-o-Malo a Samoa i Matautu, a o usuia le fonotaga. Ma pe a maea ona taape atu ai lea o ia fuavaa i ogasami o le Pasefika, e amata se isi ana taamilosaga, pei ona faailoa e le Taitaifono o le fonotaga o lo o usuia i le atunuu. O lo o tulituli lava e atunuu tetele o le lalolagi ogasami o le Pasefika, o se ogasami pito tele lea i le lalolagi, o lo o tamaoaiga i le i'a, ae o lo o puipuia e o tatou atumotu o le Pasefika, ona o le tasi lenei o atinae o lo o fesoasoani i le faatupulaia o latou tamaoaiga. O tala ia mai Samoa, manuia lenei aso si o tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o Tala Fou ma le Siufofoga o le Laumua mo le aso 13 o Aokuso 2025. O lo o faagasolo le faalauiloa po o le campaign a se faalapotopotoga faufautua e nafa ma mataupu tau i le tausiga o oloa po o nifo. e tutū faatasi ma nisi o le aufaitofa o le soifua maloloina ma le au atamamai ina ia ave se talosaga i le Malo ia faia fua siaki ma togafitiga mo nifo. O le vaega muamua lea faalauiloa e amata atu i Wellingtone i Rotorua, e aofia ai fonotaga i Porirua, Wellingtone, Palmerston North, Whanganui, Hamiltone ma Rotorua. O le vaega muamua e asiasi ai Iunivesite ma nisi nofoaga e pei o maketi i pitonuu aoga ma isi. O lo o faagasolo lea campaign po o le faalauiloa i le atunuu atoa. Ma na amatalia i nisi o faasoa na faia i Porirua le Aso Gafua ma o anapō na fai ai se faatasiga i Wellingtone. Na valaaulia ai le mamalu lautele e nonofo maumau i le laumua e faalogologo i faasoa a nisi o fomai nifo, tagata faigaluega o le soifua maloloina, o i latou e iuni o fefaatauaiga ma auaunaga e galulue ma tagata matitiva ma leai ni fale e nonofo ai. O nisi sa faia a latou saunoaga e aofia ai Letitia Chant o se fomai nifo, e na te lagolagoina le faamoemoe o le Dental for All ina ia faaleleia le polokalame po o le system mo le tausiga o nifo i Aotearoa. Na faasoa Chant i lagona mafatia i le toatele o tagata e sulufai atu mo se fesoasoani i nifo, ae le gafatia ona o le taugata o pile e vaai ai fomai. Na maua foi le avanoa e saunoa ai le sui faipule o le Labour, Fleur Fitzsimons, i le leai o se fesoasoani a le Faigamalo Soofaatasi o lo o i ai nei i le faafitauli o lo o feagai nei ma le soifua maloloina lautele. E tatau ona aofia i lalo o le soifua maloloina lautele le tausiga o nifo, ae le tatau ona faatumaoti. E tatau ona faataua le siakiina o nifo o se vaega faamalosia mo le soifua maloloina, ma e tatau ona fai fua e aunoa ma se totogi. O le tamaitai a Agnes Magele o le faatonu mo le AAAP, po le Auckland Action Against Poverty, e tū malosi mo tagata Māori ma Pasefika e faigata ona maua se fesoasoani mai le social welfare. Na mafuli le faasoa a Magele i le toatele o tagata e tele na se'i lava e latou o latou nifo ona o le lē gafatia o le tau e vaai ai se fomai nifo. Sa ia faamanino le tele o papuipui e mafua ai ona lē lelei le tausiga o nifo o tagata Pasefika ma Māori e aofia ai le tau o le fiu e faatali i lisi faatalitali ma isi. O lo o taumafai le aufaitofa o le soifua maloloina e lagolagoina lea faamoemoe ma ia leo tetele e valaau i le Malo mo se suiga e fesoasoani ai e faataugofie ma faafaigofie le tausiga o nifo mo tagata uma i Aotearoa. I suesuega mai le 2022 i le 2023 a le New Zealand Health Survey, na maua ai e lata i le afa o tagata matutua i Niu Sila, tusa lea ma le 44%, e le i mafai ona vaaia se fomai nifo i le taimi o tigaina i nifo ona o le taugata o pili. O lea lipoti ua mafai ona maua mai le tatou sui faasalalau le susuga ia Ana Faasolo sa mafai ona auai atu i lea faatasiga. Na faatula'i ese le isi taitai o le Green, le tamaitai o Chloe Swarbrick, mai le Palemene i taimi o felafolafoaiga ma faatonuina ina ia tuua le Maota Fono mo aso ia e totoe o le vaiaso nei ona o sana saunoaga malosi e uiga i le tau ai kasa. Na faaalia le Faigamalo Soofaatasi i le Aso Lua o le a faia sa latou faaiuga aloaia i le masina o Setema pe tatau ona amanaia ma talia e Niu Sila se setete po o se Malo Palesitina. A o tau faaiuiu le saunoaga a Swarbrick e faatatau i le mataupu na ia luʻiina ai faipule o le Faigamalo ina ia lagolago lana pili e faataga ai Niu Sila ona faaaoga sala po o tapu e faasaga iā Isaraelu mo solitulafono a Isaraelu na faatinoina i le taua. Na saunoa le tamaitai faipule, Afai e i ai ni faipule se toaono mai le 68 o faipule o le Faigamalo e i ai ni loto e lagolago ai lana pili, o le a mafai ona latou faia se faaiuga e iloa ai le loto tetele i le lumanai. Na vave ona saunoa atu i ai le Fofoga Fetalai Gerry Brownlee e matuā lē taliaina lana saunoaga ma faatonuina ai ina ia toe faaui i tua ana faamatalaga ma faatoese. Peitai na tali le faipule e leai, lea na ala ai ona faatonuina e faasa ma le Maota Fono i aso o totoe o lenei vaiaso. E le tasi se pisinisi na maua o faatau atu i tupulaga laiti ni ava malosi i taimi na fai ai suesuega a leoleo. Na faaalia e Satini Craig Weston o le Taupo Alcohol Harm Prevention, na ave leoleo se talavou i lalo ifo ona tausaga i le matua faatapulaaina e faatau i ai ava malosi e faatino la latou suesuega. Na alu ai e faatau pia mai ni faleoloa e i Tokoroa ma Putaruru i le aso Toonai 2 o Aukuso, ma e valu ni faleoloa mai le aofaiga atoa e 11 latou te le i siakiina pe i ai se faamaoniga po o se ID o le talavou. Na faaalia e Satini Watson lona matua faanoanoa tele i le maualalo o le tulaga usitaia e faleoloa ma e faateia foi latou i lea tulaga. E leai foi se alofaga mo faleoloa e faapea e leai ni a latou polokalame lelei e siaki ai ID ona e faigofie lava le tali, a leai se ID e leai foi se ava malosi e tatau ona faatau atu i ai. Na lipotia le Leitio Niu Sila e tusa ai ma lipoti a le Newsweek o lo o taofia e le Ofisa o Femalagaaiga a le United States o Amerika le tinā Niu Sila o Sarah Shaw ma lana tama e ono tausaga e nonofo i Washingtone. Na taofia i laua le tuaoi i Kanata i le tolu vaiaso ua tuanai ina ua uma ona momoli le isi vaega o lana fanau i Vancouver. Na taua e faapea sa faatalitali le tinā mo lana green card ae na lokaina lava e ui sa ia te ia ni faamaumauga po o ona pepa malaga. Na faaalia e le Faalapotopotoga o le Washington Federation of State Employee, na taofia Shaw ma lana tama i le Immigration Processing Center i Dilley, i Texas. Na taua e lea faalapotopotoga sa galue Shaw i le Echo Clean Children's Center e faatautaia le Matagaluega a le Setete o Washington mo tamaiti, tupulaga ma aiga. Ua valaau le iuni ina ia vave ona tatala i tua lea tinā ma lana tama. Ua fai si mafatia o aoga i Canterbury ona o maʻi o le tau malūlū, e le gata o faiaoga ae faapea i whānau. E silia ma le 1600 tamaiti aoga ma le aufaigaluega e 120 i le aoga maualuga a Rangiora. Na faaalia e le pule aoga Bruce Kearney e oo atu lava i le 300 po o le 400 tamaiti aoga e le oo atu i le aso e tasi, ae oo atu i le 30 le aufaigaluega e malōlō ona o gasegase. E iu lava ina tapuni le aoga pe afai lava e le lava le aufaigaluega pei ona saunoa ai le pule aoga. O lo o feagai foi nisi aoga ma lea lava faafitauli e tasi, ae ua talosagaina e le pule aoga matua ina ia taofi tamaiti i le fale pe afai o lo o mama'i ina ia aua ai ne i pepesi le faamai. Sa faaalia se taimi ua tuanai e le Minisita Lagolago o Aoga David Seymour o le faamoemoega o le Malo ina ia faamautinoa e atoa le 80% o tamaiti e o i le aoga i totonu o le 90% po o luga atu o kuata taitasi, ma e naunau ina ia taunuu lea faamoemoega i luma mai o le tausaga e 2030. Ua faamavae le taitai o Gloria Vale o Howard Temple mai lona tofiga o se leoleo mamoe vaaia atoa lea nofoaga po o lea foi faalapotopotoga ina ua faamaonia moliaga i sauaga mataga i teine ma tinā i lea faalapotopotoga. Ua sui tulaga nei i ai Shepherd Stevens Standfast o Temple, o se tasi na inisinia le Navy a Amerika ae na avea ma Overseeing Shepherd i le 2018 e Gloria Vale ina ua tuumalo le na faavaeina lea faalapotopotoga o Hopeful Christian. Ua faaleo le tele o le lē fiafia o atunuu o i le li'o o Malo Faatasi faapea faalapotopotoga o tusitala ona o se osofaiga a Isaraelu na fasiotia ai le au tusitala le Al Jazeera i Gaza. E 28 tausaga le matua o Anas Al Sharif, o se tasi o tusitala iloga le Al Jazeera na maliliu faatasi ma nisi tusitala se toafa i lea osofaiga i le Aso Sa. Na taua e se pepa o faamatalaga a le militeli a Isaraelu e faapea o Sharif sa taitaiina se auaunaga po o se vaega faatelolisi a le Hamas. Na faaalia e le faatonu o le falemai i Gaza City o le tusitala lona ono o Mohammed al-Khaldi na fasiotia ai foi le osofaiga a Isaraelu lea sa faatūtū tonu i le au tusitala le Al Jazeera. Na faaalia e le auaunaga le Al Jazeera o latou tagata faigaluega e toafa o lo o aofia ai ma ni au pueata se toatolu, ma na fasiotia ina ua osofaia lo latou faleie na faatū faapitoa mo le au tusitala i fafo ane o Al Shifa. E taofia e Isaraelu tusitala mai atunuu i fafo ona ulufale atu i totonu o Gaza, vagana ai ni malaga e matua pulea lelei e le militeli e tusa ai ma lipoti. I taaloga, Ua toe valaau le faiaoga Dame Noeline Taurua i se tasi o tamaitai na iloga lana taalo i le taamilosaga netipolo Niu Sila ʻo Peta Toeava mo le au o le 2025-2026. Faatoa toe filifili lea o Toeava talu mai le 3 tausaga ua tuanai. E na o le 8 ana taaloga faitaulia i le Silver Ferns ona e tele lava ina le pasi ma le ausia le malosi e tatau ona i ai. E toa-18 tamaitai ua filifilia nei e aofia ai ma Toeava. Ma na faaalia e le faiaoga lona agaga faagaeetia ona ua faaleleia le taalo a lea tamaitai. Ua 31 tausaga o le soifua o Peta Toeava. O le a faaaogaina le ipu o le lalolagi o le lakapī a tamaitai lea e amata i le vaiaso nei, ni talipupuni o fofoga po o mouth guards e i ai ni moli faailo, a mumu pe emo e ta'u mai ai ua fai si ogaoga o le fetaui po o le fetoai o ulu e ono aafia tele ai le ulu po o le ao o le tagata taalo. E ao ona taofi e le laufali le taaloga ae ave i tua le tagata taalo e iloilo pe siaki lona ulu po o afaina pe manua foi. O mouth guards ia o le a faaaoga i le taamilosaga le itupa o alii i le Rugby Championship i le tausaga a sau. Sa faataitai lea tekonolosi i le Major League Rugby i le tausaga nei. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao. Faafiafiaga mai Felice Mikaele i lenei taeao. Le ua 21 minute tea i le itula e 8. Tautua Siufofoga Laumua i Wellington nei, ia i lona ofisa faasalalau i Porirua i lenei taeao malulu. Ia fiafia lea foi, lea foi ua ma faatasi atu ma le uso ia Savelina, ia e ma te galulue toalua atu aua le faaauauina o le polokalame o le ata o le taeao i lenei taeao malulu o le aso Lulu. Talofa, good morning, malo le soifua, le uso Savelina. Malo talofa lava Ana, malo le soifua. Fai se malulu tatou ofisa lenei taeao. Malo tele tou atunuu. Ma le tou atunuu. Lenei ia faatalofa atu foi le mamalu o lau faafofoga lenei taeao, malo lava le soifua ia te outou. Ia faafetai foi mo le tapuaiga, ia aemaise o le mafuta mai i le tautua a le siufofoga le laumua. Malo lava le onosai ma le faamalosi. Moni lelei, malulu a Sao lelei. Savelina le usu mai foi i lenei taeao. Ia, ona o lea foi e vaai atu e manaia, tusa e manaia le sulu manaia o le la, manaia le aso. Na ua uma atu timuga, a lea sa aafia ai tatou mai lava i le faaiuga o le vaiaso, ia lea ua manaia le sulu o le la e tau fesoasoani i le malulu lea e feagai ma tatou nei foi vaitau o le tausaga. Ioe, moni lelei ia lea foi ua lausu i galuega, ia faapena foi nai fanau i aoga lenei taeao. Ia, toe faamalo atu, faavelevele ane lau malu taeao. Na, amuia outou. Moni, aua ne i galo le malu taeao a Savelina. Sao lelei, ese le taua o le faamatalaga lava lena a le vaega o le soifua maloloina lea e asiasi mai i le tatou ofisa i tatou polokalame. Taua lava le fai o le malu taeao, fai foi sina taumafataga o le aoauli, ia faapena le afiafi. Ia aemaise lava foi latou po o tagata o lo o inu ia fualaau, ia fualaau mo gasegase tumau po o ni gasegase foi o lo o feagai ai ma le soifuaga, ia e taua lava ia ia vaega e tatau lava ona faatino ina ia tausia lelei ai pea le soifua maloloina i lenei foi vaitau o le soifuaga. Moni lelei. So lele lea na tomua mai au talafou ia nisi o foi o faatasiga na mafai ona auai atu ai le afiafi ananafi. Sao lelei manaia foi e fai ai sau tala ana aua o oe lea sa lea sa e auai i lena faatasiga. Ai mea feuso loa ai o le. Leai malo a manaia tele. Ia o le manaia ia o le o le campaign a le vaega po o le latou faalauiloa e tau o le Dental for All. E o le pei o lena otooto mai i talafou, o le taumafai lea e, e faa, ia, ia mafai ona siaki fua pe faia togafitiga fai fua ia siakiga o tatou nifo. Ia ou te iloa Savelina o le, o leai ma se isi e le iloa le taugata o Sao lelei. Pe a o nei e, e fai togafitiga o oloa. Ia o isi foi pei ona molimau ai nisi o speakers po o nisi foi na mafai ona fai a latou saunoaga i le po anapo i le mafatia i le molimauina o le e toatele latou e le mafai ona e le gafatia le tau o le siaki ai le fomai nifo, e vaai ai le fomai nifo. Ia, moni lelei. Ia, manatua foi pei o faamatalaga lava ma lipoti na tatou te mauaina e manaia tele le faalauiloa lea ona o le o le tau e tulou lava e se'i ai le nifo pe a tiga a. Ia, ta te manatua le taimi mulimuli foi na ta alu ai e vaai pe ina ua tiga le nifo ma alu atu fai mai e se'i. Ia, toeitiiti lava 300, tusa 200 ma ona tupu, a faaopoopo i ai ma nai isi tau foi ia, ia ma le GST, ia ua matua tele lava. Ia e alu foi la pe fai le fufulu, e fufulu foi lea ia, ia nifo a, ia tau feoloolo atu foi lava si tau o na vaega. Ia, e le o tagata uma e mafai ona a, e gafatia ia lea tulaga. Na, e la si tamaitai Samoa, toatasi si tamaitai Samoa na o Agnes Magele, e sau mai Aukilani, o ia lea e tele ina fesoasoani i aiga ia faafaigofie ona maua le fesoasoani mai le worker income, mai le Matagaluega lea e agai i tagata mo fesoasoani. Ia, e molimau lava, e tagi lava le teine anapo ma fai lana tala e molimauina le, i le $1,000 le taumafai tatou e, e maua mai, e maua mai e fesoasoani le, le pili le e fai i nifo. E tele o, e o atu tagata e faafaigata ona maua. Ia, e fua foi lea i tupe maua a le aiga. Ia. Ia, e molimau ia fai mai, e faigata ona maua ma e le taitai, fai mai e le taitai ona lava le $1,000. Ia, pe a fua i tagata ia e o atu e tele ia procedures po o po o vaega o le togafitiga. Ia. Ia, e vai la ua ua fetagisi uma atu ai ma isi tagata na i ai ona aemaise nei tagata na i ai o tagata matutua. Molimau latou ua tele ana se'i e latou latou nifo pe fai foi i alo ma fanau e e fetagofi e se'i nifo. Ona o le le mafai ona ona maua o se fesoasoani mea tau tupe. Mm. Pei o le pei o le papuipui tele lava lena lea e i ai feagai ma tatou uma lava. Ia. Ia ou te manatua foi foi ia lipoti lea na fai e le i leva tele atu ai foi le tama lea, tulou ona faaaoga le mea o le palaea foi lea e sei ai le nifo ua tiga aua e le mafai ona alu e e totogi le tau a e sei ai nifo. Ae e, e, e manaia tele la molimau na pe a faapea e o le a tonu la le isi vaega na e faaauau ai le latou faalauiloa na o finau i le Malo ina ia I o le tusa o lea e faagasolo o tatou lea na amata ai le latou road show e agai la i Palmerston i le aso. Tusa o le, o le tele lava o tagata e o atu ma latou o, o tala o, o mea experience ma mea na tupu ia latou tuufaatasi, ia ma fai ai tusi e ave i faipule, ave i le soifua maloloina. O le tele lava la o faamaumauga ma tutū faatasi ia malosi le leo e una'i ai. Ia, o le talosia e e manuia, ia, o la e tilotilo latou i le 2026 i le faiga palota. Ia, la foi e fai ma pei se mea foi lea, la e faaata atu mo ni Vaega Faaupufai Ina ia ina ia saolele. Avea o ni latou anavatau i le tatou palota tele Niu Sila tausaga fou. Ha? Ia, manaia. Ia, aua lea na sau lau lipoti lea na e i ai, o le suesuega mai le 2022 i le 2023 a le New Zealand Health Survey, lea e maua ai e lata i le afa o tagata matutua i Niu Sila, po o le 44% e le i mafai ona vaai se fomai nifo i le taimi e tiga ai nai nifo, a, ona o le tau, e le gafatia. O le, ma, o, o le isi tama anapo na faaali lona, e lua procedures pe lua vaega o le togafitiga na tatau ona fai, o le fufulu ma le faatumu. Ia, e alo atu e fufulu, tulou, e 700 a, e, e, e deposit e, e, e fai ai le togafitiga atoa, ae 1500 le mea atoa e totogi. Ia, na alu la faataunuu na o le fufulu tulou, ae le, e le i faatumua ua le toe alu e fai le vaega lona lua, ona o le leai o se, O se tupe. E le gafatia le totogi atoa o le, o le tupe. Ia, manaia. Ia, e toe faamanatu ai foi manatua lea e i ai le auaunaga foi lea e pe 18 tausaga agai i lalo a, ana ua tatau ona e silafia le vaega lea mo tamaiti. Ia, e, e o ai e siaki fua latou, e le o isi togafitiga, ae na ona o ai e siaki fua o latou nifo ia ma vaai tulaga. E lelei foi lena mo le puipuiga aua a matutua ae, ia, o lo o lelei ona tausia o latou nifo, ia ma e le tele foi se tulaga e ono, po o nisi foi aafiaga ogaoga pe a matutua aua ua matua taugata tele lea foi ituaiga togafitiga mo tatou. Ia ae talosia foi ana toatele i ni tatou tupulaga a tamaiti e, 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 e tuputupu ae, e o e, e aooga ma fai lea, a, ma fai lea foi auaunaga Ia po o lea foi galuega ina ia fesoasoani i tatou tagata. Ia o taua ia ailoga e mafai ona tatou ta te aoga ta te fomai nifo. O le faamalosi lena a le auvaega ia anapo. E manao ia vaai i tupulaga o omai e tulei le campaign lea. Ona fai mai e i le tamaitiiti ua faapea o le vaiaso fou atoa le 18 tausaga, a lea faatoa nanati atu le vaiaso nei e fai togafitiga o nifo. Ona la ia aua ne i manatua e totogi le tupe pe a tusa la la e tulei a matua e vaai nifo taimi nei o fanau. Manu la e le o i ai se tupe e totogi. Sao lelei. Ia, fai mai e, e o atu isi tamaiti pe faitau 3000 le tau manu e totogi pe ana faapea e faatali se i se i 18. Ia, o le manaia foi o le faamanatu Savelina mo tatou uma. Manaia. E sao, ia manatua, ave tou fanau, a, ave e, e, aua e i ai lava mo mea o fale o foi lea falemai na e fomai nifo, o la ua i ai le, i lalo o le polokalame lea a le Malo, lea e faatupe e le Malo, ia siaki lelei ma ave ai nai, nai fanau manu o, ua maua le avanoa i te uma atu atu ua atoa le 18 ma, ma luga atu, ia ua toe tigaina. Toe tigaina. Ia ma le isi mea, aua e, e le talatalanoa fomai ni foi ia e, e omai e tatou polokalame. O le tele o tamaiti o atu matuai matua leaga lava nifo, a, ona o mea suamalie, o vaiinu suamalie, ia a o le e, e, e maua lava le, le avanoa e mafai ona ave tamaiti e, e faiauga ma se togi manu e le i oo i le tulaga e matua ogaoga lava ma faigata ona togafitiga, a. Moni lelei. E i ai le isi faiaoga e faiaoga le aoga amata anapo, na fai lana molimau manatua e i ai Veni ia le masani foi na lua talanoa atu ai ma tagata lea e sau e fai le BHealth a sailiga. Fai mai o ia e fia e alu lava fai i le tagata lea e alu atu e siaki nifo tamaiti pe mafai lava ona maua sona avanoa. A lea ua ova atu ona tausaga. Lea ua ova atu ona tausaga. Savalina lea tavalaau i luga o le laina pe i a se tagata e fia faasoa mai. Ia. Talofa malo soifua. Talofa Ana ma Savalina. Soifua manuia. Malo soifua Tuilaepa. O le faasoa e fia momoli atu faamolemole. Ia. O le taugata o le mea lea ua i ai nifo, aemaise lava o tagata matutua. O le taugata, o le taugata mo le mo lo lua silafia, a a a talatu i i le le dental lea i lalo i i kalagi o le o le WINZ, a. Ia. Ona ona sii lea i luga e le auvaega, aua o le tupe lea e sau mai le WINZ, e alu ia latou. O, o, o lou faanoanoaga lena, e, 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 e ala ona sii e le auvaega lea, ona o le tupe e sau mai o le WINZ, ona faatele lea e le auvaega lea le tau o le mea, a, tau o le, o, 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 o le, o le, o le taotoga. E tusa lava pe na o le, na o le vaaiga, oka oka. E, ia, tuu loa i i ma le, ma le fai, ia, o lena, o le a se mea tupu. A o le tupe lea, o tusa o le tupe lea a ita o lea e sau mai le WINZ. Vaai la i le gamble o tagata nei na i pisinisi nei. O lou faanoanoaga lena, o i lea e tupu ai le faalavelave, o pisinisi. Ana aumai sao lava le tupe ia, a vaai foi la i ai i le falemai lea i Kenepuru, e le mafai ona taoto ai se tagata e leai se card. Moni. E le mafai, e le mafai, seiloga e te tau i fafo i i i i i pisinisi ia i fafo e sue ai se isi a o a pisinisi ia i o i i pe foi ai kalagi o le o le o o le pamu lea i i i i i Mount Oka oka, ia, e tutusa lelei lava ma le alii lena i kalagi o le o le WINZ. E e sii i luga tau a latou, aua o la ua latou iloa o le tupe lea e sau mai le WINZ. O lea ua tusa o lea ua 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 gamble latou i le tagata mai. Na maua ai lea o latou penefiti, a o le tupe e totogi e ita. O e maua mai? Malie. E totogi e au e e na aumai lea o le tupe mai le WINZ e fai le gift, ae totogi e au. A lea ua benefit ia ia le pisinisi. O i le e tupu ai le faaletonu Ana ma ma Savalina, o i, o i pisinisi nei e le alolofa. Tupu sao lava. Ua matua taugata lava. E oo foi i le vaaiga o matou mata, o mea ia o o o sun o mo mea o glasses. E e ala ona sii e e pisinisi nei, ona o le tupe e tau mai i o i le WINZ lea ua aumai, tusa o le tupe a au lea ua sau mai le WINZ, totogi lea ua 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 faatele e latou le a, ia ma ma penefiti ai lava latou. Ae faafefea le tagata mai lea? E ana nai nai tau lea totogi le mea lea i o le WINZ for years. For years. Ia po o lau faasoa atu ana ma savaliga. Ia. Fai ua leva ona leaga o nifo, ke musu ke alu e fai. E talofa e. O ke musu ke alu e fai, ona o le penefiti lea, e alu agai i o i pisinisi, a le tupe e totogi e au le le WINZ. O e tau maua mai le eseesega o le mea. Moni lelei, ia. O, ma lou faaaloalo lava nei te ua afaina se finagalo. Ae ese lou faanoanoa i pisinisi nei e le alolofa. Upu moni lava, e, e tasii i luga, ina ua iloa o le tupe la e sau mai le WINZ i lalo o lou igoa, ia, ona penefiti lea o latou, ae totogi au. Ae totogi e au le mea la i o. Faafetai lava Tuilaepa mo lau faasoa nei taeao. Ia alofa atu. Faafetai. Ia faasoifua, faasoifua. Ia. Ia, manaia foi toe tagatagai lelei, aua o le vaega ia sa omai foi latou ia galulue i le i le auaunaga lea a le Be Healthy foi sa faasilasila aua sa fesiligia i isi polokalame. Ia, e fesili ai i le vaega lea WINZ ona o le, e i ai le tupe lea lea na maoti mai lava ae afe, fai na fesoasoani ai i tagata e faia latou nei foi le se tupe e toe e toe totogia. Lona uiga, ia iloa le vaega ma le auaunaga e alu i ai ina ia mailoa ai le, le, le vaega e tatau ona, ona faatino. Ona faatino. Ana i le tatou faasilasilaga lea, faamolemole se i tuuina atu muamua le i faaauau le tatou faasalalauga i lenei taeao. Ae o le faasilasilaga lenei mo le aiga o le FAST i Wellingtone. Faamolemole matou te faaleo lenei faaaliga ma le ava tele mo lo outou paia ma le mamalu i tupu ma tamalii aemaise le lasilasi o tatou o si o tatou aiga o le FAST i Wellingtone. Mo le faaleleia atili o lo tatou faamoemoe i le aso Toonai nei 16 o Aukuso. Faamolemole faautagia lelei mai lenei faaaliga. Muamua, e tatau ona i ai lau ticket e te ulufale ai i lena afiafi. E leai ni door sales. Faamolemole fesootai le numera o 27 887 9315. O 27 887 9315 mo le faamautuina o sau ticket po o ni au tickets o le a totogi i le laulau i lea afiafi. Faafetai i aiga ma uo ua maea ona faamautuina mai le aofaiga o tickets. 2, O le a lē faatagaina se tagata e ave atu ni pia i totonu o le fale i lea afiafi. O Tulafono ua masani ai. O le a mafai e securities a le bar ma le aiga o le FAST ona taofia oe i le faitotoa ma toe faafoi atu lau ticket. Faamolemole, tatou lagolago faatamalii ona o lo o auai mai ai foi nai o tatou tamā ma tinā e lagolago lo tatou faamoemoe. Faaleoina ma le faaaloalo tele, sainia e le laulau a le aiga o le Faatuatua i Wellingtone. Ia o le faasilasilaga lena mo lenei taeao. Malo faafetai Savelina, ia a o le vavae foi se ta faafiafiaga, faafiafiaga mai le 5 stars. Malo lava le tauatai i lenei taeao. Ia lava lava teuteu faa-Samoa E sule siapo e maiu, e maiu le manaia Ia lau pelina ma lau paaga ua malie oe Sau ia ua ou le toe fai loto O le a se ulo I lafo ia le taula i fanua ua leva le po Ia whātara Se ia whātalatala Au mai se tala mai le wale sie Le wā foi mai I lau malaga Sa e talavila ia Samoa. Tik, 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 tik. Oi, oi, oi. Ia amuia lava peau o le sami e agai i sisifo e agai i sasae. Ae le iloa mai lau tino a mate. Le galo fatu e momomo e le lae au amio le feo. Anei a malete sia taso, ma sia taso. Ia whātalaia, te ia whātalatala. Au mai se tala mai le wale se. nisi o faafiafiaga aua lenei vaega o le taeao na vae foefoe. Ia, lea ua toe 19 minute ona ta lea o le itula e 9 ma galulue toalua atu pea ma Savelina, ia aua le faaauauina o le tatou polokalame o le ata o le taeao i lenei taeao o le aso Lulu. Savelina, ia, faamalulu nei tatou paaga ia e taumafai mai le tatou laina, ia ona o nisi o fesuiaiga o le tatou polokalame i lenei taeao ma le faatulagaga. Ia, manaia foi faalauiloa le tatou polokalame na e faagasolo i le taeao nei. O le itula e 9. Ia. Tusa e toe 5 loa i le 9 ona ne i te i ua e fiu e sue le live o le tatou Facebook le, Facebook, le alu atu i le taimi nei. E toe 5 loa le 9, ia tape atu ia tatou ae, ae ti mai le Facebook a Tasesa e mafai ona toe alu ae le live i luga o le Facebook i le itula e 9 o le press conference a le Ofisa o Faiga Palota. Ia. E mafai ona maimoa ma faafofoga ai foi i luga o le tatou frequency 106.14 mo. Ia lea la mafai ona tuuina sao atu ai nisi foi o faalauiloa a le Ofisa o Faiga Palota a o tapenaga foi aua le faiga palota tele o si o tatou atunuu i le faaiuga o lenei masina. I, tusa la la e mafai ona maua i luga o le 106.14 mo. E maua uma i luga o tatou vaega ia o tatou auaunaga. Ae na o le Facebook lea na e amata mai le taeao a. Lea la a tape, ia ae toe e, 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 lea la a toe ola atu lava le Facebook ae lea ua tuusao i Samoa ia Tasesa nei le le 9 le taeao le amata ai le faatalanoaga lea le a ma tusitala i le taeao nei. Manaia foi taua e lelei lava la e sau sao ai i o ma tatou malamalama i vaega o lo o faagasolo aua le tapenaga o le faiga palota a si o tatou atunuu. Malo, manaia. O le a le toe, o le a le mafai la ona faafofoga i tatou tala fou masani o le 9, ae o le a mafai ona faafofoga i ai po o le toe 15 minute i le 10 pe a maea le tatou le faasalalauga lena mai Tasesa mai Samoa. Ia ona e afa itula a, ia lo pe sili atu foi le umi, ia manaia. Ia ae mo i latou ia taumafai valaau mai, e ese le manaia o le, o le, o le mataupu lea e talatalanoa ai Ana lenei taeao a, ona o le, o le taua ia o le vaega sao lelei. Ou te iloa e leai se aiga e le o feagai mai ia vaega, vagana lava aiga ma tagata o la e gafatia. E, e, tatou a, e i ai lava tagata la e ese, e le misi le alu i le fomai. O mafaufau faapea, a tuufaatasi au pili na e te alu e iloa po ua 50,000. A tatou, ia o lea e fai lava le masima ma le pepa i le niu faalogo atu e tiga, ia ua sue solo ia. Ia ona e, e matuai le, e ta te alu atu e fai mai, e i sau, saa lelei le faasoa si tamā lea na valaau mai a, sa nei Kenepuru. Seiloga ai ai lau community service card faatoa mafai ona e, e tautaugofie, tau feololo ai ma feololo ai le tau. Ia ae ne ai loa ia o le, o le sei pe o le toatele latou lenei anapo na sei i le fale a, ia o matua. Ia manatua e i ai vaega e tatau ona fai ai le togafitiga a le fomai a, i le nifo lea ua sei a, aua e tatau ona i ai nisi aafiaga i te i ua aafia atu ai ma isi, ma isi oloa se i tulou, ia ae ona o vaega, e sao le isi vaega lea ua faamanatu mai, o Helen Clark i le, lea sa avea ma Palemia foi a Niu Sila, a, o lea ua pei o le 3 tausaga talu ai o finau pea e ina ia ina ia aua ne i se tupe e totogia i le togafitiga o nifo i totonu o Niu Sila mo tagata uma. E i ai lava la ana, ana faatosina po o ana faalauiloa foi ia o lo o finau ai ina ia aua ne i totogia se tupe mo togafitiga o nifo o tagata i totonu o Niu Sila. Ona fai mai lea o ia mau, tagata A so o se, so o se tagata Niu Sila e tatau lava i falemai, a i falemai ia a tātou i totonu o Niu Sila, ia e tatau lava ona, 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 ona leai se totogi e fai ai nifo, ia po o loa pe togafitia ai nifo ma oloa o nai o tātou tagata i lenei foi atunuu, tagata uma lava. Nā, moni lelei, pe ala o le finau, finauga a lau vaega ia Dental for All la, o lea e taumafai ia aofia i lalo le vaaiga o le fomai nifo i lalo o le public health, Ia, po o le nā. soifua maloloina lautele, ae aua ne i fai mai le tala a si, si tamaitai Māori nana i anapo fai mai, o lea e pei lava le vaaiga o nifo pe se mea foi lea e te fai ai sau filifiliga pe va, pe te alu e fai pe leai. Fai mai pe se luxury pe o le upu faa-Peretania. Ae fai mai, a o le mea e tatau ona tusa e, o le mea taua e pei o le tausiga o le vaega o lou soifua maloloina. E le tamaitai na fai mai o ia ua sei uma ia ona gao se i tulou. E ila ma lona nifo i luma ua sei ua le mafai lana fai mai o ia ua aafia lona mental health. I taimi uma e ata ai, e taumafai e, e pupuni ona e, e pei fai mai e maasiasi i le nifo lea ua ae fai mai e le tatau ona e ma e te ata. Tusa o faamatalaga ia e fai o, o lea o le a tuufaatasi ai ia talosia ae manuia aua e manuia uma ai a tatou. Ia, aua e vaai nei la e sao lelei i le faiga o le nifo a faapea la tulou pe le nifo e tasi le pau e sea ia e pe faapea e, e, e sui e le nifo foi lea e sui e mafai ona tumau a e fai tumau. Ia pe afe, pe 1500 le nifo e tasi. Ia na sasau lea o ta mafaufau faapea, ai. Alu ai ia, tulou, alu ai ia ia nifo. O isi na molimau e sili le o i fai e fai e taugofie le o ese atu ma Niu Sila. Ia. Tusa le taugofie, ia, tātou i Samoa pe e tau, e mo'i e tau pa'u foi le tau E, e pa'u ia o le tau. Samoa, ou te manatua, e isi pe taimi foi sa, a, sa fai loto nifo pe na o le $10. Ia. A. Ia, o le tele foi na o isi tagata o a malaga i Samoa la e o atu faaaoga le avanoa e. Ia, ou te le o iloa po o tutusa le, a, le ituaiga togafitiga la e maua e, pe a faatusatusa i nei atunuu e, e toatele i latou o lo o galulue e faia lea auaunaga. O le mea lelei ai, o lea e tutū faatasi ma fomai nifo ia le campaign po o le faalauiloa. Tele fomai nifo lea e, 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 e alolofa i tagata ia e o atu faatoa tasi le faiga o le isi vaega ae le toe o atu e faauma. Ia, na, na le iloa atu lava lea o na tagata. Ia, e la. O mana alu matua, fulu le isi itu fai mai, ia le toe, toe sau le email fai mai, ia toe sau le la o la fulu le isi itu tulou a. Ia faatali, la e faatali. Ia o, o, o na, o le mea na le i tātou. Ia o le, wha, o le whaamalosi ai ia tātou, le taus, o le whaamalosi, tausia ia whanau iti. Ia, sao Ia, ia, ia aua ne'i nofo, nofonofo foi lea aua e manaia ia o, o, o siaki e fai e whanau e Savelina. Sao lelei. E, e vili mai ia, tusa e, e tulituli a ita pe a faapea ua uma le tausaga e le avatua la ta tama e siaki nifo. Ia. Ia, e tulituli a, e mai tusi, faapea o lea ua tatau ona aumai. Ia o tātou lava la lea e pau ai pe a te i ua le... E, e sao. O le foi ou te manatua le taimi na omai ai foi nai, nai teine ia galulue i le Be Healthy, a. O la foi e taumafai e tauanau nai ta, ia tātou tagata e o e, ia faaaoga le avanoa, a, e faaaoga le avanoa manu o, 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 o maua le taimi e, e fai ai aunoa ma se totogi tulaga ia, a. Ia ae manaia tele la le faalauiloa lea. O le a la lou manatu Ana? Tatou ia faatasi uma tatou. Tatou ia. Tatou ia, tatou. Aua o tatou uma le. Tatou le au le ni tupe. E le i ai latou la e tele latou. Tatou faaaoga le pala ia, ia mai i tatou e fai le mea lea. O le a vavae foi faafiafiaga o tapena mai le tatou, ia le isi tatou polokalame i le itula e 9 o nei. E se tala fou. E le ni tala fou, polokalame mai Samoa. Ia, vai toe sue ane le live o lea la tape atu le Facebook, a YouTube o nai on atu lava tatou. Malo. Vai lau appointment te ua ngalo nei aso. Ioe. Tulaga. Faamoemoe atu i Fogatoa, o lenei ua le oo, usu e uouofoa. E moliga i apolima o lau ua emoemo mai faanoanoa. O lau maatai mane, ua avea foi se faioloa. Le matagi e uagi ua loulaua peau o le sami. Ua pau le fetulele sa tu i le vaeluaga o matagi. A o ai foi lena ua tu i le vao le sami ma e lagi. O lau pele lau maamola, folau atu i le tai tafola. E si ou nuu e sili le lalelei. E ese foi ana tifiga i ona po nei. Ae ou te le faaeaina oe, ua ala i lou faapenei. E le Rosa afai lea mou sei. Ia toe faatalofa atu ia o le taimi nei o lo o talia le tatou fesootaiga, talia foi ia le susuga ia Tasesa o lo o faapea ona faatali mai ia i le tatou press conference po o le faatalanoaga ma tusitala na ma le Ofisa o Faiga Palota i le itula e 9. Tangoloa lava i lau ni footi na teulo. Saaloga ia mo le aufai palota nei, ia o le au vaavaai palota o taeao. Foi mai lea o le aufaigaluega i nei o le Aso Toonai i Tuanaimato i le mea lea ua i ai le ofisa a le tatou le tumau i le fale taalo foi lea multi-purpose gym. I le Aso Toonai e faatino ai la ia aoaoga ia po o le feiloaiga ma le vaega lea e vaavaai palota i Upolu, ia po o tagata foi ia o le failautusi o le sui tauva i le Aso Toonai nei, e faatino ai i Tuanaimato. A o le vaiaso fou i le aso 18 i le vaiaso fou, ia e faatino ai aoaoga foi ia a le aufaipalota i inei i Upolu, e aofia ai ma i latou o lea e nofo i inei ae fai palota i Savaii. E 1000+ e faasolo la e 3 aso o le vaiaso fou, e faatino ai aoaoga a le vaega lena. E faatino la i luga i le maota lea i luga atu o tatou i le vaiaso. I le maota lea i luga atu o tatou i le vaiaso fou, ia avanoa foi. O le tuai ona Faamasinoga ma tuuina mai, ia pe i ai ni sui ua le manuia, ia, ona faatino ai lea o le vaega lena. A o taeao lava i le aso 14 i le afiafi, e alu atu ai faasalalauga a le Ofisa i fale palota uma o itumalo e 51 i totonu o le atunuu. So taeao 12 e tapuni ai le toe faauitu o sui, a o le afiafi ua alu atu faasalalauga a le Ofisa i fale palota uma 431 i totonu o le tatou. 12 e tapuni ai le toe faauitu o sui, A o le afiafi ua alu atu faasalalauga a le ofisa i fale palota uma, 431 i totonu o le tatou Samoa nei, faavae pea oe i le Atua, le Atua mo oe anamua. Lau faaaloalo ua mau, ma lau aganuu ia tumau. Alofa atu so o se tasi, lau fuana ia uumau. Matagofie mai lula lelei, susulu mai ai ia ita nei. Ua avea oe e fai ma ou seina. Matagofie mai lula lelei, susulu mai ai ia ita nei. Ua avea oe e fai ma ou seina. Matagofie mai lula lelei, susulu mai ai ia ita nei. Ua avea oe e fai ma ou seina. I nofo i Salafai lou motu, Te Pailatua Sivi o Upolu pe o te iloa atu, He lou laau lea o le nonu. E o le laau e sua malie. Ia, toe faatalofa atu lenei vaega o le tatou tautua i lenei foi taeao. Ia masalo o lea sa outou faafofoga mai i le tatou faasalalauga pei ona tuuina sao atu i Samoa i le faatalanoaga lea a le Ofisa o, po o le Komesina foi o le Ofisa o Faiga Palota a Samoa, ia ma le au faasalalau i le tulaga o i ai le faiga palota i le tapenaga. Ia peitai ane o lo o matau atu o lo o fai si faaletonu mai o le tatou fesootaiga mai Samoa, o lea ua i ai le, le faamoemoe o le a i ai se taimi ona, ona galulue lea o le tatou ofisa e tuu i luga le video po o le ata lea, ia ae o le a faaauau tatou faasalalauga masani ona e le o mafai ona atoatoa mai le faasalalauga mai Samoa mo lenei taimi. Ia o le a toe faaauau le tatou polokalame o le ata o le taeao, ia o se taimi ona toe faafofoga lea i a tatou tala fou, ae le i taina le itula e 10 i lenei foi taeao. Ana, malo lava. Ua vaai atu lelei o lau inisinia e le o oe o Samoa i fesootaiga. Pepe solo masini. Moni lelei ia o lo o faaletonu mai le tatou fesootaiga ma Samoa. Ia ae faamalosi mai e mafai ona outou maimoa ai ia tuuina atu foi e Soga ia Marie se taimi o lenei aso. Ia. Ia nisi foi o vaega tapenapenaga pisi foi Samoa Savelina le tapenaga foi o le palota. Sao lelei. Manaia ia o le, o le saunoaga foi a le Komesina lea e maua atu isi vaega ia le faamaninoga o vaega e tapena agai i ai, aemaise foi o le au tusitala i, a, ia latou faasalalauga ma tulaga faapena. Ia ae maua le atoaga ia i se taimi o lenei aso o lo o galue mai ai le tatou inisinia ia Mari Faivalu, ia i lea foi vaega e tuu i luga le tatou ata video lea pe a maea le faatalanoaga, ia ona maua ai lea o le atoaga e mafai ona tatou o i toe matamata ai. Ia Moni ae lelei. o lea o le a faaauau le tatou polokalame i lenei taeao. Itula e 10, ia o le mafuta lea ma le susuga ia Pulemagafa i le ato fevailiai. Moni. Ia ma le itula e 11, ia o le moli o le ava faaauau atu lava lea o le 12 o tala fou, ia faatoa faamaea le tatou tautua i le itula e 2. Malo. Ia, ae se i avatu nai faafiafiaga ia, ia ona toe faaauau lea o nisi a tatou mataupu i lenei taeao. Malo faafetai. Mai te au. Faafiafiaga mai le aufaipese a le Tiamaa ma le pese lena tiga le vevela o le la. Savelina, ia o lo o manaia le mafanafana o le la, ia a o lo o malulu pea tatou. Ia a le manaia le la i taga lavalava. Sao. Fuafuaga foi e fia ave nei tatou matua matutua lenei aso. Tusa e vevela le la i lau vaega ia e vevela ai. A o tatou le matua moomia le vevela o le la ona o le malulu. Na, malulu. I, pei ua ese foi lenei tausaga a, pei ua faaopoopoina le malulu. Ia, ae ui ai i lea, o le puipuiga manatua foi, ia o le tui puipui o le fulu, ia e, e ese le aoga aua i le foi sa tatou faalogologo atu i tala i lenei taeao. Tele o, o nai aoga i Kalaisitete la e matua mafatia ona o le, a, o le pepesi o faamai o le tau malulu. E le gata o nai tamaiti aoga e faapena foi i faiaoga. Ia, o le puipuiga lava le mea sili ona taua. Moni lelei Savelina, ia e le gata foi le motu i Saute, a o i nei lava ia tatou i le tele foi o aoga, tele na le aooga tamaiti ia mamae atu ai ma faiaoga, e tapuni ai lava isi aoga ona o le o matuai pepesi le faamai, pepesi le fulu, omai faatasi ma isi ma isi faamai o le faamai o le manava le isi tummy bug, lea e tele nei i totonu o aoga pei e pepesi mai tamaiti i faiaoga. Ia. Sa tapunia foi nisi o aoga i le vaiaso talu ai. Ia, ae le gata i lea o le, o le tale, a, a sau la le fulu, sau faatasi ma le tale. Ma le tale. Ona matua talofa i le tagata e matuai faalogo atu o le tale, toe tale tale lava pei a mou atu lava ma mole atu a. Ia, e taua e lelei lava le vave vaai o le fomai pe a, pe a, ma le isi foi vaega, e isi e aumai le, pe a faapea le ua tale ma gasegase o le fomai, ona aumai lea o fualaau tui, a, po o le antibiotics. Manatua foi tatou te faalogo i fomai, inu faauma au fualaau e 10 na e aumai o fualaau tui. Ia o isi, e pei e malosi loa lava. Faagalogalo loa. Faagalogalo a la e le i uma. Ia, e toe mamai mulimuli ane, ia, a la e ona o le le utagia foi o le, o le, o le faatonuga a le fomai. Moni lelei. Ae Savelina lena mai au tala fou nei taeao, ia, o lea ua faasa foi le isi taitai o le Greens ona i le Palemene. Sao lelei, ia. O le, tai, o le isi taitai lea o le Green, ah, sao ai oe, le isi taitai o le Green. Ia, o vevesi ana i totonu o le, ta te le i matamata atu i le fono a o le faitau atu i tala fou ia, e pei o le mataupu lava lea i le taua lea i le va o Palesitina ma Isaraelu. Ia manatua foi e i ai isi atunuu la ua uma ona latou faailoa o le a latou amanaiaina ia le, a, le state o Palesitina i totonu o le saofaiga lea o Malo Aufaatasi pe a faapea e fono le latou fono tele lea e lumanai nei. Ia, o lea foi na faalogologo atu ia Ausetalia la foi ua mulimuli atu ai Ausetalia, a o Niu Sila la lea pei sa talanoa i le Palemene se i, pe o Setema ea na e faapea e fai ai se faaiuga mulimuli a Niu Sila pe o ai foi i le tulaga lena. Ia e pei la e le tusa ai ma le finagalo o le O le isi taitai lea o le po o le tamaitai faipule lea, ia lafo ai lea o ni faamatalaga i totonu, ia ona toatamai ai lea o le toatamai ai lea o le Fofoga Fetalai, ia ma fai, ia tuumuli ese atu se i uma lelei le vaiaso lenei o fai ai lau malologa i le mataupu lea. Ia o fonotaga e faapena i so o se Palemene. Moni lelei, moni lelei lava. Sa talanoa nei sui faipule Savelina, sa i ai le sui faipule lea na tatou feiloai i le lea na mafai ona susu mai ma le taitai o le Labour. Ia. Ah, le tamaitai lea o Fleur. Ah, lea na, sa i ai anapo i le faalauiloa a le Dental for, for All. Fai foi lana tautalaga a le malie ia. Fai mai, o la e taumate mai lava e si teine le mea na vaai ai ia. Ia. Fai mai, e i ai le mea na ou vaai ai ia oe, fai atu, oi lea sa e susu atu i Poru, i, o se susu atu i le matou litio, ae fai mai, sao la, le i le Porirua le tou ofisa. Fai atu, i, o le maoae foi lea manatua e, e tele mea la e o i ai, ae le manatua mai. Ia. Ia, la ou te manatua i le aso lena, ne o mai ma, ma le susuga ia Chris Hipkins. Ia, ma le Palemia Ma le Palemia lena taimi. Ia, faasoa foi, o le tagi foi ia i, i, i lona foi ia faamatala ia ona tuaa i mea tau nifo. Ia, a faamatala foi fai mai mo tagata Māori ma Pasefika, pe o, o le maualuga ai le numera o tagata mafatia i, i nifo, i le le tausia lelei o nifo. Ia, fai mai ia e le o se, e le o se fault pe le o se mea tuuaia ai tatou tagata, ae ona e leai se isi, e leai se isi mea e mafai e tatou tagata pe a le gafatia le vaai o, o fomai nifo. Pau lava la lea o le mea e fai o le finau ina ia, ia free, ia aua ne i i se tau e totogia mo tagata uma a. Ia e lelei foi lena e puipuia mai, e manaia foi o lua feiloai ai ma le la tamaitai sa Ioe, le manatua le sa mafai ona, ia le sa mafai ona, ia o, o se tasi foi na la foi e valaau e taumafai ia, ia ave i ai se, se faamuamua a le Malo. Ia, te iloa ia mea faapea Savelina e umi lava se taimi o, o faa, faagalueaiina. Sao lelei, e sao lelei, po o le isi 3 po o le 4, ia, po o le 5 tausaga o lumanai o tatou faatalitali pe a faapea. Ia e atoatele lava e finau ma a, te iloa e vave lava ona iloa po o se isi anavatau lea e tulai mai se isi faiga, se isi vaega faaupufai, a, le faiga palota. Talosia. Sa i ai foi la ma le isi alii anapo o ia, o ia e vaai, e nafa ma le vaaiga o tagata homeless, tagata e, tagata ia e nofonofo solo i luga o le, o le street a. O ia la e vaaia e fesoasoani i tagata ia i tai Wellington e, tagata ia e ui atu i tua o te papa. E mafai ona e fesoasoani e ave tagata na e talosaga mo fesoasoani aua tupe e mafai ona vaai ai nifo. Ia, o, e, o le faapea tatou na o tagata sa tatou Pasefika. Ia, e le molimau latou e faapena foi i le latou, i lau palalagi foi, papalagi. Nai matua matutua. Ia ma i latou lava e le lava le faasoa. Ia. Ailoga e i ai ni Asia pe a? Leai ma se Asia na ou vaai anapo. Le vaega la na e tele la tele latou. Ia la e tele latou tupe toe tele latou fomai nifo. Sao lelei lava. Aua e alu atu i le, i le, i le, ah, e alu atu nei i le fomai sole, e tele lava nai isi o au Asia, seasea ota vaai i se Pasefika i auaunaga. Sa i ai le, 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 le taimi na ou alu atu ai, a o le Initia Fiti lena sa, sa foi lea togafitia ia, ia, ia vaeane foi le, le faafofogaaga i ou nifo. Ia. I le taimi na ou alu atu i le fale fai nifo lena lea sa i ai i o i le matou pitonuu. Pau la lena o le Pasefika lea sa, sa, sa ta vaai ai i lena foi taimi. Ou te iloa ua, ua, ua toatele foi nisi o alo ma fanau Pasefika i, i auaunaga ia. Ah. Moni lelei. Ia o se luitau mo nai tatou alo foi ma fanau o lo o faapea ona ona aooga le taimi nei. Ia, malo. Manaia. 26 minute ua tea i le 9 o le faafiafiaga mai a Jerome, faanana Jerome Gray ma le pese o le olaga o Samoa. O le olaga o Samoa, e manaia tele lava, e mavaevae ona tulaga i le soifua mai o. O le malulu lea e i ai tatou i Niu Sila, o le maua lava o le $200 i le se'i a le Digicel e vave ai ona mafanafana. Ioe Samoa, e 10 faailoga tai $200 e agavaa ai tatou i Niu Sila ma Ausetalia pe a lafo se top up $25 pe sili atu e faaaoga ai le ClickX. E te agavaa foi i le se'i pe a faaaoga le ClickX e lafo ai lau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa. O le a faia se'i uma i aso Faraile taitasi, ma o lenei faapitoa e amata i le aso 4 o Aukuso e maea i le aso 26 o Setema. E i ai aiaiga o lenei faapitoa. Seki a Digicel. O nisi o faalauiloa ia ma nisi o faasilasilaga lenei vaega o le taeao. Savelina, ia e ui le ua ua tea le taimi o tatou faamanuiaga o aso fanau, aso soifua ma aso fanau, ae ona lea ua taunuu mai le aso soifua lea la o le a toe o le a auina atu. Ia e toe faamanatu atu o le tatou faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau, ia o le va o le afa o le 7 agai le itula e 8. O, faamanuia, o le faamanuiaga mo le aso fanau o le tamaitai o Audrey Tea o Porirua, viia le Atua ua e aulia mai lou 22 tausaga i le aso. Tumau pea lou faatuatua i le Atua e manuia ai mea uma e te faia. Alolofa tele atu nai ou tuagane i Ausetalia, Emil, Trinity, lou uso Evelyn, o ou matua, Muliaga Tele, ma Betty T. God bless. Ia, faamanuiaga na lea ua i i Savelina, lenei vaega o le taeao. Ia na, ai manatua ai le tatou, pei ona e faailoa ana le tatou imeli na o aso fanau e faaoo mai ai tau faamanuiaga na mo taimi na i le va o le, i le taeao. Ah, Aua e faitau atu ai ma le, ma le tatou faitauga na faamanuiaga o aso fanau. Ia ae ona o le tatou polokalame lea na fuafua i le taeao nei, o le itula e 9 le foi lea le fesootaiga ma Samoa i le faatalanoaga o lo o faia i le va o le, le au tusitala ia ma le Komesina o le Ofisa o Faiga Palota, ia ona o le faaletonu o le tulaga o fesootaiga. Ae i ai le taimi o lo o mafai ona e maimoaina ai pe a maea le, le faatalanoaga, ia ona ave lea o le video lea i luga o le tatou upega tafailagi po o le Facebook ma le, ia mafai ai ona outou faafofoga lelei i ai. Ia atonu e i ai foi se taimi mafai ona toe ta i luga o le tatou 106.1 Farmore. Ia ae faaauau ai a tatou polokalame nei taeao. Ia a o se taimi ona toe faafofoga lea i tatou tala fou ona e le i mafai ona ta tatou tala fou i lona faasalalauga lona lua ona o le fuafuaga lea ae po o le toe 20 minute a ana i le itula e 10 ia ona faafofoga lea i a tatou tala fou ia ona sosoo ai lea ma le tatou polokalame o, o a foi, le ato fevailia'i ia mai le Afioga ia Pulemagafa i lenei taeao. Malo faafetai. Ia o nisi lava vaega taua lea na aumai i laualuga foi i tala fou na mai e Savelina, ia lea mafai ona faasoa atu ai foi i lenei taeao. Savelina, e i ai lau tala lena aumai i le tele o pisinisi Waikato faasala i le faatau atu o ava malosi i tupulaga laiti. Ioe, ua i ai suesuega na leoleo e o, ia, na, na faaaoga lea o, pe i ai tagata e ofo atu, e i ai la tupulaga na e ofo atu i le ofisa po o le auaunaga a le Matagaluega a Leoleo mo a latou suesuega tusa o lea e fesoasoani ai. Ia na alu foi lea faapea pe o se tamaitiiti po o se tupulaga e le ausia le tausaga e faataga ai ona faatau atu i ava malosi. Tusa la o lea na alu e faatau mai ni ava malosi i faleoloa ia, se i sue ai pe pe o mulimuli i Tulafono. I Tulafono. Ia alu atu, o le tele lava o faleoloa nei e le i tapaina sona ID po o se faamaoniga o ona tausaga po ua ausia le 18 po o le fia tausaga na i ai e mafai ona tuu atu ai ava malosi. Faanoanoaga na o leoleo i lena foi vaega, e le o utagia e faleoloa, pei o la e faamuamua lava le tupe. Maua le tupe. Ae le o faamuamua ia le Tulafono ia ma le, ma le saogalemu foi o nai fanau, o alo ma fanau a le atunuu. E moni lelei. E manatua le sa i ai foi le taimi na aumai ai tala fou, sa faapea foi le faiga i vapes i faleoloa e faatau ai ia ia isi ituaiga sikaleti. Lea foi sa maua ai foi i faiga nei e faatau atu lava i i tamaiti, i tamaiti laiti. Ia, ae lea ua maua foi i tupulaga laiti i le faatau atu o ava malosi. Sao lelei. Ia, atonu manatua o oe i le itu lena a, ae e le o i ai se faamatalaga pe le a foi ni faleoloa i tatou pitonuu ia o lo o tatou i ai. Ia, a o le saogalemu lava ma le puipuiga e mataitu pea e nai o tatou matua ma aiga. A na i ai vaega na e faatalofa mai, ou te iloa na e te fia faatalofa atu ia i latou nei taeao. Moni Savelina toatele i latou luga o le Facebook ma le YouTube, faatalofa atu ia Malae Vaega Gaolo. Faatalofa atu Silulu Bolton, Betty Tea, Faatalofa atu Siasau, mafuta mai Samoa i le Ofisa o Faiga Palota Savelina. Pisi a latou taimi nei. Faatalofa atu Erika Maoe, Lupe Manoski, Pina Tevaga. Ia, mai latou uma lava leo, ua le uma ona tou laulau atu tou suafa. E i le tatou Malo le mafuta mai i Netherlands. Oh. Tatou o le mafuta mai le atu Europa. Ia lea fai mai o le afiafi nei o le aso lulu ia latou. So la la sauni fai malologa. Malo. Ia faatalofa, malo, faafetai lava le faafofoga mai i le tautua lenei a le siufofoga o le laumua, ia po o le Samoa Capital Radio. Na faavae mai lava le tausaga e 1992 leitio Pasefika muamua foi i totonu o Niu Sila. Ia, e toe faatalofa atu, malo lava le soifua ia te outou uma. O lea ua toe, toe 24 minute ona ta lea o le itula e 10. Moni, aua ne i galo appointments o lenei aso, asiasiga i fomai. Sao lelei. Ia, aua foi ne i galo ia fualaau a nai tatou matua matutua ma fualaau uma lava o tagata uma. Aua o le, o le mea lea e te faalogologo mai, e, e na o nai tatou matua matutua lava e faamanatu. Ia, ne i te i ua galo ai ma le, ma le fualaau a le tagata lea e nofo e, aua e, e, e inu fualaau. Fualaau o le gugu. O le isi taimi, o le isi tagata, tulou foi ia, faatoa inu lava le fualaau o le gugu pe a, pe a oso le gugu. Ah, ae manatua e i ai le fautuaga, tusa o le puipuiga, ia aua ne i oo i ai i le tulaga lena. A mulimuli lava i le fautuaga lea mai le fomai, e leai lava se tulaga ogaoga e oo i ai. I te u faapea nei, na o, na o tatou matua e fa, ea, e inu fualaau, ae toatele a tatou e faafofoga mai na e fai ma galo le fualaau. Galo. Inu lau fualaau nei aso. Sao lelei. Ana o ananafi lea na ou alu ai i le Back and Save a e fai le faatau. Ae ou te alu atu, matuai ou ofo lava i mea o pisupo. Sau lava mai le isi itu, manatua leaga lea sa tatou talanoa i pisupo anana i tua a. Sau lava i le isi, o le fata atoa lava lea, a, e sau lava mai le isi itu e tau i le isi itu, tusa e lua alu ma le isi fata le pito i lalo. O pisupo uma, a, o tumu i tamai api pisupo, ua i ai ma pisupo foi ia tai 3 pauna o faapea. O le taimi muamua lea tailo i te ua sese ia te au ou te le i a o le taimi muamua lea ua ou alu atu ai, ua tumu atoa fata ia e lua i pisupo. A o le mea sa i ai, pe se tamai va foi lea pisupo sosoo ma isi apa po o apa foi lea e leni po o isi. Faapea po o le mea na faalogologo vaega ia tele o faitioga ia o le nana i tua o pisupo a o lea ua matua la'o mai lava le pisupo e faatumu ai tatou fata ia e ma le faitio o tagata. Ia o ane la ia la'o ae $8 ma ona tupu. Ia, oka oka se taugata. Te loa sa le malie o ata vaai atu i lau ata na lafo mai ananafi. Ae na ma, na fai atu ai na matala ma Murray i le apu e faatini i le aso Faraile. Ia. Ma matalie atu a fai atu. Te iloa, ma o Aukilani lea ua faafaigata ona maua le ona o access i pisupo. O le, o le oso lelei a la lea pe a o mai Wellington ae aua ai ne i toe fai mai ni pāua. Oi sao a. Aua le sa ma te tiute atu ae sau loa le tala a le isi tagata ia na loka i pāua i le aso talu ai. Ia. A le faapea leai la, manaia la le vili mai e le i o mai. Faapea vaai se matou pusa pisupo E lelei lena e le o, e le, Sao la na. e le o ai le sami, ma le loka ai tatou i nei Wellington. Ia, aua e ave lea o latou oso pāua, ia ae ave ai tatou. Ave tatou e loka. E tu ai tatou i luma o le Tulafono. Ia, ua, o le, o le malūlū foi lenei vaitau, e le, ou te, ou te iloa e ailoga i se aiga Wellington e taumafa i le pāua i lenei vaitaimi. Na. O le malūlū e faigata ona fagota. Me sili lea ua iloa na e tele i tai a outou le pisupo. Ua tele. Agai atu i tai e aumai ni tou pusa pisupo la e matua faaaliali mai i luga o fata atoa o le faleoloa ia pusa pisupo. Ua iloa i le tau le tausami pisupo le tou pitonuu ma le fau o pisupo. Ia aua foi e gasegase ai pe a, pe a tele ai foi le tausami. Manaia vai le faiga o tatou pisupo i ia. Ia. Saka sae se le vai, toe saka sae se le isi. Le gao. Le, le gao a, e, e, pe faalua ona, o le faiga saoga na e le tupu ai se mai. Ae te iloa la le tala a le isi loomatua, Ia na e mai foi ai ua le manogi le pisu. O le faafifia. O le gao lena le manaia. Manogi o le pisupo. Faafiafiaga mai le Leone High School. Toe taliu mai ona auina atu lea o tatou tala fou. Malo. I le agaga fiafia ou te toe faatalofa atu ai i lo tatou atunuu i lenei foi aso Lulu, e le isi foi faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i Samoa. O Samoa le atunuu muamua o le Pasefika, o lea o le a o latou aumaia i ai se tauvaga faava-o-Malo siisii ua mea mamafa, lea ua faatulaga i le aso 23 o Aperila i le aso 2 o Me i le tausaga fou 2026. Faailoa le Failautusi o Taaloga Siisii ua mea mamafa mai le Oceania ma Malo o le Taupulega. Na pau lenei o le taaloga i le atunuu o lo o maualuga lana taumafai ma le finau i taaloga faava-o-Malo a le lalolagi aemaise le Pasefika. Ua augofie ai atunuu tetele o le lalolagi o lo o maualuga i lenei taaloga e filifili ai Samoa e tali malo i ia taaloga faava-o-Malo i le tausaga fou. Faailoa e Paul Coffa, o se avanoa lelei lenei mo tupe maua a le atunuu, e le gata o pisinisi a o tatou faletalimalo, ma toe faalauiloa atu ai Samoa i atunuu o le lalolagi, e pei ona molimauina e le lalolagi i le taligamalo o le Fonotaga a Malo o le Taupulega na usuia i Samoa. O se tauvaga faava-o-Malo foi lenei o le a vaai ai sui tauva mai atunuu tetele o lo o maualuga foi i lenei faagatama, e i ai Saina ma Rusia. Ma e le o se fuainumera laitiiti foi sui tauvā mai atunuu eseese o le lalolagi o le a tali malo ai le atunuu, ma o se tasi lea o fesoasoani i lana tupe maua. Ua toe fa mataupu o talosaga mo le faiga palota lea o lo o totoe nei i le Faamasinoga, e lauina o latou faaiuga i le aso 15 o le masina nei, ma o le aso foi lea e faamuta ai mataupu tau faamasinoga. Ae o le mataupu na talosaga ai le Minisita Tausi o le Soifua Maloloina ia Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, e faasaga i le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia Tagaloa Leilua Tupou Afa, lea ua manino le vaiaso nei i le Faamasinoga le agavaa ai o lea sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tauva ai mo le faiga palota i lenei tausaga, ina ua toe faaui i tua le tagi a Valasi. E le i auai ane le Afioga Valasi i le valaauina o le mataupu i le Faamasinoga ona o lo o i Salafai, e na faailoa e le loia o lo o tulai mo ia i luma o le Faamasinoga le mafuaaga ua toe ave ai i tua le tagi, ona o le fautuaga mai nisi o matai o lona afioaga ma lona aiga, lea ua toe lolo ai sona finagalo. A o mataupu e fa o lo o totoe, o le tagi lea a le Afioga ia Laaulialemalietoa e faasaga iā Faaulusau Rosa Duffy Stowers, o le tagi a Tuala Iosefo Ponifasio e faasaga iā Vaaoao Salomalo Alofipo, o Leatinuu Wayne Soialo e faasaga lea iā Ulugia Elon Betham, atoa ai ma le isi tagi a Leatinuu e faasaga i le sui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia Muaau Faalele Mary Taeu. Mai i le 44 o sui tutoatasi o lo o tauva i le faiga palota i le tausaga lenei, e toa 32 lea ua faamaonia ua tutu faatasi. O se mataupu na fesiligia ai le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP i se feiloaiga ma le au tusitala, pe afai ae toatele atu ni sui e manuia mai i le faiga palota, pe le o i ai se fuafuaga mo se Malo Soofaatasi. Ae na ia saunoa, e leai ni sui o le HRPP o lo o tauva tutoatasi, ona o se tasi lea o vaega na faiaina ai le Vaega Faaupufai i le faiga palota talu ai. O le gata ina ave mo mea o tagata toateletele tagata ia sui, ae toe ave ma tutoatasi. I lena foi taimi i tagata ia foi lele e manatu e o tutoatasi. Ae toa 52 sui mautinoa lea ua resitala i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le HRPP. O nisi o atunuu o le Pasefika lea o lo o faatasi mai i le fonotaga mo le puipuiga o ogasami o le Pasefika, o lo o faimalaga mai lava i a latou vaa leoleo, lea e pei foi o le tatou vaa o le Nafanua, o se ato tuufaatasi ma le Malo o Amerika, e le gata e tete'e atu ai ae o le puipuiga e taofia faiga faasolitulafono lea o lo o agai mai i atunuu tetele o le lalolagi ma fagotaina faasolitulafono ona o ogasami, atoa ai ma le faaauala mai ai o fualaau faasaina e faaopeopea i o latou gataifale ma aoina i latou mai atunuu o le Pasefika o lo o latou faatauina atu. Ma o lo o taula ia vaa e le uafu faava-o-Malo a Samoa i Matautu, a o usuia le fonotaga. Ma pe a maea ona taape atu ai lea o ia fuavaa i ogasami o le Pasefika, e amata se isi ana taamilosaga, pei ona faailoa e le Taitaifono o le fonotaga o lo o usuia i le atunuu. O lo o tulituli lava e atunuu tetele o le lalolagi ogasami o le Pasefika, o se ogasami pito tele lea i le lalolagi, o lo o tamaoaiga i le i'a, ae o lo o puipuia e o tatou atumotu o le Pasefika, ona o le tasi lenei o atinae o lo o fesoasoani i le faatupulaia o latou tamaoaiga. O tala ia mai Samoa, manuia lenei aso si o tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o Tala Fou ma le Siufofoga o le Laumua mo le aso 13 o Aokuso 2025. O lo o faagasolo le faalauiloa po o le campaign a se faalapotopotoga faufautua e nafa ma mataupu tau i le tausiga o oloa po o nifo, e tutū faatasi ma nisi o le aufaitofa o le soifua maloloina ma le au atamamai ina ia ave se talosaga i le Malo ia faia fua siaki ma togafitiga mo nifo. O le vaega muamua lea faalauiloa e amata atu i Wellingtone i Rotorua, e aofia ai fonotaga i Porirua, Wellingtone, Palmerston North, Whanganui, Hamiltone ma Rotorua. O le vaega muamua e asiasi ai Iunivesite ma nisi nofoaga e pei o maketi i pitonuu aoga ma isi. O lo o faagasolo lea campaign po o le faalauiloa i le atunuu atoa. Ma na amatalia i nisi o faasoa na faia i Porirua le Aso Gafua ma o anapō na fai ai se faatasiga i Wellingtone. Na valaaulia ai le mamalu lautele e nonofo maumau i le laumua e faalogologo i faasoa a nisi o fomai nifo, tagata faigaluega o le soifua maloloina, o i latou e iuni o fefaatauaiga ma auaunaga e galulue ma tagata matitiva ma leai ni fale e nonofo ai. O nisi sa faia a latou saunoaga e aofia ai Letitia Chant o se fomai nifo, e na te lagolagoina le faamoemoe o le Dental for All ina ia faaleleia le polokalame po o le system mo le tausiga o nifo i Aotearoa. Na faasoa Chant i lagona mafatia i le toatele o tagata e sulufai atu mo se fesoasoani i nifo, ae le gafatia ona o le taugata o pili e vaai ai fomai. Na maua foi le avanoa e saunoa ai le sui faipule o le Labour, Fleur Fitzsimons, i le leai o se fesoasoani a le Faigamalo Soofaatasi o lo o i ai nei i le faafitauli o lo o feagai nei ma le soifua maloloina lautele. E tatau ona aofia i lalo o le soifua maloloina lautele le tausiga o nifo, ae le tatau ona faatumaoti. E tatau ona faataua le siakiina o nifo o se vaega faamalosia mo le soifua maloloina, ma e tatau ona fai fua e aunoa ma se totogi. O le tamaitai a Agnes Magele o le faatonu mo le AAAP, po le Auckland Action Against Poverty, e tumalosi mo tagata Māori ma Pasefika e faigata ona maua se fesoasoani mai le social welfare. Na mafuli le faasoa a Magele i le toatele o tagata e tele na se'i lava e latou o latou nifo ona o le lē gafatia o le tau e vaai ai se fomai nifo. Sa ia faamanino le tele o papuipui e mafua ai ona lē lelei le tausiga o nifo o tagata Pasefika ma Māori e aofia ai le tau o le fiu e faatali i lisi faatalitali ma isi. O lo o taumafai le aufaitofa o le soifua maloloina e lagolagoina lea faamoemoe ma ia leo tetele e valaau i le Malo mo se suiga e fesoasoani e faataugofie ma faafaigofie le tausiga o nifo mo tagata uma i Aotearoa. I suesuega mai le 2022 i le 2023 o le New Zealand Health Survey, na maua ai e lata i le afa o tagata matutua i Niu Sila, tusa lea ma le 44% e le i mafai ona vaaia se fomai nifo i le taimi o tigaina i nifo ona o le taugata o pili. O lea lipoti ua mafai ona maua mai la tatou sui faasalalau le susuga ia Ana Faasolo sa mafai ona auai atu i lea faatasiga. Na faatula'i ese le isi taitai o le Green, le tamaitai o Chloe Swarbrick, mai le Palemene i taimi o felafolafoaiga ma faatonuina ina ia tuua le Maota Fono mo aso ia e totoe o le vaiaso nei ona o sana saunoaga malosi e uiga i le taua i Kasa. Na faaalia le Faigamalo Soofaatasi i le Aso Lua o le a faia sa latou faaiuga aloaia i le masina o Setema pe tatau ona amanaia ma talia e Niu Sila se setete po o se Malo Palesitina. A o tau faaiuiu le saunoaga a Swarbrick e faatatau i le mataupu na ia luʻiina ai faipule o le Faigamalo ina ia lagolago lana pili e faataga ai Niu Sila ona faaaoga sala po o tapu e faasaga iā Isaraelu mo solitulafono a Isaraelu na faatinoina i le taua. Na saunoa le tamaitai faipule, Afai e i ai ni faipule se toaono mai le 68 o faipule o le Faigamalo e i ai ni loto e lagolago ai lana pili, o le a mafai ona latou faia se faaiuga e iloa ai le loto tetele i le lumanai. Na vave ona saunoa atu i ai le Fofoga Fetalai Gerry Brownlee e matuā lē taliaina lana saunoaga ma faatonuina ai ina ia toe faaui i tua ana faamatalaga ma faatoese. Peitai na tali le faipule e leai, lea na ala ai ona faatonuina e faasa ma le Maota Fono i aso o totoe o lenei vaiaso. E le tasi se pisinisi na maua o faatau atu i tupulaga laiti ni ava malosi i taimi na fai ai suesuega a leoleo. Na faaalia e Satini Craig Weston o le Taupo Alcohol Harm Prevention, na ave e leoleo se talavou i lalo ifo ona tausaga i le matua faatapulaaina e faatau i ai ava malosi e faatino la latou suesuega. Na alu ai e faatau pia mai ni faleoloa e Tokoroa ma Putaruru i le aso Toonai 2 o Aukuso, ma e valu ni faleoloa mai le aofaiga atoa e 11 latou te le i siakina pe i ai se faamaoniga po o se ID o le talavou. Na faaalia e Satini Watson lona matua faanoanoa tele i le maualalo o le tulaga usitaia i faleoloa, ma e faateia foi latou i lea tulaga. E leai foi se alofaga mo faleoloa e faapea e leai ni a latou polokalame lelei e siaki ai ID, ona e faigofie lava le tali, a leai se ID, e leai foi se ava malosi e tatau ona faatau atu i ai. Na lipotia le Leitio Niu Sila e tusa ai ma lipoti a le Newsweek o lo o taofia e le Ofisa o Femalagaaiga a le United States o Amerika le tinā Niu Sila o Sarah Shaw ma lana tama e ono tausaga e nonofo i Washingtone. Na taofia i laua le tuaoi i Kanata i le tolu vaiaso ua tuanai ina ua uma ona momoli le isi vaega o lana whanau i Vancouver. Na taua e faapea sa faatalitali le tinā mo lana green card ae na lokaina lava e ui sa ia te ia ni faamaumauga po o ona pepa malaga. Na faaalia e le Faalapotopotoga o le Washington Federation of State Employee, na taofia Shaw ma lana tama i le Immigration Processing Center i Dilley, i Texas. Na taua e lea faalapotopotoga sa galue Shaw i le Echo Clean Children's Center e faatautaia le Matagaluega a le Setete o Washington mo tamaiti, tupulaga ma aiga. Ua valaau le iuni ina ia vave ona tatala i tua lea tinā ma lana tama. Ua fai si mafatia o aoga i Canterbury ona o maʻi o le tau malūlū, e le gata o faiaoga ae faapea i whānau. E silia ma le 1600 tamaiti aoga ma le aufaigaluega e 120 i le aoga maualuga a Rangiora. Na faaalia e le pule aoga Bruce Kearney e oo atu lava i le 300 po o le 400 tamaiti aoga e le oo atu i le aso e tasi, ae oo atu i le 30 le aufaigaluega e malōlō ona o gasegase. E iu lava ina tapuni le aoga pe afai lava e le lava le aufaigaluega pei ona saunoa ai le pule aoga. O lo o feagai foi nisi aoga ma lea lava faafitauli e tasi, ae ua talosagaina e le pule aoga matua ina ia taofi tamaiti i le fale pe afai o lo o mama'i, ina ia aua ai ne i pepesi i le faamai. Sa faaalia se taimi ua tuanai e le Minisita Lagolago o Aoga David Seymour, o le faamoemoega o le Malo ina ia faamautinoa e atoa le 80% o tamaiti e o i le aoga i totonu o le 90% po o luga atu o kuata taitasi, ma e naunau ina ia taunuu lea faamoemoega i luma mai o le tausaga e 2030. Ua faamavae le taitai o Gloria Vale o Howard Temple mai lona tofiga o se leoleo mamoe vaaia atoa lea nofoaga po o lea foi faalapotopotoga ina ua faamaonia moliaga i sauaga mataga i teine ma tinā i lea faalapotopotoga. Ua sui tulaga nei i ai Shepherd Stephen Standfast o Temple, o se tasi na inisinia le Navy a Amerika ae na avea ma Overseeing Shepherd i le 2018 e Gloria Vale ina ua tuumalo le na faavaeina lea faalapotopotoga o Hopeful Christian. Ua faaleo le tele o le lē fiafia o atunuu o i le li'o o Malo Faatasi faapea faalapotopotoga o tusitala ona o se osofaiga a Isaraelu na fasiotia ai le au tusitala le Al Jazeera i Gaza. E 28 tausaga le matua o Anas Al Sharif, o se tasi o tusitala iloga le Al Jazeera na maliliu faatasi ma nisi tusitala se toafā i lea osofaiga i le Aso Sa. Na taua i se pepa o faamatalaga a le militeli a Isaraelu e faapea o Sharif sa taitaiina se auaunaga po o se vaega faatelolisi a le Hamas. Na faaalia e le faatonu o le falemai i Gaza City o le tusitala lona ono o Mohammed al-Khaldi na fasiotia ai foi le osofaiga a Isaraelu lea sa faatūtū tonu i le au tusitala le Al Jazeera. Na faaalia e le auaunaga le Al Jazeera o latou tagata faigaluega e toafā o lo o aofia ai ma ni au pueata se toatolu, ma na fasiotia ina ua osofaia lo latou faleie na faatū faapitoa mo le au tusitala i fafo ane o Al Shifa. E taofia e Isaraelu tusitala mai atunuu i fafo ona ulufale atu i totonu o Gaza, vagana ai ni malaga e matuā pulea lelei e le militeli e tusa ai ma lipoti. I taaloga, ua toe valaau le faiaoga Dame Noeline Taurua i se tasi o tamaitai na iloga lana taalo i le taamilosaga netipolo a Niu Sila o Peta Toeava mo le au o le 2025-2026. Faatoa toe filifili lea o Toeava talu mai le 3 tausaga ua tuanai. E na o le 8 ana taaloga faitaulia i le Silver Ferns ona e tele lava ina le pasi ma le ausia le malosi e tatau ona i ai. E toa-18 tamaitai ua filifilia nei e aofia ai ma Toeava. Ma na faaalia e le faiaoga lona agaga faagaeetia ona ua faaleleia le taalo a lea tamaitai. Ua 31 tausaga o le soifua o Peta Toeava. O le a faaaogaina le ipu o le lalolagi o le lakapi a tamaitai lea e amata i le vaiaso nei, ni talipupuni o fofoga po o mouth guards e i ai ni moli faailo, a mumu pe emo e ta'u mai ai ua fai si ogaoga o le fetaui po o le fetoai o ulu e ono aafia tele ai le ulu po o le ao o le tagata taalo. E ao ona taofi e le laufali le taaloga ae ave i tua le tagata taalo e iloilo pe siaki lona ulu po o afaina pe manua foi. O mouth guards ia o le a faaaoga i le taamilosaga a le Itupa o Alii i le Rugby Championship i le tausaga a sau. Sa faataitai lea tekonolosi i le Major League Rugby i le tausaga nei. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao. Ia, toe faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga i lenei vaega o le taeao. Lea ua oo mai le taimi o, o le tatou polokalame masani o le Ato Fevailiai. Ia, le masani ona talatalanoa atu ai le susuga ia Pulemagafa Talamilo. Ia, ai lea la a ma sui momoe atu ma savilina lenei taeao. Faaauau le polokalame, tasi foi lea o polokalame taua o le tatou auaunaga o le siufofoga o le laumua. Ia, atonu e sau se taimi faatasi atu le uso, ia ona o nai tuatuagia foi le malofia o lo o, ia ae o lea faaauau atu ai. Ia ma le isi tulaga ana ona o lea sa i ai nisi sa taumafai e valaau mai i le taimi lea o le o le faasoa i le mataupu le foi lea na e talanoa sa e i ai i le po anapo i le faalaulua lea o le o le tausiga o nifo. Tausiga o nifo, a. Ia, ona o lea sa poloka atu le tatou laina ona o le tatou polokalame faasalalau sao mai Samoa. Ia, a o lea ua toe tatala atonu e maua le maua le avanoa. Ae mo i latou foi e mafai faatoa faafofoga mai, ia, e taua foi lenei avanoa e e mafai ona faasoa mai po o ai sa alu talu ai nei foi i se fomai nifo, ia ma alu atu o a ni tulaga sa feagai ai ma ia, pe sa pe, pe o le tulaga lea sa feagai ma ia o le tulaga taugata, e le afaina lava mo le tagata o la e gafatia le tau. Ae po o a foi ni tulaga na feagai ai. Ia po o nisi foi o vaega o, o, o agai mai le fesoasoani lea a le MSD, so o se vaega lava o le soifuaga, e mafai ona faasoa mai ai, Atonu e aoga foi mo, mo tatou uma lava e, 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 po o fea e maua ai le fesoasoani i vaega taitasi o le soifuaga a Ana. Moni lelei, ae po o faigofie foi ona, ona maua le fesoasoani le pe $1000 ea e mafai ona fesoasoani i le pili pe a e alu e vaai fai fomai nifo. Aua foi la le vaega na Ana sao lelei, ona o lea ta te suea atu i luga i le, i le auaunaga lea a le foi Matagaluega a le Malo i tulaga o penefiti a. O lea lava e manino, faapea o tagata ia e maualalalo tupe maua ma tagata o lea e ola i le penefiti, e mafai ona lea fai mai, we may be able to help you pay, a, mo vaega foi lea ua moomia vave lava le fesoasoani mo le vaaiga o nifo. Ae e mafai ona apalai e oo atu i le $1000 i le tausaga e fesoasoani ai la mo le totogiina o togafitiga ia o nifo ua moomia lava ona faanatinati ia le le faiga o togafitiga taua nei, ae e le toe totogia la le tupe lea. Ia, ia. Mo, mo, e i ai lava tuutuuga e tatau lava ona, ona, ona foi lea ona silafia e le tagata lea e alu e fai le talosaga. Ia, ae e a foi, o lea foi fai mai, e, e mafai ona, atonu e mafai ona fesoasoani ia le, ia le, ia le auaunaga pe a faapea ua ova atu ma le $1000 le tau o le, tau o le, o le togafitiga. O le tupe la na e ova atu ma le afe, o le tupe la na e, e ono tatau ona toe totogi. Toe togitogi. Ia, e fua i le tulaga o lo o i ai le tagata ia ma lona siosiomaga i totonu o le a tulaga, ia po o tulaga tau tupe. Ia, ae o lo o aumai lava le avanoa e talanoa atu ai le Matagaluega lea, a, pe a faapea lava e fia malamalama atili, ia ma fia maua le, lea fesoasoani. Ia, Nā, manaia. Lea ua tatala le tatou laina 385 2041 ona lea sa pisi mai tatou laina i le taimi o, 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 o avatu le isi tatou polokalame. Ia, ae vave vili mai pe a fia, Yeah. o, o, o isi taimi e toa vave, toa saputu mai le vili la a, ua lata le taimi e uma ai le polokalame. Sao lelei. Ia, lea ua maua le taimi, maua le avanoa e mafai ona e faasoa mai ai. Ia, pe a faapea foi lena e ave lou matua i Ia aua o nai tatou matua matutua foi e tele na ave e fai togafitiga o latou oloa. Ia o le a avatu le faafiafiaga, ia o talia ai sau valaau. 45 minute le la a fai le tatou ato fevailiai ona lea foi e tapena mai ia le tatou polokalame i le 11. Ia ma le tatou laina Ana, o le 04 385 2041. Malo faafetai. Faafiafiaga mai le Five Stars, le pese na minoi, minoi, minoi i lenei vaega o le taeao polokalame o le Ato Fevailiai. Ia lea o lo o matalatalanoa atu ai ma le uso ia Savelina, o lo o tatala foi tatou laina. Savelina manaia foi toe faailo ta mataupu i nisi foi faatoa mafuta mai. Latou luga o le Facebook ma le YouTube e mafai lava ona e comment mai pe mai sou finagalo i luga o tatou upega o fesootaiga. O le mataupu lea lea sa talatalanoa ai o le pei o le faalauiloa lea sa e auai i le po anapo po o le afiafi foi ananafi ana i le vaega o lo o taumafai e faalauiloa ia ia aua ne i i ai se tau e totogia o le vaaiga ma le tausiga o nifo po o oloa o tagata ona o le taugata tele ia. Pei foi ona e faailoa ai vaega taitasi lea sa auai. E manaia le toe faailoa ifo o vaega ia na, na, na taua lava i le talanoaga i le mataupu. Ia ma faalautele atili ai ia, ia le tulaga taua o lea foi vaega o le, aemaise a tatou nei e ma tagata e le lava tupe ma i ai ni. Tatou, tatou le le tatou tupe. Moni le Savelina, o, o le faagasolo le road show ia po o o faalauiloa a le vaega lea Dental for All. Lea na amata i Porirua, Porirua lea na amata mea ananafi Savelina na amata i le Aso Lulu. O ananafi, anapo la o Wellington. Pe o le valaau a lea o vaega ia e ta'u o le Dental for All, Dental for All. E taumafai pei ona faailo atu e Savelina e mafai ona siaki fua nifo. Ia po o oloa mo tagata uma lava ia i Niu Sila atoa. O lea la o lo o faagasolo o le aso e mafai ona o lo o fai ai i Palmerston North, o latou le mafuta mai Palmerston e manaia foi ae auai ai i faatasiga ia, ia e, e, e iloa ai foi ma malamalama ai foi i le tele o vaega e mafai ona galulue agai ai tatou uma lava. Ia o Wanganui le aso Wanganui taeao, faasolo atu lava e, e, e soo uma, e soo atoa le motu. O anapo lana tele ina lauga ai ia nisi o le aufaitofa o le soifua maloloina, ia, o latou foi i totonu o upufai o Malo, ia o sui o, o fomai nifo, faasoa foi ia latou a, i galuega latou te molimauina lava le mafatia o tagata i le, aemaise lava le tau e siaki ai nifo, pe fai ai togafitiga o nifo. E ai la ua molimauina toatele o tagata ua tele lava ina fa'i lava i le fale nifo, pe se'i lava i le fale ona o le le mafai ona le gafatia o le, pe e silia ma le $300 pe a alu e, e vaai, aemaise lava pe a alu i, pei ona saunoa si tama lea na vili mai i private, i, i, i fale tumaoti e, e te alu atu, aemaise la pe a silia atu ma le tasi le vaega po procedure a e fai lou nifo. Ia, o le isi tagata e taitai ta te alu atu ta te le toe alu e faauma ona ua le gafatia le faaumaga o le. Sao lelei. Ia aua e pei e i ai lava se isi tasi e masani ona, a, ia, o le tatou aufaigaluega e faigofie ona alu e vaai, ia fai mai o le, o le, o lana vaaiga mulimuli lava talu ai nei, ia e le tele ni vaega na fai o nifo ae $300+ ia le tau na fai ai, a. Ia a fua la, a faapea o le, o, ae fua i le tau o le soifuaga lea e i ai i le vaitaimi nei, ia ona isi tagata, a, e, e aumai le faasoa tele le tupe e alu i le totogiina o le fale o lo o nonofo ai, ia o tupe e totoe ai, ia faasoa atu i pili. E uma ane, ia e le au i se, e le taitai ona au i se $300 se tupe, se tupe e totoe mai o lea o le a faatau ai meaai ma isi vaega taua mo le aiga. Ae sau la ma le pili lea ua tiga le nifo e tatau ona alu le fomai e, tulou, e fai le nifo, ae alu atu o le pili lea. E le mafai. Sa le iloa pe faafefea ona, ona faasoasoa. O le vaega, le isi vaega lena na saunoa i ai se tasi o tamaitai anapo, fai mai, e le tatau ona e filifili pe te faatau le meaai pe totogi le, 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 le fomai nifo. Fai mai e le o se, e le tatau ona ave o se mea foi lea e te fai ai sau filifiliga pe, pe ave le tupe i le meaai pe ave le tupe, fai mai e tatau ona saoloto foi le, le, ia saoloto lea e vaai le fomai nifo. Fomai nifo. A tiga loa le nifo, e tatau lava ona alu. A, ae aua faapea a tiga ua matua tiga lava faapea. Leai, ou te filifili pe Pe tuu pe leai ona o le taugata. Ona o le taugata. Ia vai la ia taua ia ua ta taulotoa uma mea e fai pe a tiga le nifo o le fale. O le masima. Faaaoga le masima. Fai mai vaai le, o le tele o mea ta te alu suesue ona o le le mafai o matua mafatia le Google ia le, o le isi fai mai e mix le masima ma le pepa na tuu lea i le i le Glad Wrap ae tuu i le nifo. E pei e faanama ai foi lea ma. E uma ifo matua. Tusa se tamaitai mea e. Te ai Te tiga. A la e tangi mea le nifo mai leai. Alu e vaai le fomai nifo. Lea la e tatala ai le tālaina taeao nei. Po o ai nisi o lo o te iloa toatele latou lea ua ui mai ai. Po o le foi feagai ma ia mafatiaga e le o mafai ona. Ae aua foi, aua e te pule ae valaau mai e faasoa mai le tulaga o feagai ma oe. E le tau taua mai lou suafa e i se mea e lailoa ai foi e le isi. Ae pei e aoga foi le faasoa mai i lea vaega. O te mafaufau ai aso ia a fofo nei pepe e nei tinā foi ia matutua a mo taulasea. E fai mai o nifo, se i faapāpā nifo. A e faaaoga la mo le mea o le ie foi lea. Ia na lomi ai lea o mea o aulamu ia po o tainifo foi a po o a vaega ia o nifo. O tamaiti pepe ia pe fai mai o le mea lena e ia tailo i ai. Pe o aoga foi lena fofo i lenei vaitau i tagata. Ua fai mai isi, o le isi mea lena e faaaoga mo le i paepae. Ia na lomi aua e le o le nifo, ae pei o tulou lava pe o aulamu po o tainifo na e ala ai ona tiga. Ia e fai mai isi e aoga, ia sefe mai foi lea o le sefe mai le $300 lea e alu o le fale fai nifo. Na, ia vai la o metotia na faaaoga e matua i aso ia Savelina. Sao Te iloa po o le mea na lea mai, aumai nei lea fai mai le, lea fai mai le au plunket, ah, nurses mai, ave le, ia mea foi na e lamu e tamaiti. Mea pe malūlū le tuu e lamu e tamaiti fai mai e faapāpā i nifo. Ae na ua leva nai tatou metotia nai aso. O tatou taulasea ma tinā, aemaise tinā aua pei o tinā matutua e fai, tele ina faia fofo a, ia ma nai isi foi tamā matutua. Ia vaai le atamai na i ai. Ah. Nā tonu a. O le maua le, le avanoa e vaai fua ai ia nifo tamaiti. Tamaiti e tele ina faagasolo atu polokalame o lo o maua le avanoa lena e ave ai tamaiti e e le la pei ona saunoa si faiaoga lea o le aoga amata. E alu lava e taumafai e, e, e maua, fia maua sona avanoa i Veni e alu e ave lana vasega e siaki nifo. E malo atu au anau pe leai lava se avanoa. E ala, e i se leai se avanoa fai mai leai. Sorry e le o, e le o aofia ai oe i lalo o le vaega lea, lea ua i ai tavalaau. Talofa, malo le soifua. Talofa pei o na e gogolo mai lau laina. Ia, se i toe siaki muamua le laina lea e fai si gogolo mai, ia ona toe valaau mai lea. Le tatou numera lena, o 438 2441. Ia, pe a toe lelei lau laina lena e fai si gogolo mai. Moni lelei. O le a vae foi a Savelina. Toe taliu mai au taumafai mai le tatou uo lea na taumafai mai ananei. Te patasi o foliga Mamanuele. Faamalulu atu tatou faafiafiaga na ona lea ua i le tatou valaau i luga o le laina. Talofa. Talofa lava, malo lava le soifua i le lua sa seelua tamaitai. Soifua manuia Malo tina. lava le faamalolosi ma le galulue i lenei taeao fou. Manaia o le faasoa le faalogologo atu a ia. Ou te le i maua po o le a le amataga mai na, a o lea ou te faalogo atu faapea, e foi lea i nifo. Ua te silafia, o au, o tala sao lava o au, e lua ou avatu foi au, e lua ou nifo ua leai. Ia. E mo, e maluelue lava, ia o Samoa lena, lea i ai le isi nifo o Samoa, o le laumago e, fo, e fai le saka le laumago i Samoa i le taimi lena, aua foi e i ai foi si o matou tinā matua. E i ai foi si o matou tinā matua, o le vai lea sa fai ai, aumai pupu ai loa le nifo, a ia faamafanafana pupu, lea la na maua ai loa ma au i le taimi lea, maua ai la lou nifo la lea. Ou sau i inei, a o lea foi e i ai le isi nifo lea ua maluelue, ou te le i alu la se, o, se fale fai nifo, ou te le i alu la se fale fai nifo. O lau vai, ia, fufulu mamā lava, o le base Sensodyne, e uma ona fufulu koe mai sina tamai mea, tuu i ai i le mea lea e tiga. Ia na e fealuai te faalogo pe ua whiga le, a ia, o le vai lena, ma, masima, warm vai, masima pupu. Masima, leai ia se paga, o le fai soo ia o le masima. A o koe ngā aikia uma nā faamolemole, o lau ke le i alu lava se o i se fale fai nifo. Lea la ua leai ai ia se mea o lea, ia, ai, e leai se, ou te le nanā mea faapena. Ia aua e ke faalogoina lava ua koe e aina ai. Ia, e oo ai loa ule tiga, ua le lelei se feau e fai ma se, you know, mea faapena. O le vai masima le taimi uma, ia, ia a le base la le Sensodyne e fulu ai, ma koe tuu i ai sina mea i totonu o le mea le tiga, ia o le faasoa atu lena, ia manuia lava le aso ia le Faafetai. susuga. Faafetai lava ma faafetai mo lau faasoa manuia lenei aso. Soifua ia. Tai, faasoifua. Savelina manaia foi le faasoa si tinā lea a e. Ia. Ia. Mm. Pei o auala ia sa fai foi tātou i Samoa e manaia e, ia e tau mapu i ai le tagata pe a tīngā ia le tīngā le nifo ia ma tīngā le ato tupe. E i tāua, o tāua e fai ma faataitaiga ua o lea te, te sulu mai ia oe sau fesoasoani. Ia ala foi te, te te oi sulu mai ia na o masima me o te E sau, e sau e pupu le vai masima. Me vai la lea foi lagolago me tinā tā vai masima. Sa o lelei faafetai ia, ia faafetai i le faasoa. O le isi vaega tāua foi ana pe a faapea e manaia foi tagata ia e, ua tele o tātou o lea e lafo tupe i Samoa. Ia, a, a manaia foi e faasoa mai ia auala o lo o mafai ona lafo lau tupe ma faaui i Samoa. Atonu e aoga se i saili po o fea le vaega lea pito taugofie a e, e, e aoga foi mo tātou. Ia, i te ua faasalalau atu ai ma pisinisi ia. Ae e pei e aoga o, o vaega ia o lo o taumafai saili le tulaga e pito sili ona taugofie e fesoasoani mo tātou. Pei la o nisi o tātou ia le faaaoga le ClickX. Ia. Lea pei e tele ina lafo e, e, e faia si, si, si maualuga o le rate, a, ae taugofie i tele foi ma $1.61 sene. Ia. Ia, ae ona o, e mafai lava ona tātou faapea o le ClickX, ona o lea e galulue faatasi ma le, Manaia. ma le Digicel le lagolagoina foi nisi o tātou faasalalauga. Ia, atonu e aoga ai foi le faasalalau atu o lena vaega. Ia, ae manaia foi e faasoa mai ai. Manaia, manaia tele le vaega lea Savelina. Sao lelei aua o le taeao nei, ia le masani lava ona faasilasila e, e, e moe lava e, pe $1.53 ea le rate lena tuuina atu mai i faamaumauga a le ANZ. Ia. Ia ae e le tuua ai le tele o isi auaunaga pei ona e saunoa pei o le ClickX. Ia. Ana, o le pisupo. Pe a fia faasoa mai foi se isi le pisupo aua ou te iloa la e E i tagata la e tele a latou pusa pesu. Leai, e le o faapea ta te fai atu, aumai nei pusa pesu mo ta. Ae, ona o le, o le sao lea lau tala lea na ta talanoa analeila. O se taimi muamua lea ua ou vaai ai i, i le supamaketi Le lea. tele. Oka, oka le tele, ua ou te i lou vaai atu, laina mai lava pisopo tau le isi itu, toe sau lalo i le isi fata. A lea foi i le text lea, lea foi e fesootai mai ia, ia le isi tagata, na alu atu foi i le, i le i le New World, i le supamaketi New World. Faapena foi ua matuai tele lava pisupo la ua matua display mai luga o fata. Pe a fua la i le faasalalauga lea na tatou maua talu ai nei, o lea ua nana i tua pisupo e le aumai i luma ona faapea e ave faagaoi e tagata. Faagaoi e tagata. A o tatou i lalo nei i, i, i Wellington e leai la, lea ua pei ua matua atili na lau mai luga. Po o le mea o se... Tau faalilili. A lona po o se mea na fai foi lea, ia, e pe faalauiloa atu i le pisupo ia, ia taulia le pisu. Ia, ae. Manaia, faasoa mai, ia, aemaise lava o lea e eseese ia pitonuu lea e mafuta mai ai le toatele o le atunuu. Ia, e pei o Savelina, o ata i lau ata, te vaai atu e leai ma se manatua i faapetetaiga o i le Pak'nSave a matou, e te alu atu e pupu foi lea aua e leai latou tagata, ave le pisupo, ave. A le vaai atu, e matuai manaia le atoa lelei o, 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 o pisupo luga o le fata faapea, leai la, pei lava lou heart ua le toe tausami tele le. O le mea lena na ala ai ona tago pue mai le ata ae lafo mai ia outou faapea, se i tou vaai pea, a e leai o lea faatoa ou vaai lava i le tailo i ai te o, o la e sa ua leva ana. Ia ae le taulia i le tele o, tele o foi lea o fale o tatou aiga la e tele ai le pusi pisupo. Tele le pusi pisupo. Popole la i ai. Mea na fai atu ai manaia Aukilani a tou toe omai, tou oso lelei lava lea. Aua ne i toe uiga mai ni paua ma le taloka atu o matou i Wellington. Ia alolofa mai ia matou. Le lava atu i luma o le faamasinoga. A le tatou numera na o 438 2041. Pe a e fia valaau mai nei nā mataupu faasoa mai ai. Manaia foi le, le vai a si tinā lea sa fai ai ia nifo i Samoa i aso ia. Saka le laumago ona pupū ai lea. Oh. Manaia foi nai vai a nai tatou vai i aso ia sa togafiti ai sa leai ni ia mea o o i fomai nifo. Sao lelei. Faafiafiaga, faafiafiaga mai ia Wayne le Moalaai ia i lenei taeao. 26 minute ua tea i le 10. se i uma atu e faamaea atu le tatou pese lena manaia mai siufofoga o Poasa ma Sinabada. Ia ae ona o lea tatou mataupu lava lea Ana, Ana ou te le iloa pe na lafo sau tupe talu ai nei Samoa. Tusa lea alu lafo le tupe a isi i lona igoa. Ia Savelina o ananafi. O ia o le Aso Gafua. Pei o le Aso Gafua lea e matau e tele ina lelei ai le rate i se tasi o, o faleoloa le i lalo ia matou i Porirua. Talu atu le Aso Gafua la e $60. Oh, ia. E faasolo ane le aoauli ua $61. $60 $, ia ae $10 le, le fee. Le fee. E, ia tātou lava ia i Porirua. Na ua alu, na ua alu e lafo i le tupe a le isi vaega na tusa ai le o sana tupe. Nei, na foi manaia. Ae pei la o Aso Gafua na e te mātauina e oe ia na e lelei ai le rate. Ioe, te, ma, e, te maitaua lava o, o si ou tinā e na ia le card a si vaega le Ia. o e mawhai ona mai le numera e te vili i ai pea sefe foi lou penisini e te alu ai. Ia. E mawhai ona vili i taeao o aso po o le a le latou rate. Oh, O pēlā o le Aso Gafua lava, e oo atu po o le Aso Tofi, ia e te alu atu pe ua $58, pe ua paʻū i lalo le 2 sene. Ia. Manaia. Ia, Ae a tai ia outou? Ia, ona o matou e tele foi lava ina faaaogaina le ClickX, ona e faigofie na o le, na o le transfer o le tupe latou ia, a, faauia i luga o faaaoga le faiga faatekonolosi. Ia, e te le tau alu i se mea, a, e tau alu i fafo, tau alu e sue le fale, a la e manaia le rate. Ia, o le mafuaaga lena o lea e pei e faigofie ai lava iā matou ia luga o le auaunaga lelei le fesootaiga ma le, ma le Digicel. Ia, e faigofie atu lena, ia, ma e, e taugofie foi le latou fee la e faaaoga. Ia, atonu mo nisi foi, atonu e pei te faaaoga na o le faa, a, ia, e mafai lava ona tatou fesoasoani e tau atu le auala e faafaigofie ona lesitala i luga ia ma faaaoga lena auaunaga e lafo ai tupe. E manatua foi aua e le masani ana tatou faalogologo i le afioga ia Leaupepe a o talanoa. Atonu e i ai nisi a faapea e i ai ni fesili e mafai ona aumai ia ave i ai fesoasoani ai i latou le na foi vaega o le auaunaga mo le lafoga o tupe. Manaia, manaia, faafetai. Ti vaega na e fesoasoani foi mo tatou, aemaise lava e, ia aua tatou toatele lava i nai tatou tagata e lafo lava le tupe. Ia. Pe tai lua vaiaso pe tai tolu ma lafo. Ia, vaega la na e la e lava le tupe e lafo. Taua le. Lava ma le tupe e fai ai nifo tulou. Taua na. Taua ia pe na le Kerisimasi. Ia, aua ona o aso taua lava na. Ma aso taua a. E leai ni tā tupe e tele e lafoa. Ia, o lo o i lava i le polokalame o le ato fevailia'i ia toe toe nai minute pe toe 10 minute faamaea le tatou ato fevailia'i. Ana o lea e i ai tatou pisupo ia i tua, masalo e uma atu loa, ia pei ua, ua talanoa foi le pisupo, a, ua fia ai, ua ta fia ai lava se pisupo i lenei aso. E, pe la le la la se fele pe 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 ti ese, leaga e tatou te mulimuli lava le vaega o le fautuaga o le soifua maloloina. O le pisupo tatou te fiafia lava i ai e, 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 fa, e, e ai, a pe tausami. Ia aveese uma le gao lena i ai e, e leaga. Manatua foi le, afai na e maua mai le polokalame o le, o le ma'i suka ananafi, a, ia vaai laia le dietitian po o le, po o le fomai po o le tamaitai lea e vaaia le faapaleniga o taumafa. Taumafa. Mo le tagata ma'i suka. Afai sa e maua mai, ese le vaega, manaia o vaega na. Ia, afai la o le pisupo, ia, lea fai mai, e le i faapea la na taua le pisupo, afai o meaai foi la e pipii ai le gao, taumafai e aveese la le tama lena, ona e faigata ai foi, e pupuni ai tatou alatoto, ia ma faigata ona. Mea ia e toa le le gao a. Toa ai le gao, poloka ai. O le faiga foi la le tatou pisupo lena lea e fai talu mai au fia tausaga o fai e tatou ofisa, o le faiga o le pisupo lena. Ia, mai e saka, aveese le vai. Lea na e faamatalaina, aveese le vai, toe saka, toe... E uma ane ua paepae le pisu. Ia, faa, o le malie ia, le, le masani na fai i tua, ia, e, o le vai la lea e aveese, pei e tuu ai i luga o le sink e faamalili ia. Ia na uma loa lea o atu loa mai ia, vaai. E toe fai foi le isi seminar. O, o mea ia le, o le atu matuai toa le gao paepae a. Ia ae ua lanu pe ua maua atu le lanu mumu o le pisupo. Ua maua atu ai le lanu mumu manaia o le pisupo. Ia o vaai atu, ae sao lelei a. Mai lea le mafiafia o le gao. Ma e, e, o isi foi apa pisupo lea ua maua mai le taimi nei, pei ua tau leai sau ua a e tago nei, oka se tele o le gao le pipii i le apa a, ua mafiafia. Po o le mea ea ua afa le a a tago nei la e aveese uma le gao lea aveese le, e uma ifo le pisupo, ua laitiiti lava le le pisupo a, le mea lea o le le lanu le beef le, a, le, le lanu mumu. Ae ua tele le. Oka se, se gao pea. Pei e tatau, pei e tatau ona fai se tatou faitioga i le vaega lea Ana. Fai mai lau vaega ia e faasoa mai i luga o le Facebook. Ia. Fai mai, fai mai, ia o tātou i aso ia na salu a le tigi apa la pipii e le Sa o lelei. Na salu le fasi ulu. O, e tau te tau vā, o au tigi apa. Fai mai, a fai ni mea tetele foi le pe e afa tonu le ipu ae afa togi tonu le ata. Ia, ia, mea nā tātou sau ai. Ia, ona nei taimi, ua tele le faamai. Sa o lelei. Tele foi e suesuega ia ua mafai ona aoaoina ai tātou. Aemaise a Savelina le tele na faatalanoa atu ana malo i le soifua maloloina. Ese lou mafatia i le mea lea ona la e fai mai fomai pe o au na maua le vaega lea. Faataitai atu lava lea le sakaga. Le ua lata au e toe, ai, le ua leva e le i toe ai se tatou pisupo. Ua leva e le i ai se tatou pisupo, a o le i tatou pisupo. Manaia, manaia le na o tāua le aso nei e le o mai tasi Murray. Sa aso anei e fai e na o tāua le ta pisupo. Malo faafetai. Ia, a pe ua e i nisi vaega o tala fou, Savelina o lo e fia faasoa mai i lena mai au tala fou. Manaia foi ae faamaea atu ai le ta ato fevailia'i pe a faapea ua leai, ua le omai le, le ta, tatou faasoa. Ia, atonu pei o le vaega lena a, ia atonu ua, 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 ua uma foi le, le, le ta talanoaga le, le ato fevailia'i i lenei taeao. Ia atonu e, e i ai lava nisi mataupu e mafai ona faasoa mai. Faafetai foi i latou lea e fai ma faasoa mai i luga o le tatou Facebook ia ma le YouTube. E le o mafai ona valaau mai, ae o le o mai lava latou finagalo e uiga i tatou mataupu i lenei taeao. Malo lava. Ioe, malo faafetai. Brisbane le mafuta mai nisi o, o tatou malo. Ia, ou te iloa Brisbane e, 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 o la e tele le tupe e mafai ona o e vaai latou oloa ma latou nifo. A o le, o le fai mai e tai tutusa lelei mai Brisbane, seivagana le au penisione ua mafai ona vaai fua. Oh. Ia, ia ae faatali foi i le lisi faatalitali. Oh, ia. Faafetai Le faasoa se mai. faafitauli taatele lava lea, a, ona e le taugofie lava le vaaiga o nifo. Manaia foi le faasoa mai e isi vaega ia, a, i fea o... O isi fafo atu o, O Niu Niu Sila. Sila. Malo. Malo, faafetai. Vavae foi toe taliu mai ona taualuga loa lea o le tatou polokalame o le Ato Fevailia'i i lenei taeao. Toe auina atu le faafiafiaga mai ia Sina Para ma Poasa nei vaega o le taeao. Le masina e ua e pupula faasiasia i se a Po ua e matea ea le tupua sanatia Ua pouligia o le lagi a o fea lou uso ola Le oreva e ma le lau olive ua le iloa. Toe 16 minute tali itula e 11. Savalina ou te iloa ua taualuga ai foi i ma le tatou polokalame lea ona o lea o lo o tapena mai le polokalame o le moli o le ava. Ia, malo faafetai tele lava le faafofoga mai. Ia mai lava foi le taeao analeila se i paia ma lenei taimi o le aso. Ia, faafetai lava mo la outou lagolago. Ae o lo o faaauau pea le tatou polokalame a le siufofoga o le laumua. Ia pei ona outou faafofoga i ai. Ae i ai se taimi, ia ona outou maua lea o le faatalanoaga lea sa fai i le taeao analeila, lea na tuusao mai Samoa ae sa le lelei le fesootaiga. Ia o se taimi ona outou maua lea i luga o tatou upega tafailagi o le Facebook ia ma le YouTube, ia mafai ai lea ona outou faafofoga i le atoaga o lea faatalanoaga. Ia ae faafetai tele lava mo i latou foi o lo o mafai ona mafuta mai ia ma faasoa mai foi i nei polokalame i lenei taeao. Manuia tele lava taimi o totoe i lenei foi vaega o le tautua a le siufofoga o le laumua. Faamalo Samoa, ua ou iloa, ua lauiloa lou igoa. I lalo nei ma le vasa atoa, i lou alo faafualea. Leai se oi, leai se popole, mea uma e faigofie i le faamolemole. Taofi mau lou pale Samoa, o le alofa lau Samoa lea. Taofi mau lou pale Samoa, o le alofa lau Samoa lea. Lou nuu e Samoa, ala mai loa, sapasapai lou igoa. Mea e te fai, fai a mafai, Samoa pei ona e i ai. Lou faavae, ia faamuamua, Samoa o le manuia lena o taua. E alofani, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. E alofani, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. Amuia oe Samoa, lalolagi atoa, lou faavae le Atua lea. Ua sau ai nei i le vaao malie, malo malo faigofie. E lima fetu o lau fua Samoa, ua agiagia i le ea. O Tupua Tamasese, Tupua e file o Samoa, o le tama aiga lau Samoa lea. O Tupua Tamasese, Tupua e file o Samoa, o le tama aiga lau Samoa lea. sa faamoemoe atu i Fogapoa. O lenei ua le oo, musu e uouofoa. Le moliga i Apolima la ua emoemo mai faanoanoa. O la'u maatai mane, ua avea foi se faikoloa. Le matagi e uagi ua loulaua peau o le sami. Ua pau le fetulele sa tu i le vaelua mai o matagi. A o ai foi lena ua tu i le vao le sami ma e lagi. O la'u pele la'u maamoga, folau atu i le tai tafola. E si o'u nu'u e sili le lalelei. E ese foi ana tifiga i ona po nei. Ae ou te le faaeaina oe, ua lai lou faapenei. E le Rosa afai lea mou sei. Ia, toe faamalo atu. O le, o le tatou polokalame o le moli o le ava, o le a mafai ona toe faafofoga mai se tasi o polokalame na tapenaina i le susuga i le faifeau malolo penisione ia Reverend Oliva Tiai, ia auina atu le itula e 11 i le taeao nei. Amen. Faatalofa atu i le mamalu o le aufaafofoga i lenei taeao. Faatalofa atu i le tapuaiga a nai o tatou tamā ma tinā matutua, ia aemaise foi o le mamalu o le aufaafofoga ua mafai ona faatasi mai i le tatou polokalame moli o le ava i lenei taeao. Tamalii ma failauga, ia faapea foi faleupolu o tofiga ma aiga i matua ma fanau e oo lava i nai o tatou alo ma fanau lalovaoa. Faatalofa atu i le suafa o le tatou Alii o Iesu. Faatalofa atu foi i le mamalu o le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga, taputapuai ma faafofoga mai, ia le gata i le tatou pitonuu nei i Wellingtone, ia ae so o se itu o le atunuu, ia ma fea lava o lo o mafai ona maua mai ai lenei faasalalauga. Talofa, talofa lava. O le a tatou amata i le tatalo. Tatou tatalo, le Atua Tolutasi Paia e, matou te faafetai i lau afio, auā matou te talitonu ma le loto atoa, o le mana o lou alofa tunoa o lo o tausia ma leoleoina ai le soifua ma le ola o i matou ma le aufaafofoga. Malutia pea lo latou soifua i le loulouā ma le malūlū o le tau i lenei vaiaso, ia aemaise lava o lenei vaitau o le tausaga. Faama'i e pesia ai i matou o faalavelave tutupu e aafia ai le soifua ma lo matou ola, o faanoanoaga ona o mafutaga motusia e le maliu ma le oti, ae faafetai le Atua o lo o maualuga pea le susulu o le malamalama o lou alofa tunoa, faamalamalamaina ai pea i matou. Faafetai lenei avanoa ua matou maua, matou te fetufaai ai foi i le polokalame masani i vaiaso taitasi i au afioga paia, matou te fai manatu ma matou faasoa i ai, faatuputele atili ai lo matou iloa ma le talitonu ma le soifua faatuatua o ou tagata faatuatua. Faaali maia le mana o lou Agaga Paia i o matou loto, ina ia matou iloa ma matou malamalama ma faagaganaina i matou e le mana o lau afio e ala i le faatasi mai o lou Agaga Paia. O le tatalo lea e ala i le suafa o Iesu. Amene. Ia, a o le i tatou alo atu i le tatou mataupu, avatu le avanoa lea mai lau Tusi Paia, ia, sue lau Tusi Paia i le Tusi o le Feagaiga Tuai, Kenese mataupu e 20, o lona fuaiupu muamua faagata i le fuaiupu e 7. O le Feagaiga Fou, Mataio i lona mataupu e 27, fuaiupu e 17 e oo i le fuaiupu e 19. Ia, o le a ta atu e Susuga ia Tufue se tatou pese, silasila i ai, faitau i ai, ma mafaufau i ai. Ia uma le pese, ia ona tatou amata lea ma faasoaai le mataupu, faamoemoe pe maua ai se fesoasoani mo tatou i lou soifua ma lo tatou ola faatuatua. O le tatou numera 385 2041 ma le 385 2042. Faafofoga mai le pese. Alleluia. faafetai i le viiga matagofie o tatou faalogologo ai. Manatu foi ua maua mai le toa, maua lou manava, sauni foi mo le tatou polokalame. Ia, a o le i faitauina le tatou Tusi Paia, e avatu lava nai manatu pupuu ia e taiala ai le tatou talanoaga ma le fetufaaiga i lenei taeao. Ua ou manatu i se mataupu tatou te talanoa faalauaitele i ai, ia, ina ia aumai ai sou finagalo, ia ma tatou fefaasoaai ai. Faapea se autū e taiala ai o tatou outou finagalo ma se mafaufauga i lenei taeao, o le Atua e faaali i tagata. God revealing to, hum, to human beings. Ia pule oe i le faalauteleina. Ae o le manatu e faapea, o le Atua e faaali, o le Atua o lo o faaali, o le Atua e faaali pea. O le manatu aoao lea o le Tusi Paia, o le Atua e faaali i le tagata. Auā foi a tatou faitau i le Tusi Paia, a uma ona foafoa le lalolagi, e le i tuulafoaiina e le Atua, ae sa ia faaali pea Atamu ma Eva i le amataga, o Aperamo, o Isaako, o augā tamā o le Tusi Paia, o le fanauga a Isaraelu, o le nuu na ia filifilia e fai mona, e ala mai ai lona finagalo. O faaaliga i ana perofeta, ma e sa ia tofia, pei o Mose, o Arona, ia ma i latou uma sa amata mai ai le galuega a le Atua, ina ia fesootai pea ma le tagata. Sa faaali i le iā Mose o le laau talatala na vaai ai Mose e mū ae le faaumatia. Sa faaali i ana perofeta, sa faaali iā Isaraelu i le ao faaniutū ma le afi i le pō, taitaiina ai i latou. Ma le tele lava o isi auala, fesootai ai pea le Atua e pei ona tatou faitauina i le Tusi Paia, ia ma ia ma maua ai pea e le tagata le fesootaiga a le Atua, ina ia le tuulafoaiina le tagata ma lana foafoaga. Nai manatu o Tusi Paia e faapea e fā lava itu tāua o lo o fesootai ai le Alii po o le Atua ma le tagata. Muamua, o le natura o lana foafoaga. Fai mai le Fai Salamo, 8, 3 ma le 4, A ou vaai i lou lagi, o le galuega a ou tamatamailima, o le masina atoa ma fetu na e faia, se a ea le tagata e te manatu mai ai iā te ia, ma le atalii o le tagata e te asiasi mai ai iā te ia. Lua, e fesootai ma faaali le Atua e ala i le loto o le tagata. Roma mataupu e 2, fuaiupu e 14 ma le 15. Auā pe afai fua e nuu mea e le o i ai le Tulafono, o mea e tusa ma le Tulafono e ui ina le o i ai le Tulafono, ua avea i latou ma Tulafono iā te i latou, o i latou ia ua iloa mai ai le galuega o le Tulafono ua tusia i o latou loto fuatia ifo, o lo o fefaaleagaai foi, pe fefaatonuai ai o latou manatu. E faaali le Atua i le loto fuatia ifo o le tagata, na te talia ai le Atua i lona olaga. O upu ia a le Aposetolo o Paulo i le talia e tagata o nuu ese, ae faigata i tagata Isaraelu ona talia le faaali mai o le Atua. O lona tolu, faaali le Atua e ala iā Iesu Keriso. O le faaali mai o le Atua e ala iā Iesu Keriso. Mataio mataupu e 11, fuaiupu e 27, Ua tuuina mai mea uma iā te a'u e lo'u Tamā. E leai foi se tasi ua iloa le Atalii, ua na o le Tamā. Ua leai foi se tasi ua iloa le Tamā, ua na o le Atalii, ma se ua loto le Atalii e faaali atu i ai. Ma lona fā, o le Tusi Paia. O le taofiga lea a le au faatuatua ma le au kerisiano, o le Tusi Paia o lo o fai ma faaaliga mo i tatou e ala i le agaga o le Atua. Timoteo e 2, mataupu e 3, fuaiupu e 16, o Tusi Paia uma lava e mai le agaga o le Atua ia, e aoga foi e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi i le amiotonu, ina ia atoatoa ona lelei ai o le tagata o le Atua, ia saunia lava ia i galuega lelei uma lava. Nai vaega ia o lo o tatou taofi, o se manatu foi mai au suesue, o le Atua e faaali mai i le tagata, ae faalagolago le iloa o le tagata, o le faaali mai o le Atua i lona talia ma lona molimauina pei ona tatou faalogologo i ai. E tele la auala e faalagolago foi le faaaliga i lou finagalo ma lou loto ma lo tatou ola faale-faatuatua. A i ai faaaliga o lo o fia fai ma faamamafa o le tatou fetufaaiga i lenei taeao, o le Atua e faaali mai le miti, dreams, o le Atua e faaali mai i le miti. E tele vaega o le Tusi Paia o lo o molimauina ai o le Atua e faaali i le tagata i ana miti i le po, po o le taimi foi e moe ai. Ou te manatu foi, o lo o silafia e lo outou mamalu le au faafofoga le tele o faaaliga faapea i le Tusi Paia. A o le lua lea ua ou filifilia tatou te faitau ma fetufaai ai, ia ma aumai foi se faaaliga o lo o e silafia. Silasila loa i le Kenese mataupu e 20, o lona fuaiupu muamua, faagata i le fuaiupu e 7. Faafofoga ou te faitauina. Ua alu atu Aperaamo ai lea mea i le nuu i le itu i Toga, ona mau ai lea o ia i le va o Katesa ma Sura, ua aumau foi i Kira. Ua fai atu e Aperaamo lana avā o Sara o lona tuafafine ia, ona aami atu lea e Apimeleko le tupu o Kira iā Sara, ma aumai ai. A ua afio mai le Atua iā Apimeleko i le miti i le po, ua faapea mai iā te ia, Faauta, o le a e oti ona o le fafine ua e aumai, auā o le nofo tane lava ia. A o Apimeleko e le i alu ane ia te ia, ua faapea atu foi o ia le alii e, pe e te fasiotia foi i le nuu amiotonu. E lē ua fai mai ea o ia ia te au, o loʻu tuafafine ia. O ia foi ua fai mai lava o ia, o loʻu tuagane ia. O le manatu tonu o loʻu loto ma oʻu lima mamā ua ou faia ai lenei mea. Ona fetalai mai lea o le Atua ia te ia i le miti, ua ou iloa lava, o le manatu tonu o lou loto ua e fai ai lenei mea, ua ou taofia ai foi ne i e agasala mai ia te au. A o le mea ua ou lē tuuina atu ai ia te oe e tago atu i ai, o lenei foi, ia toe tuuina atu le avā a le la tagata, auā o le perofeta ia, e tatalo foi o ia mo oe e te ola ai. Ae afai e te lē toe tuuina atu, ia e iloa o le a e oti lava, o oe atoa ma i latou uma iā te oe. O le tala ua faafofoga soo, le tala i le o ifo o Aperamo ma nonofo i Sura, i tuaoi o i le itu i saute o Kanana, o le laueleele o Kanana. Muamua atu, sa i ai o ia i Aluna o Mamere, sa ia finau i le Atua mo Lota ma Sotoma ma Komoro. Ua uma ona vaai o ia i le faaumatiaina e le Atua o Sotoma ma Komoro, ona o ifo ai lea i le nuu o lo o i ai le tupu o Apimeleko. O le tala ua tatou iloa, na olegia ai e Aperamo le tupu o Sara o lona tuafafine. O le faalua lea ona fai o le tala faaoleole lea a Aperamo, muamua iā Farao, o le mataupu e 12, 13. Sa ia faapea foi, o Sara o lona tuafafine, o lona fefe ne i fasiotia o ia. A o le autū lea e fia tulituliloa, fai mai le tusi sa tatou faitauina, ua faaali le Atua iā Apimeleko i le miti i le pō. Tusi i le Feagaiga Fou, Mataio lona mataupu e 27, fuaiupu e 17, e oo i le fuaiupu e 19. O lea na fai atu ai Pilato iā te i latou, ina ua potopoto i latou, po o ai tou te loto i ai ou te tatalaina atu iā te outou, o Parapa ea, po o Iesū lea ua igoa iā Keriso. Auā ua na iloa o le mataua ua latou tuuina atu ai o ia. Ua tietie o ia i le nofoa faamasino, ona sau ai lea o le feau mai lana avā ua faapea mai, ne i e mao i lea tagata amiotonu, auā na ou matuā tigaina ana leilā i le miti iā te ia. Ia faamanuia le Atua i ana Afioga Paia, ia iā te ia pea le viiga faavavau, faavavau lava. Amene. I le feagaiga fou, ua tatou iloa foi ma malamalama i le faamasinoina o Iesu. Ua oo iā Pilato, ona ia taumafai lea i se auala e faafilemu ai le motu o tagata. Ua ia ofo atu le pagotā, amio leaga ma le fasioti tagata o Parapa ma le Faomea, ina ia fai la latou filifiliga, po o Parapa po o Iesu latou te tatala, na te tatala atu mo i latou. A o le fuaiupu e 19 fai mai, ua sau le avefeau a lona toalua ua faapea mai, Ne i e mao i lea tagata amiotonu, auā na ou matuā tigaina ana leilā i le miti iā te ia. O le faaaliga e ala i le miti. Tuu atu le, le avanoa faitau ma mafaufau. A i ai foi nisi faaaliga e ala i le miti e te silafia, tatou fefaasoaai ai. O le fesili o lo o fia tuuina atu muamua, aisea e faaali ai le Atua i le miti? Aisea e faaali ai le Atua i le miti? O le a ta atu le tatou pese lea, ia ona tuu atu foi lea o le avanoa, saunoa mai, faasoa mai, 385 2041 ma le 385 2042. Ia, talofa, saunoa mai le, le valaau. Oi le, le, le faamolemole. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga o lo o feagai ma le tatou mataupu i lenei taeao. Faafetai Iulai, saunoa mai, aumai lou faasoa. Ia, faafetai mo le avanoa. O le tatou mataupu i lenei taeao, ona ua tele tatou tusi ae le afaina. O le manatu foi ia ma mafaufauga o lenei taeao, ua saunia ua fetalai ai le Atua i so o se mea lava e fai e le Atua mo i tatou. I nei la taeao, o le mea lea, ia tatou sailiili ma faitau i Afioga Paia a le Atua. Aua o Tusi Paia uma lava, e mai le Agaga o le Atua ia, e aoai ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi le amiotonu, ina ia atoatoa ona lelei ai o le tagata o le Atua, ia saunia lava ia i galuega lelei uma lava. Ua moni le faitau o Afioga Paia a le Atua e pei ona tatou i ai i lenei taeao, ma manaia foi le fesili ma polokalame ua saunia e lau susuga, ina ia faaatili ai lo tatou malamalama e uiga i le Atua ma mea uma ua saunia e le Atua mo i tatou. Ia, i lenei lava taeao, fai mai Afioga Paia a le Atua, ia outou saili iā Ieova manu o maua o ia. Ia outou valaau ia te ia manu o latalata mai o ia. Ia lafoai e le ua amioleaga ona ala, ma le tagata agasala, ia lafoai e ia ona manatu, a ia foi mai iā Ieova ona alofa mai lea o ia ia te ia. Ia fou mai lo tatou Atua, auā na te matuā faamagaloina i tatou. Ua ia fetalai mai foi, auā o ou ala ma ou manatu, e le o outou manatu ia. O ou ala, e le o outou o le o outou ala ia. I le taeao lenei ma le tatou mataupu ua saunia e lau susuga, manaia le faamalamalamaina ma ua tele foi avanoa e malamalama ai e tusa o le va o le Atua ma i tatou. Aua e tele lava mea leaga e oo i le ua amiotonu, ae laveaiina o ia e le Alii, a ia mea uma. Ua lafo ai i tagata faatuatua le faamalosi i le soifua faaleagaga. Ou te manatu, ia e faamalosi, o lo o au le Atua ma oe. O le laveaiina o le tagata mai ona faafitauli, o se mea fua i le Atua. Osofaia i tatou e le fili, maluluina lo tatou faatuatua. A o le faisalamo ua ia faaleoina lo tatou manumalo. E tele lava mea leaga e oo i le ua amiotonu, ae laveaiina o ia e le Alii mai ia mea uma. O le naunautaiga o le tiapolo, ia faapologa oe, a o le finagalo o le Atua, ia faasaoloto oe. E faapologa oe le tiapolo i ni mai o le olaga, mativa, po o le faanoanoaga. O isi taimi e faapologa e ala mai isi tagata ma o latou uiga faaalia ia te oe. Ua faaaoga foi e le tiapolo lona malosi e taotaomia ai lou fia taumafai mo le Atua ma Lona finagalo. O le tiapolo e faalavelave ma faasoesa, a o le Atua, na te avatu ia te oe le filemu ma le olioli, e leai se mea e gata mai ai. Aua o sauaga ma faafitauli mai le mai le fili ma le tiapolo, ina ia gaoi le upu o le ola ma faavaivaia lou faatuatua iā Iesu. Aua ua tusia e le Tusi Paia, o oe ma au, e i ai lo tatou fili, o lana misiona, ia gaoi fasi ma faaumatia le tagata. Ae tasi lava le ala na te maua ai tatou, ina ua tatou faatuatua i Afioga a le Atua. Aua o le upu o le ola ua toto i o tatou loto. A aveese e le tiapolo le upu lea, ona uma lea o lou o lou faamoemoe, aua o lo o sisila fofoga o le Atua i mea uma o lo o e ui ai, e leai foi se mea e tupu ia te oe na te lē silafia. Na te faafofogaina lau tatalo. E tele lava mea e leaga e oo i le ua ia amiotonu, ae laveaiina o ia e le Alii a ia mea uma. Ia faamanuia le Atua i lau susuga faafeagaiga i le ma le aufaigaluega. Soifua. Faafetai, faafetai le tama le faasoa mai, ia fesoasoani mai foi i le tatou mataupu i lenei taeao, faafetai i Iulai, ia ia faapea foi ona foai atu e le Atua lou soifua i le tino, le mafaufau ma le agaga, aemaise o le faamalosia pea o lou soifua faale-faatuatua. Ia o le tatou mataupu lea faafetai o lea ua faasoa mai, o le miti, o le isi lea vaega o le soifua o le tagata. Ia, o le a ou le alu loloto i sailiiliga faafomai ma tulaga faapena, a ua outou silafia, a moe i le po, e fai lau miti, po ua vevesi i le aso ua tele feau e moe vaivai, ia ona masani lea ona fai lau miti. O le tatou mataupu la, pule oe, po o Apimeleko, ia, po o le toalua o Pilato, po o se isi miti. O le a le uiga o le faaali mai o le Atua i le miti, ae po o faaali foi le Atua ia te oe i se miti. O le tatou numera vili mai ai, e tatou faasoa, ia, ia saga faalauteleina ai pea le tatou mataupu 385 2041 ma le 385 2042. Faafetai. Ia. Ia, faafetai, faatalitali pea se valaau mai, a o nisi nei o nai manatu e fesoasoani pea pe faalautele ai le tatou mataupu. O le tala iā Aperahama ma Sara, pei ona faaataata atu i le amataga, o le tinā o Sara e ui ina ua matutua i laua, ae foliga i le molimau o le Tusi Paia, o se tinā lalelei. Fua ina musu ia Aperamo e tau atu o lana ava, ne i fāoa ma fasiotia ia e tupu, e le gata o Farao, a o le tupu o Apimeleka. Maua le tatou valaau i luga o le laina. Saunoa mai, talofa. Faafetai, faafetai mo le avanoa. Ia se i faaali sau taofi i uiga o le mataupu. Ne i e mao i lea tagata amiotonu auā na ou matua tigaina analeila ia te ia. E faapea foi la le miti lea na miti ai ia a Ia. Tamāloa foi lea i le ava a Aperamo. Ia, E Apimeleka. tusa lelei lava le, le, le uiga o miti ia la ua vaai ai. Ne i e mao lea la ua, ua faailoa e le Atua i le ava a Pilato. A. Malie. E amiotonu, o le isi lena mea la ou te vaai ai e, o le mea na faia e le Atua, ona o la e silafia lelei lava e le Atua la e, e amiotonu Pilato i le faiga o lana faamasinoga. Malie. A, ae ona o le mataua lava o Iutaia lea na latou mananao ai e faatatauro ia Iesu ma ave Iesu e, e fai lona faamasinoga. Lea e vaai la foi la i fuaipule, ou te mamā au i le toto o lenei tagata amiotonu, fuaiupule 24. A, Malie. Ou te mamā au i le toto o lenei tagata amiotonu, faitalia lava outou. Malie. Fuaiupule 25, ona tali mai ai lea o le nuu uma, ua faapea mai, Ia i luga ia i matou ma a matou fanau lona toto. A. Malie. Tusa la o le toto o le tagata amiotonu, o lea manao le Atua i sao ai ia, ia aua ne i, aua ne i luga ia Pilato. A, o lau lea vaavaai ai i le mataupu. Malie. E faapena foi la le mea na taofi ai e le Atua ia, ia Epimeleko, a. Malie. Ia aua ne i agasala o ia i le mea lea na manatu na te faia i ai i, i le, i le ava tamaloa lea. A le foi la te vaavaai foi i ai, ia faapena foi le mea lea ua faia e le Atua i ai i, i le, i le, ia Pilato. A. Ia. Lea ua fai e le ave e le Atua le miti i le, i le toalua Pilato. E ta'u iā Pilato ina ia fai lana faaiuga i le mea e tatau ona a ia iloa e ia, e amiotonu Iesu le. Fai foi la, ou te mamā au ma le toto o le, na, o lenei tagata amiotonu. La la ua iloa lelei e Pilato, e amiotonu lava Iesu. A. Malie. E amiotonu Iesu e leai se mea e agasala ai Iesu, a lea la ua ua fai mai le tamaloa, mai o te fano o lima ia mamā au ma le toto o lenei tagata. Manatua oe o le toto o le tagata amiotonu lea na tautala ai foi Iesu ia Isaraelu e faamasinoina mai ai luga o latou. Malie. Latou uma lava ia na fasiotia perofeta, a e oo mai ia Sakaria. Fai mai la i luga ia latou le toto o perofeta na ona o le latou fasiotia o latou tagata amiotonu. Malie. Pela foi lea vaavaai ai i le mataupu lea. A, Ia, e, malie. E viia ai le Atua, ia, e si au lea faasoa, faafetai mo le avanoa. Faafetai, faafetai tele faasoa mai, taua foi mo le tatou mataupu. Ia, le oa ua faasoa mai i le finagalo o le Atua, na te taofia ai le tagata mai le agasala. Ia, ai aisea lava e fesili ai e, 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 e faaali ai iā Apimeleko i le feagaiga tuai i fai ma faataitaiga. Ia, faapea foi le faletua o Pilato i le feagaiga fou. Aisea lava, ae le faaali sao iā Aperaamu, ia pe faaali sao foi iā Iesu. Ia, o nisi, se nā manatu e faalautele ai le tatou mataupu, tatou numera 385 2041 ma le 385 2042. Ta atu le tatou pese lea faamolemole. Yesu. Ia faafetai le faafogafoga mai. Ae tatou faaauau pea ia Aperamo ma Sara, pei ona ou fai atu muamua e foliga mai le molimau o le Tusi Paia o se tinā lalelei. O le ala foi lea o le taumafai o Aperamo e puipui le la fesootaiga ma le la mafutaga, ia, ona o lona fefe, auā sa ola i le soifuaga maumausolo. O fea lava e alu i ai, o le nuu e i ai le tupu, po o le nuu foi e i ai puleaga faatupu, o lo o i ai foi lana pule i tagata uma e o atu. Ua o i le nuu o lo o fai ai Apimeleka ma tupu, na lagona e Aperamo ua lamatia lona ola. E pei lava ona ia fai mai o le tuafafine, ona faapea lea ona fao malosi e le tupu ma lona manatu. Peitai, o le miti ua laveaina ai e le gata o Sara, a o Aperamo. O le loto faamagalo o le tagata ua talitonu i le Atua ua faaali atu. I le feagaiga fou, o le tala i le soifua o le tatou Alii o Iesu Keriso, ua i lima o Pilato o le faaiuga o lona ola po o le oti foi, ia po o le tuuina foi i le falepuipui, ae na faalavelaveina ona o le miti sa faaali ai i lona toalua. Ona ia folafola ai lea, pei ona saunoa le tama ua mavae atu, e mamā au ma le toto o lena tagata. Ia, o le a ea le miti mo i tatou? O faaali mai le Atua iā te oe ma i tatou i le miti. Ae po o faaali mai pea le Atua iā te i tatou, ma fesootai mai iā te i tatou i nei ona pō. Afai o lo o faaali le Atua, o a faailoga o lo o tatou iloa ai le faaali mai o le Atua? Ae afai foi e le o faaali mai le Atua, pe aisea ua le faaali mai ai le Atua i miti ma faaaliga pei ona ia faia e tusa o molimau a le Tusi Paia. Ta atu le tatou pese lea, tatou faaauau ai, 385 2041 ma le 385 2042. Ia manaomia sou finagalo, sau faasoa. Yes, oh, Ia, faafetai le faafogafoga mai. A tatou faaauau pea tatou mataupu o le miti, dreams, e faaali mai le Atua i tagata ia i le miti, pei ona molimauina e le Tusi Paia, o nisi ia o faataitaiga o le miti a Apimeleka ina ia laveaina a Aperamo ma Sara e ui ua olegia o ia e Aperamo ina ia le agasala ai o ia i luma o le Atua. Faapena foi i le feagaiga fou i le toalua o Pilato, ina ia fautuaina Pilato ia fai le faaiuga tatau ona o Iesu sa faaali mai le Atua i lona toalua i le miti. O miti po o dreams, e masani e tuusao mai lava le feau, pei o lea na i ai le miti a Apimeleka, faapea foi le miti a le toalua o Pilato. O le miti a Iakopo i le Kenese e 31, fuaiupu e 10 e oo i le 13, a o auauna o ia iā Lapana, le tuagane o lona tinā, ia ma faatogafiti ai lava e Lapana. Sa avea ma tulaga faalotovaivai pe faafesiligia ai foi e Iakopo le alofa o Lapana iā te ia. Peitai, sa faaali le Atua iā Iakopo i le miti ma faamalosi iā te ia, o lo o i ai le Atua ma ia. O a lava faafitauli o le lē tonu o faaiuga a Lapana i le la mafutaga, ae sa faaali le Atua iā Iakopo ina ia mau pea lona talitonuga ma le faatuatua o lo o tausia o ia i aao o le Atua. Sa faaali foi le Atua iā Lapana, Kenese 31 fuaiupu e 24. Sa ia tuliloa iā Iakopo ina ua sosola Iakopo ma lona aiga ma ana lafumanu toe foi, ua fia foi i o i ona matua ma lona nuu moni. Ona tuliloa lea e Lapana, ae faaali le Atua i le miti ina ia aua ne i oo lona lima pe na te fai se mea leaga iā Iakopo, tuu ia o ia e alu. O le isi ituaiga miti sa faaali ai le Atua, o miti e pei e faafoliga po o symbols, faaata, faatusa. O miti a Iosefa sa faamatala i ona uso, Kenese 37, muamua e oo i le 10. Sa ia miti ai o ausaito e 11 ae ifo uma i le ausaito e tasi. O miti sa fai ma faatigā i loto o ona uso, auā sa ia manatu ma faatupu ai pea le loto tigā, ona sa faasili lava e Iosefa ia i ana miti. Sa miti foi Farao a o i ai Iosefa i le falepuipui i tuugā uaina ma le au ave uaina. Sa faamatala foi. Faapena le uiga o le fesootai mai o le Atua o lo o molimauina e le Tusi Paia. Pei foi ona tatou faalogologo ai i lenei taeao i le feagaiga fou sa faaali le agelu iā Iosefa i le miti ina ia avea Maria ma ana avā, auā ua faamoemoe ma fuafuaina e le Atua e faaali mai ai ma aumai ai le Faaola o Iesu i le lalolagi. Faapena foi ona faaali le Atua i le miti i Makoi, ina ia aua ne i latou toe foi iā Herota, ae foi atu i se isi ala, auā o lo o saili Herota e fasioti i le pepe o Iesu. O a ea miti o lo o tatou maua i nei aso? Ae afai foi e leai se miti, pe aisea ua le maua ai e tatou miti pei ona maua e tagata o le Tusi Paia? Ia valaau mai pe a i ai sou finagalo i le tatou mataupu 385 2041 ma le 385 2042, ae faalogologo mai, faafofoga mai pe se leo o le a ta atu. mai. Talofa le valaau, saunoa mai. Ia, talofa lava, lau susuga faafeagaiga. Saunoa mai. Ia, o le o lo si ou manatu i ai i le mataupu, o le miti pei o se tasi lea o auala po ua e fesootai mai ai ia lo tatou Atua i tagata, pei o, o e tusa ai ma le, ma le faafesili, pei o le miti ia o le, o le, o se o se fesootai o se o se auala lea e fesootai mai ai le Atua i ona tagata. Pei la o lea foi la e oo mai i le tala lea le ia Apimeleko. O le alofa o le Atua ia Apimeleko lea na ia taofia ai ia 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 Apimeleko ne i ne i ona faia se mea leaga iā Sara. Ia, a tusa foi ma lau faafesili, pe aisea ua le faaave ai la le miti iā Aperamo, a ua ave le miti iā Apimeleko. I lau la, i lau la tali i ai i le, i le itu lena, pei o le auala sa faaaoga e Aperamo, pei sa pelogia, pei sa, sa ui se auala pepelo, sa e, e, e lou la, e pei e foliga mai, o le o Apimeleko o se tagata e sa fiafia i le Atua pei e sa tonu ana mea, sa tonu lana amio. Pei la i lau vaavaai i ai, e faaali le Atua i ona tagata, o tagata e faia le amiotonu ma tagata e fiafia i ai le Atua. O i latou ia e fiafia foi la le Atua e ave i ai faaaliga. E fesootai mai i ona tagata e faia le amiotonu o i latou e savavali e tusa ma lana ma lona finagalo. Pei o le auala lena lea ou te vaavaai au i ai i le tala lea ia Apimeleko. I le tala ia i le ia Iesu ma le ma le ava ma le ma le faletua o ai foi o lea na na ia Pilato lea na faaali ai le miti a le a le i le fafine. Pei o le o le o te tilo o te taumafai o te tilotilo i le i le ua e faapea na mo na molia Iesu e le aufaitaulaga sili ma tuufesili ai, ae leai se tali e Iesu, ona e le mafai e Iesu ona pei e le toe ta, e le mafai e Iesu ona toe tauamiotonu e ia ia lava. Pei e, a, e, e le, le mafai ona toe faamaonia e ia ia lava. Ae pei o lea na ave le miti i le fafine e fesoasoani mai le miti lena ina ia sau le fafine e fautua lona toalua i le, i le, i le, i le, i, o, o le tagata amiotonu lea. O la lava la o te, i lou lava talitonuga, iloa e Pilato o, o Iesu e amiotonu, ae ua ia faalagolago i le faaiuga tagata, ae ua sa tatau ona fai lana faaiuga mai lava ia te ia i le tonu ma le amiotonu. Ia, lea ua fesoasoani mai ai le miti a le miti lea ua faaali mai ai le Atua i lana ava i tau amiotonu, e amiotonu ai Iesu. Pei o lou la manatu na i ai, e faaali Iesu i le, o le pule faitalia, o le pule aoao lava a le Atua, e mafai ai ona ia tofia ni tagata e ave i ai ana faaaliga ma ana miti. E le soona ave e le Atua faaaliga ma miti so o se tagata, ae na o tagata ua ia filifilia e tusa lava ma lana pule faitalia. Pei o lau na, lau la tilotilo i ai ma, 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 ma so'u manatu i ai i le, i le, i le, i le miti. I lau la, se aoaoga la ou te maua mai e, e au o le taumafai o i tatou, a tatou savavali e tusa ma le finagalo o le Atua. Ou te talitonu ma ou ioeina e mafai ona fesootai mai le Atua ia i tatou ma faaali mai ia i tatou ni feau o lo o finagalo i ai o Ia, e ao ona fia tau mai i le lalolagi, e faaali mai lava ia i tatou pe afai tatou te savavali e tusa ma lona finagalo. I lou na fesoasoani atu e tusa ai ma le mataupu a lau susuga, faafetai lava manuia le aso. Faafetai, faafetai le tinā le fesoasoani mai, faafetai foi mo le faasoa mai. Ma tāua tele ou lou finagalo, faafetai. Ia, ia faapea lava ona faamatala loto le Agaga Paia i finagalo ma loto tatou mataupu i lenei taeao. E moni, a tatou savavali ma le loto faatuatua, faapena foi ona lagona le fetalai mai o le Atua pei ona saunoa i ai le tinā. Auā foi lea e fai mai le talitonuga e faaali mai le Atua i o tatou loto. O a lava aoaoga, o a foi upu o le Tusi Paia, ae a le lagona i le loto, e le mafai lava ona tatou lagona le feau o le talalelei. I le tala iā Apimeleko, faaali le Atua i le miti, auā o le ola o Aperamo ma Sara ua i lima o Apimeleko. O le faaaliga a le Atua, ia fai lana faaiuga i le sao ma le lē sao. Ae a tatou faitau, o le loto o le tupu o Apimeleko, ua ia lagona ai le tatau ona faasaoina o Aperamo auā na fetalai le Atua, e malaia lou nuu pe a e lē faia, ae e te manuia pe a faasao Aperamo ma lona toalua. Faapena foi i le tala i le toalua o Pilato, ua i lima o Pilato le soifua o le Alii o Iesu, o lana faaiuga e oti ai, o lana faaiuga foi e saoloto ai. Ia pei lava ona taua i le molimau o le tama i lenei taeao, e mamā au ma le toto o lena tagata. O le faaiuga lea a Pilato, e tusa o le augani a lona toalua ia oe, ne i auā ua ou tigaina iā te ia i le miti i le pō. Faafetai tele le faasoa mai, faafetai i outou finagalo faaalia. O le mataupu ua na o se luitau i lou soifua ma lo tatou ola faale-faatuatua. Auā o lo o tatou faitau i le Tusi Paia, le fesootai o le Atua i ona tagata. O lana fetalaiga tuusao, o faaaliga e faaali ai, aemaise lava foi o lenei vaega taua, o le miti i le pō. O tatou mafaufau ma outou finagalo ma tatou fuafuaga mo le lumanai, e masani ona tatou fesili i fanau, o le a lau miti, o le a lou faamoemoe mo le lumanai? Fai mai le miti a Nepukanesa, pe le o Papelonia tele ea lenei na faia i lo'u malosi. Faapena foi i le tagata mauoa lea na fetalai ai Iesu, ou te faaputu ia tele a oo ina tutumu ou falesaitu, ona ou faapea ifo lea, lo'u agaga e, inā ai ma inu ma fiafia i mea ua maua i lou malosi. A o le iuga, e faamasino mai lava le Atua. O loo fetalai Iesu i le faaaliga, ou te tu i le faitotoa ma ou tuitui atu. E faaali pea le Atua o le feau fia avatu i lenei taeao. E fesootai pea le Atua o le Tusi Paia ua fai ma molimau mo i tatou e faaali mai ai lona finagalo. A e moe i le pō, a ou malōlō foi i le pō, po o tatou miti i le Atua ma lona finagalo. Ia tatou manatua le au faafofoga e, e fetalai pea le Atua i so o se auala e finagalo ai. Ae o se auala le tasi ua fia faamanatu mo tatou, o loo fetalai le Atua, na te lē tuulafoaiina i tatou. Ae o le tatou pitolaau, o le faafofoga ma faalogo i lona fetalai mai. Ia manuia le faasausauga i lenei aso faafetai. Manuia foi i e faasoa mai, ia faasoa atu pea e le Agaga lona tamaoaiga i lo outou soifua galulue ma le soifua tapuai, ma ia iā te ia le viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. O le a tatou tatalo. Le Atua Tolutasi Paia e, ua e faafofoga i o matou manatu ma o matou lagona. E lē tonu i matou, e lē atoatoa foi so matou iloa. Ae matou te tatalo, ia aoao mai lou Agaga ina ia matou malamalama i au Afioga. Ia aoao mai lou Agaga ia lagona i o matou loto, o lo o e fetalai mai pea mo i matou. Ua uma ona fai le galuega faaola a Iesu Keriso. Mau au Afioga i lea lava fesootai mai o lau Afio, le Alii e, ia faapea foi ona aoaoina i matou. Ia faamanuia le au faafofoga, faatutumuina i latou i le tumu o lau Afio, ua feau ma tiute o lo o feagai ai. Faamanuia foi le tapuaiga a nai o matou tamā ma tinā matutua. Faamanuia fanau i o latou aoaoga i le o atu ma le fo'i mai, ma ia leoleoina i matou uma i lenei aso e le manuia o lau afio. Faamanuia le Ofisa Faasalalau, ia maua pea lo latou malosi i le tino i le agaga ma le mafaufau, fai ma vaimalū o latou siufofoga ma latou faasalalauga mo le manuia o tagata o faafofoga mai. O le matou tatalo le Alii e, tatou ma lau afio seia po, tumau le viiga ia te oe. Ia i luga o i matou uma le manuia o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma ia mafuta mai lou Agaga Paia ma i matou ma lau fanau uma i lenei lalolagi, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Talofa lava o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei aoauli. Na tulai se taulealea faipisinisi i luga o Aukilani i le Faamasinoga Faaitumalo i le taeao analeila ma tete'e i ona moliaga i lona maua o se vaegatupe e silia ma le $350,000 i ni faiga e le tusa ai ma le Tulafono. O le faasalaga pito maualuga mo lea ituaiga solitulafono e 7 tausaga e nofo sala ai i le falepuipui. E le o mafai ona faailoaina le igoa o lea tagata faipisinisi i le taimi nei, a o tatali ai le isi taimi e tulai ai le faamasinoga i le masina o Oketopa. E faitau afe tupe na totogi e ni matua i se fomai nifo i Cambridge mo togafitiga e faasasao ai nifo a latou fanau, ae o ni nai aso mulimuli ane na tapuni ai lea auaunaga. O le mau a Doctor Vernon Kruger i le masina o Novema 2023, o le True Alignment Orthodontics, e le o sana auaunaga i le taimi lea na tapunia faafuasei ai, ma gau ai tupe a nai matua ua uma ona totogi mo togafitiga o nifo a latou fanau. O lo o suesueina e le Dental Council of New Zealand ni faasea a o faaauau ona tatala ma faatino le pisinisi a lea fomai i le atunuu o Panama. Na faaalia Melissa Ferguson, o lana tama le 23 tausaga i le taimi nei, ma faatoa afa pe le i maea uma togafitiga o nifo o lana tama sa faatali se i paʻuʻu uma ese ona nifo pepe, ae faafuasei loa ona tapuni ai le fale va'i nifo, ae ua maea ona totogi uma le $11,000 mo le togafitiga. O lo o faaauau suesuega a le Pulega mo Auaunaga i Nifo i Niu Sila i ia faitioga po o faasea. E le o malamalama le aufaifaiva mo figota o oysters po o le a tonu lava le mafuaaga ua faaui atu ai se vaegatupe e $10,000 i le teugatupe a la latou faalapotopotoga le Mahurangi Harbour Oyster Farmers. Ua 7 tausaga o faia pea finauga a le faalapotopotoga lenei ma le Water Care ina ia taofia le tafe atu o ni suāvai leaga agai i talafatai i matua o Aukilani lea o lo o faaleagaina ai a latou figota o lo o faafailele ia vaega o le aai ma aafia ai figota i le vairusi o le norovirus. Sa le i mafai ona faatau atu e le aufaifaiva a latou figota o oysters ia o lo o faafailele le Mahurangi Harbour talu mai le Kerisimasi ma afaina ai a latou tupe maua. Na taua i lipoti a le Leitio Niu Sila o le vaiaso nei, pe tusa ma le toa-40 tagata e galulue i pisinisi o oysters i le Mahurangi Harbour, lea e lata i le $10 miliona tālā tupe e maua ai, ua faamaamulu. Na faaalia e Tom Walters mai le Matakana Oysters, e tatau ona tali le Water Care i le faaleagaina o le vai tafe o Mahurangi, lea o lo o tafe atu i ai le suāvai leaga i le gataifale i itu o lo o faafailele ai oysters. O le tupe e vaai e le Aquaculture New Zealand, peitai, e le o manino po o le a tonu le mafuaaga o le $10,000 lea na faaui atu i le teugatupe, pe o le mea e sau mai le faalapotopotoga a le Water Care, ana o ia e le taliaina lea tupe. E tatau ona tai $200,000 ona o tulaga sa o latou feagai ai i lenei tausaga, pe sili atu foi ia vaegatupe. E le taitai ʻaʻuʻaʻu le $10,000 i ni a latou pili e totogi i totonu o vaiaso e lua. O lo o faagasolo le faalauiloa po o le campaign a se faalapotopotoga faufautua e nafa ma mataupu tau i le tausiga o oloa po o nifo, e tutū faatasi ma nisi o le aufaitofa o le soifua maloloina ma le au atamamai ina ia ave se talosaga i le Malo ia faia fua siaki ma togafitiga mo nifo. O le vaega muamua lea faalauiloa e amata atu i Wellingtone i Rotorua, e aofia ai fonotaga i Porirua, Wellingtone, Palmerston North, Whanganui, Hamiltone ma Rotorua. O le vaega muamua e asiasi ai Iunivesite ma nisi nofoaga e pei o maketi i pitonuu aoga ma isi. O lo o faagasolo lea campaign po o le faalauiloa i le atunuu atoa. Ma na amatalia i nisi o faasoa na faia i Porirua i le Aso Gafua ma o anapō na fai ai se faatasiga i Wellingtone. Na valaaulia ai le mamalu lautele e nonofo maumau i le laumua e faalogologo i faasoa a nisi o fomai nifo, tagata faigaluega o le soifua maloloina, o i latou e iuni o fefaatauaiga ma auaunaga e galulue ma tagata matitiva ma leai ni fale e nonofo ai. O nisi sa faia a latou saunoaga e aofia ai Letitia Chant o se fomai nifo, e na te lagolagoina le faamoemoe o le Dental for All ina ia faaleleia le polokalame po o le system mo le tausiga o nifo i Aotearoa. Na faasoa Chant i lagona mafatia i le toatele o tagata e sulufai atu mo se fesoasoani i nifo, ae le gafatia ona o le taugata o pili e vaai ai fomai. Na maua foi le avanoa e saunoa ai le sui faipule o le Labour, Fleur Fitzsimons, i le leai o se fesoasoani a le Faigamalo Soofaatasi o lo o i ai nei i le faafitauli o lo o feagai nei ma le soifua maloloina lautele. E tatau ona aofia i lalo o le soifua maloloina lautele le tausiga o nifo, ae le tatau ona faatumaoti. E tatau ona faataua le siakiina o nifo o se vaega faamalosia mo le soifua maloloina, ma e tatau ona fai fua e aunoa ma se totogi. O le tamaitai a Agnes Magele o le faatonu mo le AAAP, po le Auckland Action Against Poverty, e tumalosi mo tagata Māori ma Pasefika e faigata ona maua se fesoasoani mai le social welfare. Na mafuli le faasoa a Magele i le toatele o tagata e tele na se'i lava e latou o latou nifo ona o le lē gafatia o le tau e vaai ai se fomai nifo. Sa ia faamanino le tele o papuipui e mafua ai ona lē lelei le tausiga o nifo o tagata Pasefika ma Māori e aofia ai le tau o le fiu e faatali i lisi faatalitali ma isi. O lo o taumafai le aufaitofa o le soifua maloloina e lagolagoina lea faamoemoe ma ia leo tetele e valaau i le Malo mo se suiga e fesoasoani e faataugofie ma faafaigofie le tausiga o nifo mo tagata uma i Aotearoa. I suesuega mai le 2022 i le 2023 o le New Zealand Health Survey, na maua ai e lata i le afa o tagata matutua i Niu Sila, tusa lea ma le 44% e le i mafai ona vaaia se fomai nifo i le taimi o tigaina i nifo ona o le taugata o pili. O lea lipoti ua mafai ona maua mai la tatou sui faasalalau le Susuga ia Ana Faasolo sa mafai ona auai atu i lea faatasiga. Na faatula'i ese le isi taitai o le Green, le tamaitai o Chloe Swarbrick, mai le Palemene i taimi o felafolafoaiga ma faatonuina ina ia tuua le Maota Fono mo aso ia e totoe o le vaiaso nei ona o sana saunoaga malosi e uiga i le taua i Kasa. Na faaalia le Faigamalo Soofaatasi i le Aso Lua o le a faia sa latou faaiuga aloaia i le masina o Setema pe tatau ona amanaia ma talia e Niu Sila se setete po o se Malo Palesitina. A o tau faaiuiu le saunoaga a Swarbrick e faatatau i le mataupu na ia luʻiina ai faipule o le Faigamalo ina ia lagolago lana pili e faataga ai Niu Sila ona faaaoga sala po o tapu e faasaga iā Isaraelu mo solitulafono a Isaraelu na faatinoina i le taua. Na saunoa le tamaitai faipule, Afai e i ai ni faipule se toaono mai le 68 o faipule o le Faigamalo e i ai ni loto e lagolago ai lana pili, o le a mafai ona latou faia se faaiuga e iloa ai le loto tetele i le lumanai. Na vave ona saunoa atu i ai le Fofoga Fetalai Gerry Brownlee e matuā lē taliaina lana saunoaga ma faatonuina ai ina ia toe faaui i tua ana faamatalaga ma faatoese. Peitai na tali le faipule e leai, lea na ala ai ona faatonuina e faasa ma le Maota Fono i aso o totoe o lenei vaiaso. E le tasi se pisinisi na maua o faatau atu i tupulaga laiti ni ava malosi i taimi na fai ai suesuega a leoleo. Na faaalia e Satini Greg Weston o le Taupo Alcohol Harm Prevention, na ave e leoleo se talavou i lalo ifo ona tausaga i le matua faatapulaaina e faatau i ai ava malosi e faatino la latou suesuega. Na alu ai e faatau pia mai ni faleoloa e i Tokoroa ma Putaruru i le aso Toonai 2 o Aukuso, ma e valu ni faleoloa mai le aofaiga atoa e 11 latou te le i siakina pe i ai se faamaoniga po o se ID o le talavou. Na faaalia e Satini Watson lona matua faanoanoa tele i le maualalo o le tulaga usitaia i faleoloa, ma e faateia foi i latou i lea tulaga. E leai foi se alofaga mo faleoloa e faapea e leai ni a latou polokalame lelei e siaki ai ID, ona e faigofie lava le tali, a leai se ID, e leai foi se ava malosi e tatau ona faatau atu i ai. Na lipotia le Leitio Niu Sila e tusa ai ma lipoti a le Newsweek o lo o taofia e le Ofisa o Femalagaaiga a le United States o Amerika le tinā Niu Sila o Sarah Shaw ma lana tama e ono tausaga e nonofo i Washingtone. Na taofia i laua le tuaoi i Kanata i le tolu vaiaso ua tuanai ina ua uma ona momoli le isi vaega o lana fanau i Vancouver. Na taua e faapea sa faatalitali le tinā mo lana green card ae na lokaina lava e ui sa ia te ia ni faamaumauga po o ona pepa malaga. Na faaalia e le Faalapotopotoga o le Washington Federation of State Employee, na taofia Shaw ma lana tama i le Immigration Processing Center i Dilley, i Texas. Na taua e lea faalapotopotoga sa galue Shaw i le Echo Clean Children's Center e faatautaia le Matagaluega a le Setete o Washington mo tamaiti, tupulaga ma aiga. Ua valaau le iuni ina ia vave ona tatala i tua lea tinā ma lana tama. Ua fai si mafatia o aoga i Canterbury ona o maʻi o le tau malūlū, e le gata o faiaoga ae faapea i whānau. E silia ma le 1600 tamaiti aoga ma le aufaigaluega e 120 i le aoga maualuga a Rangiora. Na faaalia e le pule aoga Bruce Kearney e oo atu lava i le 300 po o le 400 tamaiti aoga e le oo atu i le aso e tasi, ae oo atu i le 30 le aufaigaluega e malōlō ona o gasegase. E iu lava ina tapuni le aoga pe afai lava e le lava le aufaigaluega pei ona saunoa ai le pule aoga. O lo o feagai foi nisi aoga ma lea lava faafitauli e tasi, ae ua talosagaina e le pule aoga matua ina ia taofi tamaiti i le fale pe afai o lo o mama'i, ina ia aua ai ne i pepesi i le faamai. Sa faaalia se taimi ua tuanai e le Minisita Lagolago o Aoga David Seymour o le faamoemoega o le Malo ina ia faamautinoa e atoa le 80% o tamaiti e o i le aoga i totonu o le 90% po o luga atu o kuata taitasi, ma e naunau ina ia taunuu lea faamoemoega i luma mai o le tausaga e 2030. Ua faaleo le tele o le lē fiafia o atunuu o i le li'o o Malo Faatasi faapea faalapotopotoga o tusitala ona o se osofaiga a Isaraelu na fasiotia ai le au tusitala le Al Jazeera i Gaza. E 28 tausaga le matua o Anas Al Sharif, o se tasi o tusitala iloga a le Al Jazeera na maliliu faatasi ma nisi tusitala se toafa i lea osofaiga i le Aso Sa. Na taua i se pepa o faamatalaga a le militeli a Isaraelu e faapea o Sharif sa taitaiina se auaunaga po o se vaega faatelolisi a le Hamas. Na faaalia e le faatonu o le falemai i Gaza City o le tusitala lona ono o Mohammed al-Khaldi na fasiotia ai foi le osofaiga a Isaraelu lea sa faatūtū tonu i le au tusitala le Al Jazeera. Na faaalia e le auaunaga le Al Jazeera o a latou tagata faigaluega e toafa o lo o aofia ai ma ni au pueata se toatolu, ma na fasiotia ina ua osofaia lo latou faleie na faatū faapitoa mo le au tusitala i fafo ane o Al Shifa. E taofia e Isaraelu tusitala mai atunuu i fafo ona ulufale atu i totonu o Gaza, vagana ai ni malaga e matuā pulea lelei e le militeli e tusa ai ma lipoti. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei aoauli. I le agaga fiafia ou te toe faatalofa atu ai lo tatou atunuu i lenei foi aso Lulu, e le isi foi faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i Samoa. O Samoa le atunuu muamua o le Pasefika, o lea o le a o latou aumaia i ai se tauvaga faava o Malo siisii ua mea mamafa, lea ua faatulaga i le aso 23 o Aperila i le aso 2 o Me i le tausaga fou 2026. Faailoa le failautusi o taaloga siisii ua mea mamafa mai le Oceania ma Malo o le Taupulega. Na pau lenei o le taaloga i le atunuu o lo o maualuga lana taumafai ma le finau i taaloga faava-o-Malo o le lalolagi aemaise le Pasefika. Ua augofie ai atunuu tetele o le lalolagi o lo o maualuga i lenei taaloga e filifili ai Samoa e tali malo i ia taaloga faava-o-Malo i le tausaga fou. Faailoa e Paul Coffa, o se avanoa lelei lenei mo tupe maua a le atunuu, e le gata o pisinisi a o tatou faletalimalo, ma toe faalauiloa atu ai Samoa i atunuu o le lalolagi, e pei ona molimauina e le lalolagi le taligamalo o le Fonotaga a Malo o le Taupulega na usuia i Samoa. O se tauvaga faava-o-Malo foi lenei o le a vaai ai sui tauva mai atunuu tetele o lo o maualuga foi i lenei faagatama, e i ai Saina ma Rusia. Ma e le o se fuainumera laitiiti foi sui tauva mai atunuu eseese o le lalolagi o le a tali malo ai le atunuu, ma o se tasi lea o fesoasoani i lana tupe maua. Ua toe fa mataupu o talosaga mo le faiga palota lea o lo o totoe nei i le Faamasinoga, e lauina o latou faaiuga i le aso 15 o le masina nei, ma o le aso foi lea e faamuta ai mataupu tau faamasinoga. Ae o le mataupu na talosaga ai le Minisita Tausi o le Soifua Maloloina ia Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, e faasaga i le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia Tagaloa Leilua Tupou Afa, lea ua manino le vaiaso nei i le Faamasinoga, le agavaa ai o lea sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e tauva ai mo le faiga palota i lenei tausaga, ina ua toe faaui i tua le tagi a Valasi. E le i auai ane le Afioga Valasi i le valaauina o le mataupu i le Faamasinoga ona o lo o i Salafai, e na faailoa e le loia o lo o tulai mo ia i luma o le Faamasinoga le mafuaaga ua toe ave ai i tua le tagi, ona o le fautuaga mai nisi o matai o lona afioaga ma lona aiga, lea ua toe lolo ai sona finagalo. A o mataupu e fa o lo o totoe, o le tagi lea a le Afioga ia Laaulialemalietoa e faasaga iā Faaulusau Rosa Duffy Stowers, o le tagi a Tuala Iosefo Ponifasio e faasaga iā Vaaoao Salumalo Lofipo, o Leatinuu Wayne Soialo e faasaga lea iā Ulugia Elon Betham, atoa ai ma le isi tagi a Leatinuu e faasaga i le sui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, iā Muaau Faalele Mary Taeu. Mai i le 44 o sui tutoatasi o lo o tauva i le faiga palota i le tausaga lenei, e toa-32 lea ua faamaonia ua tutu faatasi. O se mataupu na fesiligia ai le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP i se feiloaiga ma le au tusitala, pe afai ae toatele atu ni sui e manuia mai i le faiga palota, pe le o i ai se fuafuaga mo se Malo Soofaatasi. Ae na ia saunoa, e leai ni sui o le HRPP o lo o tauva tutoatasi. Ona o se tasi lea o vaega na faiaina ai le Vaega Faaupufai i le faiga palota talu ai. O le gata ina ave mo mea o tagata toateletele tagata ia sui, ae toe ave ma tutoatasi. I lena foi taimi i tagata ia foi lele e manatu e o tutoatasi. Ae toa 52 sui mautinoa lea ua resitala i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le HRPP. O nisi o atunuu o le Pasefika lea o lo o faatasi mai i le fonotaga mo le puipuiga o ogasami o le Pasefika, o lo o faimalaga mai lava i a latou vaa leoleo, lea e pei foi o le tatou vaa o le Nafanua, o se ato tuufaatasi ma le Malo o Amerika, e le gata e tete'e atu ai ae o le puipuiga e taofia faiga faasolitulafono lea o lo o agai mai i atunuu tetele o le lalolagi ma fagotaina faasolitulafono ona o ogasami, atoa ai ma le faaauala mai ai o fualaau faasaina e faaopeopea i o latou gataifale ma aoina i latou mai atunuu o le Pasefika o lo o latou faatauina atu. Ma o lo o taula ia vaa e le uafu faava-o-Malo a Samoa i Matautu, a o usuia le fonotaga. Ma pe a maea ona taape atu ai lea o ia fuavaa i ogasami o le Pasefika, e amata se isi ana taamilosaga, pei ona faailoa e le Taitaifono o le fonotaga o lo o usuia i le atunuu. O lo o tulituli lava e atunuu tetele o le lalolagi ogasami o le Pasefika, o se ogasami pito tele lea i le lalolagi, o lo o tamaoaiga i le i'a, ae o lo o puipuia e o tatou atumotu o le Pasefika, ona o le tasi lenei o atinae o lo o fesoasoani i le faatupulaia o latou tamaoaiga. O tala ia mai Samoa, manuia lenei aso si o tatou atunuu. Faasoifua ia. Ia, i le agaga e tumu i le faaaloalo, e fiafia, e faatalofa ma ofo alofa ma faafeiloai atu i le faafofoga mau, le faafofogaaga tapuai a le mamalu tele o Samoa. Ia, o lo o mafai ona maua mai le tatou tautua i lenei vaega o le aoauli, ina ua savalivali mai le tatou taimi, o lea ua tea laitiiti lava le afa 12, ua toe 29 minute, ia ona tā lea o le itula e tasi. Ia, ma e faafeiloai ma faatalofa atu le tautua faaauau a le siufofoga o le laumua. Manatu o lo o malualii lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aoauli, talofa, talofa lava. Ia, ua fai foi sina suiga o a tatou la o le vaa, lea ua tuu mai i lalo le la afa, ia, maea atu le tautua, ia, nai ou uso ia o Savelina ma Ana, ia, ae sisi le isi la, ia, ua ou le iloa la po o le a le la lea, ia, o le la o le aoauli, po o le magafa talatalaga milo lea ua see mai, tautuaina lo outou mamalu, ia, seia paia foi se taimi o le aoauli nei, a. Ia, faatalofa tinā ma tamā i totonu o lau tapuaiga i totonu o maota ma laoa, o a mai oe? O a mai oulua nei vaega o le aoauli? Le faagaloina na faatalofa ia i Tama Faasau o le Lagi, i le paia o lau faigaluega totofi a le Atua o apaau o le Talalelei, i o lo o faapena ona nonomanu ma talosia tama fanau o le atunuu, fea lava o e i ai lau galuega, totonu o lou maota, totonu o le faleaoga, faafetai, faafetai tele mo le galuega lau Sa Levi, talosaga e talosia ai tatou uma lava a ea. Ia ae viia le alofa ma le agalelei o le Atua, maua filemu mai lenei aso lulu, aso 13 o Aukuso, malo le folau. O le faatalofa ia, i le paia o le atunuu, a Malio Lasi o Samoa, e le gata i le talafatai o le laumua nei, totonu o Aotearoa, ia o atunuu foi e mamao o lo o faapea ona faafofoga mai pea. Talofa, talofa lava nei a tatou paaga totino, faafeiloai atu ma le fiafia. Come on, let's do it. Wednesday. Come along. Ia, eva mai e tatou musika o le aoauli, ma faafofoga mai i le tautua, mafuta mai ia Pulemagafa ma oe i lenei aoauli. Ah, malo galulue. I latou o lo o faapena ona feagai ma le tausia o nai o tatou matua i totonu o maota ma laoa, ia po o tinā na e nofo a ia ma tausi tamā aua la ua o tamaiti e faigaluega, ia ua o foi tamaiti i le aoga, faamalo i lau galuega fita. Le lalolagi matagofie, o mea uma faigofie, foafoaga a le Atua, a ua sui e le tagata. Tatou feagai pea ma tatou musika sui fifiloi o le aoauli, a faapena ona feagai ma talosaga, e foi nisi o latou na ua malōlō mai i galuega o lenei foi a afa le aso, ia malo ea, o tausami sau KFC, ia po o lena e te tūtū i nā i le driveway a McDonald, amuia oe. Vaai, fona, fautuaga o le soifua maloloina, e le o se aiu, a, leai. Soifua maloloina, vaai le tatou suka. O le tele foi o lou tūtū i nā le driveway a McDonald, po o le driveway le KFC, e oso i luga le tā suka i le gao o le moa ma le gao o le hamburger, a, ioe. E le o se aiu, a o le faamanatu. Ia, faatalofa atu le tatou au i paaga ma le tatou au faavevesi. Tasi le tagata o lea e, o lea tausami le McDonald taimi nei. Malo faatasi mai lau susuga Kevin, Kevin Schwalger. Ia, o le pule silisili lea o le falefaigaluega i nā i Porirua. Leai lava se isi pule e latalata i ai le pule lea. Faafetai le mafuta mai. Yeah, bring it on, bring it on. Let's do it Wednesday. Ia, ona ia faamalulu atu, ua tuai sela mai lava ia ia Ana ma Savelina la e sisiva mai le isi potu le la a o soo falemoe na na pesepese atu ma na pese. Se i tō lou sela a. Fai mai soo falemoe, tuu le tusitusi lima. Ua a tusi lou lima, a faapea e lua ou lima na e tusi, ia pe lua ma le afa. A o fea la la ave i le isi fitu ma le afa? A ea, ea. Musika sui fifilai o le aoauli. A, e mālie foi nai pese faapea a ea. Te nofonofo lava oe i lou pau sisi, a i lau e kona i le isi pito po o tua lou mukuka na e pao mai lou ulo. Ia uma lava, ia luelue autafa a ea. Fai le exercise. Ia a leai foi. A faapea foi ngai misi le car lunch. A pese a ia e shake ai. A lulu e sene ma lulu, ia ma lulu atu ai foi a le misi o le lunch, ia ka e le kasi toe on tāua. Le tautua siufoga le laumua mo oe. Ae o le taimi, o lea ua toe 21 minute ona tā loa lea o le tasi. Ia e tali mai, ia e tali mai, Iesu lau tatalo. Ia tolu timu i le toafa o le vao ina ola. Ia tolu timu i le toafa manuia felelei. Ia tolu timu i le toafa o le vao ina ola. Ia tolu timu i le toafa manuia felelei. E le mafai e upu malosi ma le fetu Mana'o oe e iai le mana ma le upu Mai o'u ta'ita'i i se ua sili ona fa'atauvaa Ia e fa'atupu o le alofa mai le loto ma'a So o se to'alua ua malepe le mafutaga Ia e fa'alelei ia e fai e pei o Tavita mai o Natana Ia tolu timu i le toafa o le vao ina ola Ia tolu timu i le toafa manuia felelei Ia tolu timu i le toafa o le vao ina ola Ia tolu timu i le toafa manuia felelei Ia tolu timu i le toafa o le vao ia ola Ia tolu timu i le toafa manuia felelei Ia tolu timu i le toafa o le vao ia ola Ia tolu timu i le toafa manuia felelei. O nai a tatou musika lava ia auina atu i le aoauli lenei o le Aso Lulu. Ia o lea foi ua afa le vaiaso, a, le vaiaso na e amata usu mai ai i le Aso Gafua, le gata i nai fanau i aoga i so o se faleaoga, ia a o lau susuga foi i totonu o falefaigaluega. Malo le galulue, ia malo foi fanau le aoaoga, matuai toaga e aoaoga, a, aua le paie, a, e aoga, aua le fiu e aoga, toaga e aoaoga. Latou foi o feagai ma galuega, toaga e galulue. A, ia, le ua taunuu mai le Aso Lulu, malo le galue. a toe lua foi nai aso, ia, ona maea foi lea o lenei vaiaso. Masani lava ona tau e tatou le aso lenei, na te silafia, it's a hump Wednesday. A, ua lea ua eaeae atu i luga i le tamai mau puepue lea, po o le hump a le kamela, ia lea ua i i luga i i, a, lea la amata na e sau agai i lalo, Aso Tofi, Aso Faraile, ia ona maea foi lea o lou vaiaso. 225 i ai aso o le folauga i le aso. A pule alofa le Atua e aulia le faaiuga o lenei tausaga, taitai atu e lou soifua ma sou foi ola vaivai. Toe 140 nai aso, ia ona maea foi lea o le tatou folauga 2025. A, o le vave ia o le alo o le taimi, a o fuafuaga foi a tatou, ia tatou te tamomoe lava ma le taimi. O a fuafuaga o feagai ai oe lenei aso, ia, na o le tatalo lava faamanuia, o a mea o faafaigata i lavasiga o lenei aso ma au fuafuaga, alofagia le Atua, faafaigofie, faafaigofie atu ma ia manuia, manuia lau faasoa, a, faasoa, o le soa ni aso lulu, ia, faasoa, faasoa mo, a, mo faatauga, le faaiuga o le vaiaso, ia faasoa foi mo lau tapaa, leai, keep it tapaa, a, aveese tapaa, aua ne i tuua i luga o lau lisi, a, ioe. A o le e aloalo atu mafaufau i le pese lea faatoa uma atu nei, fai mai, faatupu le alofa mai le loto maaa. Ia tō le timu i le toafa, ia ola le vao. O nai fatuga lava ma nai musika ia e aumai e ese le aumai ai foi o se o se a o se vai malū i lou finagalo ma lo ita foi loto ua i e, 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 e mo'i lava lena timuga i le taeao e, e tō mai lava le timu ma ta maalili ma pei e alu atu ai ma lota faalii a tulou le gagana a ea Ia ae pei ia le fai mai le pese, a ia ola le vao. Ia vaai la ia. Faatalofa atu ia Taimane Pusa lea ua mafuta mai. A malo lava le avoka tuna ma le silali, ia manuia le polokalame. Tino avoka ma le tuna. Oka le healthy eating o Taimane ia. Malo Taimane. A whenea ngā i lau pai. Ah. Ia, uh, mo tātou pāʻanga ua māfuta mo lenei vaega o le aoauli, faafetai lava, faafetai māfuta mai. Ia, o le Anisete Falemoe lena ua pesepese atu mo oe lenei vaega o le aoauli. Mai Anisete, o le tausala e ua tale lava ono sa. Ia. O lo o i ai si tatou faasilasilaga taua lea e fia auina atu ma le faaaloalo lava. Faasilasilaga mo le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i totonu o le laumua nei i Wellington. Faasilasilaga mo le aiga o le Faatuatua a Samoa ua tasi i Wellington, The Fast. Faamolemole, matou te faaleo lenei faaaliga ma le ava tele mo lo outou paia ma lo outou mamalu i tupu ma tamalii, aemaise le lasilasi o si o tatou aiga o le Fast i Wellington. Mo le faaleleia atili o le tatou faamoemoe i le Aso Toonai nei, aso 16 o Aukuso, faamolemole, faautagia lelei mai lenei faaaliga. Muamua, e tatau ona i ai lau ticket a e te ulufale ai i lena afiafi, ia po o lau pepa foi lea o le siva e tatau ona uu atu i lou aao lau pepa i lena afiafi. E leai ni tatou door sales po o ni pepa e faatauina i le faitotoa. Faamolemole, ia fesootai mai le numera lea o le 027 887 9315, 027 887 9315, mo le faamautuina o sau ticket, ia po o sau pepa o le siva mo lea foi faamoemoe. Ia, a i ai foi ni au tickets, Ia o le a totogi i le laulau i lea foi afiafi. Faafetai i aiga ma uō ua maea ona faamautuina mai le aofa'i o a latou tickets. Lona lua, ia vaai lea e faavasega lelei mai. Lona lua, o le a le faatagaina se tagata e avatu ni pia po o ni ava malosi i totonu o le fale i le afiafi. O Tulafono ua masani ai tatou. O le a mafai e Skulaki a le bar ma le aiga o le Fast ona taofia oe i le faitotoa, ia ma toe faafoi atu lau ticket. A, o le a mafai e Skulaki a le bar ma le aiga o le Fast ona taofia lau susuga i le faitotoa, ia ma toe avatu filemu lau ticket, ia pe afai ua tagofia e oe le ava malosi, ia pe aumai foi ni ava malosi i totonu o lea faamoemoe. Faamolemole, tatou lagolago faatamalii ona o lo o auai mai ai foi nai o tatou tamā ma tinā e lagolago lo tatou faamoemoe. Faaleoina lenei faasilasilaga ma le faaaloalo tele, sainia e le Laulau-a-Fono a le Aiga o le Faatuatua Samoa Ua Tasi i Wellington. Ia, na o le faasilasilaga lena a auina atu, ia, mo i latou foi o lava pena ona fuafuaina e aga atu i le faamoemoe, ia, ua faafofoga mai le faasilasilaga. E le tau faatonuina lava le tagata atamai, e le tau faalauniuina foi le maapitia. A, ia, e loa lava taua le tamio faaaloalo, loa foi taua le tagagana. Ia, ae mo i latou e manatu o lea ua vaiaso lava lenei ma le vaiaso fou ma lenei lava faaiuga o lenei masina, manatu o toatele, o le toatele o le tatou o Samoa o lo o aitaumalele atu i fafo. O lo o alu uma o outou finagalo ma talosiaga, ia ma lagona ma faamoemoega, ma le tatalo, a o faapena ona faasauni atu si o tatou tofi i Samoa le faiga palota. O le ou te iloa foi, o le toatele ia o i latou lea o lo o aitaumalele e ala i le lafoina o tupe i Samoa. O na ou fetatala nei i le taeao i o i le Western Union, a ea, lea sa i ai le isi vaega lea na fai na latou lafoga tupe, $1.61, a, $1 Niu Sila, $1.61 i le tupe Samoa. Ou vaai atu i si matou vaega lea na lafo latou tupe, oka, manaia o le rate, ia o le faamoemoe lava lea e tasi. A faamoemoe e i ai nisi o latou tauaiga o lo o i ai i le o lo o tamomoe, a, a e so o se Vaega Faaupufai, pe ono ea pe fitu Vaega Faaupufai, a o le alu atu o le support ma le lagolago lea e alu atu i inei ma atunuu i fafo, oka. Ia, lea la, lea, lea la ou te fia logologo puialii ai le atunuu, e $1.61. A fai, ia ua manatua foi le rate a le Western Union, a te silafia, alu i luga, alu i lalo. A maua loa ua alu i luga, ia la me faatali ai. A, ia manuia lava lau lafogatupe o lenei aso, ia atoa foi na te silafia po o fea e te, e te fiafia ma e latalata e te susu i ai. Ia, aua foi ni a, a faamomoli tau tupe mo Samoa. Malo lava, malo faafetai. A vaai ia oe alofa tele atu i ai. Ia oi, ia le fai mai, a uma loa ona lafo lau tupe, alofa atu i ai. O le taimi mai le tatua a le sifoga laumua, o lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e tasi. A o agi mai matagi ma faele i luluina. Alofa i le ua sili na pele ia ita. Tafia vaai atu e i o foliga. O te manatua pea oe i le pō muamua. Na faigata na e alu ese ma'u. O le a ea se ala e faagaloina ai oe. Tulei ese le fili. ofisa ua leai lava ma se uiga. Ae a taua i misa ua leai lava ma se uiga. O le pese e loto tele. Savali mai i luma aua lava le fefe. O le faamaualuga ia ave ese. Tulai mai a i luga pati mai a ma pese. O le musika o se mea taua na sau mai le lagi. E fai masulu i auala o le ale vale se taui. Tulei ese le fili ia maua le fealofani. Ae a taua i misa ua leai lava ma se uiga. O le musika o se mea taua na sau mai le lagi. E fai masulu i auala o le ale vale se taui. Tulei ese le fili ia maua le fealofani. Ae a taua i misa ua leai lava ma se uiga. Ae a taua i misa ua leai lava ma se uiga. Ae a taua i misa ua leai lava ma se uiga. Ia, lena. Ia o a tatou musika, felanulanua'i, fesuisuia'i, ia auā lava lau faafofogaaga i lenei foi aoauli o le Aso Lulu. Ia lea fai mai le pese lea le tau matu nei ia, a, o le tau ai misa e le manaia. Ia ua e foi le isi foi na lea. A, ioe, e tupu uma ia tātou. A, tonu le aiga e te nofonofo a e titilo atu. Titilo atu i le isi o tou aiga la e saofai mai. Ia, na te i ala ia ua, ua oso a sina tama'i, sina tama'i minti, sina tama'i misa. Ae le iloa po o le a le mafuaaga. E, ioe, ia o auga, o auga o le natura, a. Ia, ae o ni tama'i misa foi ia, nai lo ni misa tele. Ae paʻo atu loa le pese lea a le siufofoga o le laumua, ia te ia la ia toe mafolafola lelei ma le isi pisa. E le i umi lava lea na ou talatalanoa atu nei i a tatou rates, a, tupe ia ave i Samoa, ma le toatele o le mamalu o le atunuu fai a latou lafoga tupe. A, i le Western Union lea pe kele lava lana rate. A manatu ai i le masina lenei o, a, e, e auga le aute o lau tala o le lima foai o le tagata Samoa, le alofa o le tagata Samoa. Lenei a masina, i le tele a le tupe la e sasaa i totonu o si o tatou atunuu. Ma taavili ai le tupe lea. Fai o, a, ua o le masina lenei o le momoliga o, o a, le, le, le fesuiaiga o laau o le faatoaga. A, so amata mai i, fesuiaiga o laau o le faatoaga, le momoliina o lupe faalele ma taulaga soifua a aiga, lea ua sifi i Samoa, momoli mai Ausetalia. Afai o le faifeau e sau mai Ausetalia lea la alu e tausinuu i Samoa, tasi nā tupe telē lea la sasaa i totonu o le atunuu i nai aiga. A, ia aemaise lava la lenei masina, ia aua e, e, e toatele ia le aufaigaluega lea ua sifi atu i totonu o Samoa. Tatou vaai lea i le tupe lea. Fai o le tumu o vaalele, ia maua le penefiti a le Air New Zealand ma le Fiji Airlines ma ai uma vaalele ia e o atu i totonu i Samoa, ona o tagata malaga e momoli a latou taulaga soifua. Le gata i lena, o tagata e malaga i le palota e fesoasoani i nai o latou tauaiga ia e, a, lea e tamomoe. E le gata la ina malaga atu, toafia lenei ua o, a o le tupe la e o atu ma latou. A o le uiga lena o lau tala, lenei lava masina, ta feifei i se, i se tamaoaiga tau tupe lea ua sasaa i totonu o si o tatou atunuu. ia ma si au tupe lea e lafo atu le, le Western Union ma le ANZ. E, e fai la lau tala, e le o matitiva Samoa, o le matuā tele o le tupe la i ai, le taavili, taavili, kele le income a si o tatou atunuu. A tatou, a, lea e te silafia, na e tou te silamio uma ma silasila ma maimoa i, ia foi, i faalauiloaina o anavatau ma le femalagaai ai ma le fetaaloloai a, a Vaega Faaupufai, a, fia Vaega Faaupufai, o atu i lea itumalo, o atu i lea itumalo, na e tou te silasila i ai. A tagai ai i le tupe la e sasaa mai e Samoa, e o tatou tagata Samoa i taimi ia o, o, o femalagaaiga ma fetaaloloai, oka, viia le Atua o le tamaoaiga. A, e fai o sa o totonu o Samoa, a o le tupe lea e lafo mai i atunuu i fafo. Ia faaopoopo uma la na tupe ma le income lea e tupu pea i totonu o le tupe maua a Samoa. Oka oka. Ae fai foi lau tala, ua lelei leva na ou foi mai i usugafono. Fai lava lau tala, tatala ae le ato tupe a le, a le tamā ma le tinā Samoa, o kai mālagalaga ae mo mea o notes, 20, 50, 100. O le a le tau o le fasi mamoe i taugata, o le a le tau o le i'a e se'i ae lava faatau. Lea la ta te iloa ai, e tamaoaiga si o tatou atunuu, a alu foi i totonu o le maketi. A i nai e tatou aiga tagata mamalu o le atunuu i a latou a pisinisi, oka le manaia. A, ua usu mai lava lo ta fia alu, ta fia nofo i Samoa. A, i mai o le usu ai a le taeao, a, e tau le, tau le pupulegi pili foi nai. A, o le manaia ia o le life. A, ua, ua alu lau tala, ua, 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 ua tau ou mafaufauga se lagona ona o lenei lava masina, o le fetuleni atu i le palota, o tagata e o e momoli a latou taulaga soifua i faifeau i lea Matagaluega ma lea aulotu ma le tupe la e alu atu. Fai foi o le, o le, o le momoli a o le faamavae. Ah. So, e tamaoaiga o le Atua e ese a auala e ui mai ai. E fai vavega le Atua, e ese a auala e faaali mai ai le alofa o le Atua e ala i ana vavega. Tatou foi e, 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 na, lea foi e silafia, ta te nofonofo a ua leai lava sa ta tupe. Ah, ae ta te tei a ua maua faafuasei mai le tupe i lou lima, e le o fia ai, e le o fia inu. Ah, so, o le tala, faafetai le Atua i lau foai. O le taimi, ia, o lea ua 7 minute ua tea ai le itula e tasi. Tatou aga atu ia Avele lea ua oo mai le kolisi a Avele po o le a se latou pese mo tatou. Ah. Ia ma sa faapitoa atu foi lenā pese ma le Kolisi o Avele le Muatolu. Le ia mea mata ma le ula sana. Ia momoli atu ai foi alofaaga ia ma le faamalo mo i latou uma lava sa faapena ona aotauina i lenei kolisi a aulelei ma le maoae a Samoa Avele, Kolisi Avele. Ia, faatalofa atu ai foi i le head boy lea o Tasi, Tasi lea sa head boy na i Avele i tausaga ia a, a na head boy ae le i prefect. Ia, vaai. Se lea foi la tou vevesi mai. Ae na ou faitau i se tusitusiga i luga a le page lea a le website a le Radio New Zealand. Ia manatu ai foi na avatu i Talafou, i tatou Talafou. E uiga i le i gaga i nisi o tusi faitau i le gagana Māori, tonu o aoga. O le Minista o Aoga i totonu i nei New Zealand le tamaitai lea o Erica Stanford. Lena i ai se ripooti faapea ua o le a faatulafonoina le faasaina o upu Māori i nisi o faaopoopoga o tusiga fou ia la aga atu i ai mo o tusi sa faaaogaina tusi faitau e aoao ai ia nai fanau tamaiti tai 5 tausaga le matutua. Ioe. Ma o lea pepa, sa na faatonuina foi e le tamaitai Minista lea o Aoga o Erica Stanford, le Matagaluega, le Matagaluega o Aoga, ina ia fausia se faasologa o aoaoga i mataupu aoaoina faa-Peretania e fesoasoani ai i faiaoga ina ia saunia, e saunia ai whanau e faitau upu Māori mai lo latou tausaga lona lua i totonu o le aoga. A, o lona uiga lea ua ai pei ua i ai se curriculum, a se, se a le, la le igoa, se e faatonu ia le Matagaluega ia fausia le faasologa o aoaoga i mataupu, a, lea e aoao ai le faa-Peretania, e fesoasoani i faiaoga. E saunia ai whanau e faitau upu Māori mai lo latou tausaga lona lua i le aoga. E fai lava si fenumiai o le, o le, o le vainiu lea a. Ae na faailoa foi e le, e le Minisita lava lea, a o aoga i totonu o Niu Sila, o le a taofia le aoaoina o tamaiti i potu aoga ma totonu o potu aoga e faaleoina ma faitau le gagana Māori. A, o lona uiga, o le a toe, o le a taofia le toe, le toe faitau o le gagana Māori. Ia, fai, fua ane la pe ana faapea o tamaiti Samoa, a. Anyway, fai mai le tamaitai lea, it would stop teaching children in mainstream classrooms to pronounce and read Maori. Ioe. Ae o le, o le ripoti a le Matagaluega, mai le taimi nei, o whanau mai le tausaga muamua, luga o le laiti a, agai atu i le tausaga 4, the year 4. O upu Māori o loo aofia i totonu o mataupu ia aoaoina, fai mai latou, ua ova le tele, ua faatupulaia le tele, toe tele ai ma le lavelave, ma ua faapena ona faigata ai e le tamaitiiti ona faavasega. A, le tala lea o le ripoti lea. Ma o nai suiga la ia, ua manatu le tamaitai Minisita o Aoga e ao ona tilotilo i ai. fai mai, ua ova le tele o, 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 o upu faa-Māori i totonu o tusi ia a tamaiti. A, ua, ua, ua tele ai le lavelave ma ua confuse ai le, le tamaitiiti. Ae sa tatau manatu foi ita ia i le tatou gagana Samoa. Lea e aoaoina i aoga amata, totonu o aoga amata, faamalo atu i faiaoga, totonu o tatou early childhood, aoga amata, daycare. Ia ma agai atu ai lava i le tuputupu ae o whanau, aemaise a latou ia na soifua i totonu o Niu Sila ia ma atunuu i fafo, Australia, Amerika ma Hawaii. E ese le manaia, a, ese le manaia o nai whanau pa whanau o tamaitiiti o tautala mai le gagana Samoa, totonu ia o aoga amata. A, o ua foi lea e aoga e amata ai ona faafailele, faafailele mai le gagana. A la e ai loa foi le tamaitiiti ia tautala faa-Peretania. E, ou te manatua ai la ia, ia si ou tamā, ou te le fai atu foi o se isi itu. Ia matou, ia o, o, o lou tamā sa faiaoga, o se fai, o se toeaina oka le sauā. Fai mai na ia, fai mai lana ia mau, a lelei lau gagana muamua, a, your mother language, your mother tongue, a lelei lau gagana Samoa, ia, o lou lelei foi lena ma faigofie le aoaoina o isi gagana. A, ia e te poto foi la e aoao isi gagana a ia lelei lau gagana Samoa. Ia, ae po o le a sou finagalo. A, e sia foi mataupu i le gagana Māori. Ae ou te iloa foi Māori, o le igaigā foi ia o Māori pei o tatou i le latou gagana. Ou te iloa foi, manatu foi o le a i ai foi ni faasea ma ni sa'i, aua o lea foi faatoa aliae sia foi mea mai totonu o le aoga e ala i le gagana lea e ala i tusi ia faitau a tamaiti. Primary, o primary schools le e talanoa atu ai. Ia, a ia te ita ia, e ese lava loka ika fiafia i le tatou gagana, ta te faamemelo i ai, ka ke mimika ai. A ta alu ma lota passport Samoa, ae ta te alu ai o i Engelani ma Roma, aua e le faia ni visa. Te alu atu ma lou passport Samoa, tilotilo i ai, oh, pea ui, Oh, tau fesili mai po o fea i ai Samoa a ea. Ia, vaai, faamatala atu i ai. Ioe. Mea la fai atu ai, foi nā le i ua, ua te faitau atu a foi ma le alofa i, i lea foi, tus, ia, i lea foi ripoti, i totonu o le Ofisa o Aoga, mai le Ofisa o Aoga, ma le saunoaga a le tamaitai lea Minista. Ua kele lava ngai, ngai menti foi a le Ofisa o Aoga. A, ia fai o le, o le a foi le igoa, o le NCEA. Ia, lea ua sosoo mai ma, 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 ma Māori. Oh, what's next? Ta fēfē e? Ia, tatou alo atu i le palota. A, o le, o le tatou faamanatu. A, o le saogalemu i luga o le auala, ia, ua, ua, ua taliga a fialogo foi, a, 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 pe se fagogo, ia le taulogologo atu pea ma le faamanatu o le saogalemu. Ai, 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 a lea la a toe faaopoopo atu ai lou faamanatu, o le, na ou faitau ane foi i se mea o nofoa ia o nai tamaiti a i totonu o taavale ma o latou fusipau. A, e i nisi o faalavelave e, e le i tupu i nei iā tātou, e le i tupu iā tātou, e na tupu i, e, a, i se atunuu i fafo. Ioe, a o nai whanau iti, o le fusipau ma le aua nei galo a pe a buckle up si ou alo i totonu o le taavale, vaai lona fusipau, lona car seat po o mau lelei, a tāua ia. A o le isi foi enforcement lena, lena lapatai mai ai le Matagaluega lea o Leoleo a i nei a Niu Sila, o tatou ave taavale, tusa po o lau susuga o le ave taavale, a manatua lou fusipau ia fai, saogalemu, your seat belt. E le gata i lea o lau pasese, a o lea la o lo o faamalosia mai le feau, ia o le, o le, o le a foi, o le faamanatu, o le faamanatu atu lava, a o lo o faamalosia mai e le Matagaluega o Leoleo i lenei vaitau, a, nei foi vaitaimi, a fusipau, the car seats, fusipau o si ou alo, ia ma fusipau o oe le avetaavale, ma le fusipau o le pasese. Aua ne i galo, ia aua foi, a o le fusipau lava lena na te sefeina, sefeina lou soifua ia mai a lama, e lamatiaga o faalavelave tau taavale i luga o le auala. Ia o le faamanatu, vaitafe Sipa'u e fai lelei, faamau lelei, ia aemaise lava o nai alo ma fanau iti. Saogalemu i totonu o tatou aiga, ia o lenei foi vaitau o lo o tatou i ai i le le toeitiiti lava, o lea e i ai lava le tau malulu, talosia ia vave ona uma. Ia o le vaitau foi lenei o lo o matua pupusa ai a tatou masini faamafanafana, a tatou heat pumps, ia ma, ma heaters, ia o le tautuana lava, vaai lava le palaka lena e matua sei ese i le po pe afai o lena ua uma ona, ona mafanafana, a, na ua mafanafana lelei le potu o le toeaina ma le lomatua, ia ma lou foi potu. Aua e te le iloa le, le, le alu ae faafuasei o le tamaitiiti, eu, a, tiga tago tape, faapea la ua tape, ia e alu atu lava lou alo, a, le tamaitiiti, a, ki le mea lea, pe afai o la e au i ai. Ae lelei lava le matua sei o le palaka, ku vaelua le palaka ona filemu ai lava lea. O le isi faamanatu, o tatou heat pumps, a, lea foi pei na auina atu i le isi lava masina ua tea, a tatou masini foi nei, a, mo le faaitiitia o le, o le a foi lea, o le, o lau, o le eletise, o lau pili o le eletise, mea o heat pumps. Ia, ma le ea mamā lea a ki lau heat pump ae, ae psh mai fafo le, a, e feula mai fafo le, a, a, le mafanafana sau ai ma le ea. Ia, na e te silafia, latou uma ia e fai a latou heat pumps. E i la le isi taimi pei e feula atu le ea, e le mamā pei e te, fai atu pei e ese lava lona ia, a, ese lava lona ia manogi, pei e faapena, pei e faasualua. O le mafuaaga, o le lē fufū lua lelei, o na e pefū lava mo mea o filters. A, filters foi lea o le heat pump, ke tago sei mai fafo, na e pipii ai mo pefu, a, na e pipii ai pefu, tafitafi ese pefu na, ia ma, a, ona toe, ona toe sulu loa lea i totonu o le, o le, o le masini mafanafana lea i luga o le wall, ia po o lalo foi o le, a, o lou maota. Ae tago atu la e ki, e, e, e foi gale e sau ai fafo le, a, feula mai fafo le ea mamā, ea manino, ia aua o le ea lena lea e manava ai tatou. E fesoasoani foi lea mo i tatou ia pe, pe i ai se isi o le aiga e maua i le, i, a, i le, i le mai sela, a, lea la ki atu ma le aircon lea e faalemanaia le alu atu o lana, a o lona, o lona ea ona a, o la e ua filogia le ea i mo mea o virus, ia siama. Ia ona atili ai foi lava lea ona, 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 ona tale le toeaina ma le lomatua aua la ua, ua manavaina e ia le ea palapala lea. E taua la le fufulu lelei o tatou filters ia i tatou heat pumps. Ioe, a, taua ia e faaitiitia ai lau power, a, ia, ma, ma le ea mamā, you know, mo le soifua maloloina. Ia, o nai fautuaga na, a o nai faamanatu e tuu atu i ou autafa. Ia, o tatou i ai i lenei foi vaitau o le tau malulu, talosia ia vave na uma, a o ai le masina nei, ia o le ma, o Aukuso. Ia, oo atu ia Setema, ia ua, ua oo foi tatou i le isi season fou, a, ia, lelei. te taua sa ai. O whainga tamatinga o mea uma o te inu. Toatasi i le malu o le tau afiafi Mafaufauga faasolosolo mo oe hani A o pai malu mai pea o le sau o le matagi Ua le mafai ai ona tatali loimata o le tagi Nei ua ou tupa atu i ou foliga Lafo ia mai lona ata i le samuila Ua la lelei tasi lava oe Hani ua na o oe lava Ua le mafai e upu o le ola ma ona faamatala Ua la lelei tasi lava oe Hani ua na o oe lava Ua le mafai e upu o le ola ma ona faamatala. Manatua oe taimi o e paelaga Ao ma le poe le maua se malulu Talu ai le alofa na faavale ai a oe suga Na le maua ai o se toa i ou mafaufauga Taoto i le mafanafana o tufaga Sala le malogi o le rosa e fua matala Ua la lelei tasi lava oe Hani ua na o oe lava Ua le mafai e upu o le ola ma ona faamatala Ua la lelei tasi lava oe Hani ua na o oe lava Ua le mafai e upu o le ola ma ona faamatala. Ua la lelei tasi lava oe Hani ua na o oe lava Ua le mafai e upu o le ola ma ona faamatala Ua la lelei tasi lava oe Hani ua na o oe lava Ua le mafai e upu o le ola ma ona faamatala. Ia malo e faafofoga mai pea Samoa o le tautua faaauau a le tatou alaleo o le siufofoga o le laumua mai lona ofisa autu i nei Porirua. Ia o lo o faapena ona taitualoina lau susuga i lenei vaega o le aoauli. Ia afai foi o lo o e sila maimoa i ala ata, ia aua foi i pei o le faalauiloa mai o Vaega Faaupufai Samoa, ia malo faafetai. Ae afai o lo o e faafofoga mai luga o lau leitio 106.1, ia, e momoli atu alofaaga ia ma faamalo atu i lau susuga mo i latou o faafofoga mai pea ia ma mafuta mai i lenei lava taimi, ia faafetai lava. Ae o lea ua afa tonu le itula e tasi a ta le lua, ia ona maea foi lea o le tautua a le tatou polokalame. Ae i lenei lava foi laolao a o i ai le auaunaga, e le mafai lava ona matou faagaloina a e manatua pea nai o tatou aiga, a o tuaa, o le mamalu o le atunuu, o nai fanau, ia o lo o faapena ona maua i gasegase o le tino. Ia e, ae o lo o iloa lava, o lea lava matou te iloaina, o lo o outou faafofoga mai lava a e ala i musika ma polokalame, afai o lo outou faafofoga mai i totonu o maota gasegase, a falemai o tagata matutua, a i latou uma ua faataotolia i le apusia o tofaga, ia ma le falaefu tonu o aiga, a nai tamā ma tinā matutua. E le faagaloina foi ia i latou o lo o i ai o latou gasegase tumau, ia aemaise foi o manaoga faapitoa. E manatua lava outou ma le loto filemu, ia aua o lena o lo o pao mai lava lau leitio, ia ma e faafofoga mai, ia po o e faafofoga mai foi a sila maimoa mai luga o alaata. O le tatalo a le polokalame, ia alofagia e le Atua, le Atua fai vavega, alofagia gasegase o le tino o lo o feagai ma outou. Ae malo lava, faafetai tele i lou mafuta mai. Ia ona avatu ai lea, o lea la avatu se tatou viiga lea o le Atua e vavae foi foe i lenei vaega o le tautua, e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava o lo o faataotolia a ona o gasegase o le tino. Ta'u mai nei, tala lelei na ua. Viiga o le Atua mai le Matagaluega Metotisi i Naenae. Ia, po ai foi latou o lo o i ai mafatiaga ona o le valaau paia a le Atua, nai o tatou tauaiga, ia, ua ufitia i le ao pogisa o ne valaau paia, manatua pea outou. Iesu lau pese o oe le uo. Ka tatalanoa ae ua ou le iloa po ai ea lou igoa. Tautala mai lau pele ta fia iloa. Ou te le manao i se auro ae ou pologa. O a ni aso se tele ua le aoga. Ae ta faavavae ma faatofa avatu lou loto mo oe. Ma tau ulima ma oe le uo ua goto lou lai o. O le tulimanu o lo'u fatu o iai le alofa. Tagi ma usu lau pese mo oe le uo. Na tatalanoa ae ua ou le iloa po ai ea lou igoa. Tautala mai lau pele ta fia iloa. Ae ta faamavae ma faatofa avatu lou loto mo oe. Ma tau ulima ma oe le uo ua goto lou lai o. O le tulimanu o lo'u fatu o iai le alofa. Tagi ma usu le pese mo oe le uo. Na tatalanoa ae ua ou le iloa po ai ea lou igoa. Tautala mai lau pele ta fia iloa. Tulimanu o lo'u fatu o iai le alofa. Tagi ma usu lau pese mo oe le uo. Na tatalanoa ae ua ou le iloa po ai ea lou igoa. Tautala mai lau pele ta fia iloa. Tautala mai lau pele ta fia iloa. Ia, o tātou musika sui fifiloi, ia, o le alii o Anasita Falemoe ma lana pese, a o le tulimanu o lou fatu. A. Tulimanu a oe o lou fatu. Ia, soe lea ma le pese whaingoina o le kuka le failele. A, moli atu ai foi ia le faamalo mo i latou na o le a aga atu. A, mo le kuka o le afiafi. O le faafafiga la le failelea. tagata, tamusuina iloa e ni tagata, le fia faalogo ae fai se isi ou tala. Ae sei e musumusu mai foi, po o sasae po o se oli, sei tuli atu se isi na te sue ae ou totogi. A ou vaai i ou foliga, ua lava lea mo ita. Mai mo peana e iloa mai, ita e afanoi le fia vaai. Lau sa teu tuutuu, a o lenei ua toe mamu. O finagalo le ula e tafia iloa po ua e musu. Talofa i lou ausulusulu, leai se tala, leai se upu. Tauma oe i nei faalavelave na tutupu. A ou vaai i ou foliga, ua lava lea mo ita. Mai mo peana e iloa mai, ita e afanoi le fia vaai. Ia o lo e faafofoga mai Samoa le tautua faaauau lava nei a le siufoga le laumua. Tatou musika lava na o lo auina atu ia aua lau faafofogaaga ia a tali itula e 2 nai minute ia ona faamaea foi lea o le auaunaga mo lenei aso Lulu. Ia ae tatou faamalulu atu, faamalie atu ai tatou au mafuta i taimi nei o aso Lulu. E pisi lava si au telefoni le ka text mai nai au fans ia fai mai, oh, ua leai se tatou fesili. Ia ou te iloa, o le toatele o outou na o lo o maimoa i faalauiloa ia ma le fetaloloa'i o Faaupufai, ua o lo tala atu lava i le fale o lea lo'u ma le lo'u toeaina ia la e on mai lana TV. E matamata foi lea i o i i mea o faiga palota i Samoa. Ae foi na e ua leai la se tatou fesili, e fai aso pea le alii. Ae foi e e lou tala lea e fia fai atu. Tatou faamavae ai laia na ou alo ai laia, e leai e le o se fagogo. E le galuega foi nei faavaitaimi, nai alo ma fanau ia e aumai i galuega faavaitaimi, le aumai nei i Niu Sila, aumai foi i Ausetalia. E i ai la si toeaina lena ua piki si ana fanau e toalua, toalua tama lea la omai nei, lea la omai i galuega faavaitaimi. Ua mimita lava le toeaina, ua fiafia ma patipati, yay, lea la omai si ana fanau. O le toeaina foi la, o le tele ia o ana fagaga puaa, tele ia, o le ola ia o lana fagaga puaa, lana lafumoa, tulou le gagana. A o lana fanau foi lenei, o le fai uo ia o tamaiti. E i ai la nai isi a latou uo na pe toafa, pe toalima le isi aualii na, lea foi e laki ai lava i le, lea ua aumai la aumai faagalu i galuega faavaitaimi. Fai atu loa le toeaina, ia, o loa le po foi lele la faamavae, fai ia i nai outou uo e omai, omai fai se kako aiga i o le latou fale. Fiafia le toeaina, fai le aiga faamavae ma sina fanau toalua, ma le aualii la nei toalima, toafitu i latou. Ia ua, ia ua, ua o a foi na le ua manufata size 2 o le toeaina e lua, a o moa, moa Samoa, fai lelei le latou meaai i le afiafi na e faamavae. A, ia ma ave foi lana fautuaga i le whanau ma, le, ma, ma taulelea ia mo le o malaga mai la i fafo, malaga mai fafo. Ae manatua la le faamavae, e, fa, e loloto faamavae i le pō, ia a le, a o le malama po le 5 le vaveao e sau ai le latou vaa. A, e le foi la, uma loa lea, teu loa lea, fai a popoiga toeaina, ia, fai atu loa ia tala le aualii lea, vaai tama, faafetai tele lava, a matou o i o, ia o le a manatua mai lava oe, ae fai le lisi, fai le lisi o mea e te finagalo ai, o a mea e te manao ai aumai, tusi loa le lisi a le toeaina, ka fai si o whanau. Ia, e tusi la i lona atalii, mai ni ou seevae, a, mai ni ou gumboots, e alu ai uta lona maumaga pe a timu, mai sana telefoni, mai ona jersey lakapi foi a ua fai le lisi, ua ua fiafia atu, ina koe fiafia foi le aualii lea. Ia, mai sana ato foi lea, a, the belt bag, le, le ato le sulusulugātiti le tuu ai tupe a toeaina, mai le pelaue, mai sona jacket, le tusi a le lisi. A, ia, fai atu ma toeaina, mai nge jersey lakapi o a au la e, la e, la e tou te iloa, la e kaukaua i o i, a, i Australia ma New Zealand, aumai, mai pau a nā mea te manao ai, le lau fai le lisi a le toeaina. Tusi lelei i lalo le lisi. O loa lea i le malae vaalele i Faleolo e faaee. Fai loa le faa, fai loa le, la ua faaee a ua tagi lava le toeaina i o le malae vaalele. Faaee, manatua la lana lisi. Lana lisi lea na tuu i le aualii lea, a, tagi si toeaina ma faamavae. Ia, o lea la e fai le faamavaega, ia, tulou la le gagana. A, busy a. Ia, ua fia alu nei la le, a, le ua fia alu si toeaina foi lea e alu i tua le, e alu i le bathroom. A, alu loa le toeaina, fia alu ia toe foi mai loa. Atu loa le toeaina, te ia le toeaina, matua le tagi le toeaina e mafatia. Te ia le toeaina vaai atu i totonu o le faletaele, fale lea. O la e alai le fasipepa. Tago atu loa le piki, tatala atu le fasipepa. Ua, o, e tilotilo atu, o lana lisi lea. O le lisi lea. O le lisi lea lea na tusi e le aualii lea. E ave i o e o ma latou, ona o mea ia e manao ai. Ae manatua la oe, o lea ua o le aualii, lea ua uma ona faamavae, la ua o, la ua o i le vaa. La ua, la ua o i totonu, you know, ma faamao atu lava i le, i, i o i le mea i o le vaalele. Sau loa toeaina i fafo, manatua la le tagi. Ua tuai tagi ma susu si toeaina. Tagi, ua le tagi la, ua, ua lua mea la ua tagi ai. Ua tusa ua o feoloolo lana tagi i lana whanau le o maka mai. Ae pe ua tagi, ua tagi, ua kilokilo atu i lana lisi lea. Lea, le maua mai totonu o le faleta. A. Ka age lau sikoiga latou loa le alii lea, le isi alii lea latou e faaeva fai atu, tama, onosai, onosai lau kagi. O lau ua oka maiki, onosai. E a vai lau lisi, vai e lana, e au e oo loa i o, mai au seevae, mai au jersey, mai lau ato, mai lau telefoni. Mai ala e kagi a le koiga, kagi ma suasua, ala e pōpō atu ai si tama lea. Onosai tama, onosai lau oka maiki, e oko loa lafo. Nga ea e le koiga pa mai. Ia a lisi se vai le lisi le ua oki ai ko ko le fale e titilo atu ui. Tagi ma susu le koiga o le mea la lea. O tau, o ka le leaga o ngei tamaiki. Ae tagi a le koiga taʻitaʻi mai loa i fafo. A le ua o kiki le voice. Vai atu le toeaina. Ae lele, ae alu ae loa ma le vaalele. Ae loa ma le vaalele le o ai le o ia lana whanau ma. Na o ngā hea ae koiga fai mai, e, aua ne i koe kū mai se isi i ei. Ia o lenā vaai. Uma size 2, uma moa a le toeaina, fai le lisi, ae o le aualii kiaʻi le lisi. Ai nge tamaiki ua leaga tele a fai atu le toeaina. Sa se isi na toe kū mai, ia na Samoa. Ae asiasi mai loa ma. Ioe. Ia vaai, ua fetau lelei lau tala lea ma le tā o le taimi. Ia, Samoa e. Ah, o le o le tala lea, ia, se tala i moʻi lava e femalie, ia e aoga foi mo tatou. Afai ua faafofoga mai tatou ia e, e omai nei i galuega faavaitaimi, e polomisi la ave le a ma le a ma le a, ae leai se mea o avea. Ah. Ia, momoli atu le faafetai tele lava Samoa, ia aua foi le tatou mafutaga i lenei aso i le tautua a le siufofoga le laumua, mai lava le taeao seia paia mai lenei itula o le aso. Faafetai, faafetai, faafetai le tui mai o le mulipapaga, ia maula le iula, ia ae avatu foi, asuasu atu vai malo i puega, se gagana ua sala, se sasi ma se lape o le aufaigaluega, e matua atu i ina, ia, faamagalo i matou le whanau, ae aua nei galo, a toe mafuta foi a le tautua lava lenei i le aso a taeao pe a aluia pe a ta le 7. Ae mo le taimi nei, soifua ma ia manuia. Toe fia vaai Usu e e fuli mai lou tua lau pele o te le tuna oe Tau o sau songi o lau fusi ia manatua ai Usu e e fuli mai lou tua le pologa tale lava Afai o lea lau pele ua lava lena Afai o lea lau.